Whaatala whātu Sāmoa le antunu pele le nei tai au ma lo le sui fumanuia o le tai au le nei o le aso tofi. Aso se fuma le whaona ni ma sino au kuso nuafe lua se fuma le lima. Ia mai o le tautua le si ufongo le mui Wellingtone le Sāmoa Capital Radio. Toi amatalia la na tautua mo oi le nei tai au e alo maia. E o le tātou sauninga lotu whale ainga le nei tai au teita e le sunga de whaafengainga Reverend Jeremiah Allen o le ka le sia whaapotiputonga Cristiano America Sāmoa. I porirua usi maia le whaafafonga. O te whātalofa atu I le paia, maurunga ma le mamalu ke leo Sāmoa, le neita e au fau. Pa malo lava le soifua maua ma le langi e mama. Ai alo mai loa I o tātou tāpo inga. I luma o le atua. Le a tātou tāpua I atu I le atua. E whaasanga e o mata I maunga. E o mai ai lo sosoani. O lo sosoani mai le li I lea. Le na whaia le langi. A toa ma le lalo langi. Se o tātou te talo. E le umalava le vihinga ma le whaaftai I o mātou loto o mātou anganga le aligie. E le umalava. Mātou whaaftai lau fio le neita e au fau. O mātou maua I loa lofa. E ala whai mai o mātou tangata I whaangunga le lei. Ai meise foi o le nei aso. O e whaapopo mai I aso sio mātou nei ora. Mātou atu I o luma. Ma le vihinga. Ma mātou wala au atu I lau fio. A fio mai. A e whaatasi mai. A o mātou whaia le nei sauninga. Iei watu ai me umai lo vihinga. Nei se io o lava I le whawawau. Whawawau lava. Amen. O le a tātou alongolongo I a whiong pa ia le atua. O le tusi ua I filia mo I tātou le neita e au. O lo tātou whawau lava. I le vange lia luka. A neita e au. O luka lona mta upo e sfuma le ono. O te whaita wina lava. Le whai upo e sfuma le iwa. Te o atu I lona tue whai upo. Luka mta upo sfuma ono whai upo e sfuma le iwa. Te o atu I lona tue whai upo. Whaafonga mai I a whionga pa ia al tātou watua. O lea o whaita wina. Tasi tangata mauoa. O ofu I le ofu pauli. Ma le ia wawae. Ua tai le leia lava ia I aso uma. O le tasi tangata mativa foi. E ngoa I a la salo. O tātia I lona whaitoa. O lilo I le papara. Ua mana o tele ia e ai. Mea na pā uifo I le lau ai e le mauoa. A o mai uli ua eto o na papara. O ofo I ina oti o le tangata matipa. O na vea lea o ia e angelu I le fata o apere amo. O oti fo I le mauoa. O ua tanu. O I se ori. Ua whātau ngā ina. O na tepa e leo o ia. O na iloa ma mau atu ia apere amo a la salo. I lona whata. Ua langa foi o ia. Ua whai atu. Lota mai apere amo. Ia e alofa mai I a tea. A ia e wina mai la salo. Na te fufui I le tumutumu o lona tamai lima. I se vai. E wha maru luai. Lo nei lau whaiwa.
Awa o o pua ngā i le mumu o le afi nei. Ona whai ane leo Abraham, lo wata li ia e manatu, na e maua mea le nei i lo o langa. Na maua fo i la saulo o mea le anga. Ao le nei, ua wha ori ina ia, a ua pua ngā ina oe. E lea ngata i nei mea uma, a ua tu mau le vanu tele i lo tātou wā. O le mea lea, e le masao ai o e ua i nei, ua fio atu ia te o tou. E le masao mai hoi o e ua i nā, ia te i mātou i nei. Ona whai atu leo o ia, lo te mae, o te whaatonga atu ia te oe. Ina ia e awina atu o ia i le a inga o lo te maa. Awa, e toa 5 o uso, ina ia mori tino atu ia te i lātou. E i lātou o mai fo i le nei mea pua ngā. O whai ane Abrahamo ia te ia. O ia te i lātou mose ma le au perfeta. Ia lātou whaalongo i ai. Au whapea atu o ia. Lo te mai Abrahamo. Aua. Ai a whai e aluatu se tasi ia te i lātou na ie uoti. E sala mō ai i lātou. O whai ane o ia i a te ia. Te a whai lātou te le whalongo ia mose ma le au perfeta. E ui lava ina tū mai se tasi na ie uoti. Lātou te le mawhawhai lava. Amanuia mai, le atua i tātou whaitau. Ma whalongo i ana whiongpa ia i le nei tai au. Tu maua pēr ia te ia lona vi inga. Nei se ia o i whawang. Lea maua le tātou patua le nei tai au. Tu si lea na o whaitawina. A o lona whai upo e tolus fumatasi. E whapea. Ua whai ane o ia te ia. Te a whai lātou te le whalongo ia mose ma le au perfeta. E ui lava ina tū mai se tasi na ie uoti. Lātou te le mawhawhai lava. O le autu o le nei aso. Mai le tuswhaita waso le kale sia wao. E whapea. O le mau oa ma la sango. O le mau oa ma la sango. O le tala i le mau oa ma la sango e te ngata mativa. O lo toi wha manatu mai ai i a te oe ma. E o langa o lo tātou soifua ma o lai. E leo se o langa e tū mau. E peo no tau sila fia ma o loa. E iai le taimi. E iai fo i le aso. Tātou te tu ua i le o langa nei. A o le taimi ma le aso. Tātou te le mai loa. O na o le atua lava na te sila fiena. A o le fsili mo o e mau Sāmoa i le neitea. Wa mai oe. O tātou sa uni ea. O e sa uni ea. Ta o mai lo tei. E tu ua i le nei o lava. O le winga o le manatu. Ne me ane. O pei tātou o le mau oa lea le tātou whaitau wa i le nei tai au. Ua toe ata mai ane. Ua toe mau manatu. A ui se oli. A tangata sa ola le lei. E fe ila whai o na la e. Pai mai e ofu le ofu pauli. Ma le ie vai. E lelo ne tamau a inga. A iai le nei o langa. Ai lea lofa i e mātiva.
ma e le tāngo lima. E o lava I sina mea ai, se avane ma la salo le tangata mativa, o loo fia ai. Ai le alofa I ai. Ai fai mai, wa ai ia la salo. Ai fai mai le tala e wa ai ia la salo I aso uma, o le nei, o langa I lona fai toa o lon mauta. E le ngata I le fia ai o la salo, fai mai, e so o a toa lona tino I le mai kupala. E eto e uli, ai anga piu, ma se alofa o le nei mau oa I a te ia. O le alo na iunga, I lo ua oti o ia. Ioe, o se oli. O se oli lava, le iunga le na, o le tangata e ola le alofa. Ai whape fea la salo, le tangata motiva. Pai mai le tala, ina ua oti la salo, o no mai leo a ngelu, ua ave I a te ia, I le fata o Abraham. O le winga le na, o le siri Sāmoa I le neita e au. O tātou sa a uni ia. E a o mai le taimi, tātou te tu ua ai le leo lang. E tau o le tātou sa uni. Le ngata ia I tātou Sāmoa. A o tātou a inga, anai o tātou whanau. A wai pū lava aso o le meo langa. O tātou teimi foi, tātou te le mai loa. A wai pūle lava le atua I lo tātou wola. A ai, I le toe au ngani mai o le maoa, mai se ori. Mana o ia la salo le tangata anga leanga, le tangata sa anga leanga, o lea lofa I ai. Mana o I sina vai, ai le ngata I lea. Ua mana o e awina atu e apura amo la salo, I lona ainga. Mo no so, ina ia la to I loa, le leanga o se oli, le mea o lo I ai. Ale talia apura. Lo ia te I la to mose male au perfeta. Ia la to wha longo I ai. Ai to e fi nau mai lava. Ai mai ua fi nau mai. A ua le ai se au ngā. Io e Sāmoa. Ai tonu lava. I le nei foi. Eimi o le tātou soi fuanga. O le teimi le nei. O le teimi lava le nei. E le nei lava. Le o mai. O tātou teimi. A o tātou sāuni. Mea lea Sāmoa. Ia, a vea le nei tala. Pea n tātou whalongo ai le nei taia. Mawhawhangu ia te oema. I lo tātou wola. O lo tātou wola ai I le nei o langa. A whai, e iai ni whale tonu. Ni mea fo iwa e si la fia. E au o na toe whani lei. O lo soifua le atua. O le atua lava le tali. Ina ia tātou wola ai. I se ola le lei mo le atua malona finangalo. Te eisi teimi Sāmoa. Pei lava na o tau mwhai atu. O le teimi le nei. Tātou te tu atu ai I lumo le atua lo tātou wola. I le suafa lava o le atua. Le te ali I Yesu lo tātou whaola. Amen. O le a tātou pese o saunia.
tātou te talo. Le atua o mātou ta māpa i ai. O le atua o le whawawau lava lau fio. Le atua lava lau fio no whaia le langi ma le lalolangi. Ma mea uma o iai. Mātou o mai whātasi. Ma sio mātou atu nuku i le nei tae au. Sio mātou mori atu i luma o lau fio. Le vi inga o le whamanu ma le whanetanga. E au aia i mātou o na whawhetai a lau fio. I mea umalo e whaia i lo mātou ona. Whawhetai lo mātou utua. Mātou moa fo i le nei as fo. O e whapopo i aso lo mātou nei o langa. Whawhetai i lo te mau ainga. O lo auala ese mai mo i mātou. I lea aso ma lea aso. O wale tau singa o lo mātou ona. Whawhetai le li e. A o ala usu atu, tai o mātou tangata i le nei aso. Mātou talo. Te e malutia lo lātou soifua. I lunga o ala. Ai meise hoi o tono fale whai ngā guenga. Mātou tonu lava le li e. Le a whapena ona e pui pui ma la vea. I lago singa le nei fo i aso o mātou waudia. Pe au ma tiute ma whaiwa. O e tofi ma wala au ina ailo mātou wona. Mātou tonu lava le li e. Le lofa o lau fio. O le lofa e tu mau. Ai whau vau fos. Mātou la ngona ai. E nei lava tae au le li e. O mātou tau tino i lau fio. O i mātou nei o se whanau. Anga sala i oru. Wāni o mātou se. Wāfoini o mātou whale tonu. Lofa le li e. Pa mā ngalo mai i mātou. Ina ia mātou la ngona lava. O mātou anga sala i luma o lau fio. Talo mātou te whātou e se atu. A wāta li tonu lava o mātou loto. O nā o lau fio lava. E au o na mātou o atu ai. O mātou tu atu ai mea lo mātou mā whati ai. E tua lo mātou te mā. Mātou te wala au atu i lau fio li nei tai au. E iai lunga o mātou tangata le lofa tu no lau fio. Pa manuia lau fio i o mātou tangata uma. O whea lavo le nei lalo langi. O lātou au mau mana nofo ai. I o atu iai ao lofo oe lo mātou tamā. Mātou talo fo i le li ie. Ia wha manuia lau fio. I nei aso mō na tū langa Ngā luenga ma au nanga. Ia wha pēnao na iai whātasi ma lea nganga oe lo mātou tua. Mātou talo foi. Mātou mantua i foi le tāpua inga mau. Anai o mātou ta māma tina mātua. Tono maota malawa. Te e wha manuia foi a i lato. E malanga al maliu maleoti. O lo sa ua pea i la mātou whalong. O iai ni isi ua fi ai. Nisi foi e pele i a te mātou. Talo i la ua fio. Se e wha maise atu. Ma e wha mawhana whana atu. Ona o mawhtanga o motu sia. Mātou talo foi. Mana tuasi o mātou atunu o Sāmoa. A o anga atu mo le lātou whiwhilinga. A tasi lo wanganga i a Sāmoa. Ia whai while mu. E whiwhilinga si o mātou atunu. Maua nisi e taita ia o mātou atunu. Mō nei mātai au. Talo fo i le ali e. E wha mai o lo pesi mā fi ai o mātou tangata.
ai maise na i o mātou whanau. Ia soani lau fio. Soani oe ngā luenga lo whea ngai ai. Ma le soifua mālolo ina. Awa se manuia o na i o mātou whanau ma o mātou tangata. Te li ie lo mātou tua. Te nei aso, le aluatu o lo tala lei. I so se tū lava o le nei lau. Ia aluatu ma le mana mai lau fio. A o mātou talo ia. Pātasi ai manisi o talo lilo. O lo o sila mai ai lau fio. Loto manga. Ia whai ia ilo lava finangana. Ai awale whai o mātou loto. I le suafa manu mālo. O lo mātou ali o Yesu ke viso. O mātou talo. O mātou wāla au atuai. Amen. Via le tūla nei tai au Sāmoa le atunu peloro na ua whaamwhonga le tātou tunu I le tātou sauninga lotu wha le ainga na tita ia le nei tai au e le sunga le whaawhenga Reverend Jeremy Allen o le Ekalesia a Butuputonga Cristiano America Sāmoa ia I pori rua mo le tuele nganga whaafetaile nei tai au ia I le sunga le whaawhenga ia ono le tāpenanga mātungo fie e ala le upu fola le tua le uto matawina I le whaafonganga lo tātou tunu I le nei tai au. Tau ia o se whatu e pa uis ele le lei. Tupu mola I eisi au ngā wala sui fōwha le nganga o tātou. Tangata tau le mātou talo le wha unga uana I mawai lunga o lau sunga le whaafengainga. Ia wana teita ino le nai tua le lafu mamoe le tua I le tovine. A le tua manuia tele lau sunga le whaafengainga le whale tua no whalo. Ia tai nane le tāpu inga le kalesia whaafitai. O le inga o le tuale nei tai au, ia, so oai mre tātou pono klame o le ata o le tai au. Tama la
O le tautua le si ufonga o le laumua o lo iai fo i le langolango a le New Zealand On Air. Ata o le taia, si ufofonga o le laumua, aso ngafua i le aso foraile. Ata o le taia. Ia i le nganga whaaloalo mātou te whiawhia te o whalofa ma whaatalo whātu Sāmoa le atunu e pele i le loto ma le nganga mālulu sifu manuia mālulu te wāta i le nei tae au le a sotofi ia ua se fulma le whaia so le tātou whalaunga e i le nei māsino au kuso i le nei tusanga luawhe lua se fulu ma le lima ia mātou te tua tuele lima le whaatalo wha le nei tae au whātou lima whātu au i le tāpo inga malulu tātou tunu mai lava i maunga te tele se pa i maunga i tili nei tae au. A mata mai lava i pa i lau whenga ruanga tofi o tala lei. Ia olo no manua wāse manui o Sāmoa mo nei mā tae au. Ia whaatalo whantua i lau whenga ruanga tofi le tua. Ia i le nei tae au le aso tofi. Le whangaroina le tāpo inga malu nei o tātou tua a sina o ta mamati nā mātu tua. Tāpo i me mota malawa. Pōla whala maulo le muli la. Ia a wale tāpo inga o whaiwa matiu te alo ala whaiwailu tātou tunu. Ia ai afu ine e tātou walang whanau tupulanga talavou. Ia lo fia ngai la tau maa o onga. Le uta pena foile nei tae au maa lolo sei fō manuia. Tātou te tau whaiva maa lo. Ia ma whaata lo whaile nei tae au maa lulu o le aso tofi. Ia i tātou i le lau mua i Wellingtone, Aotearoa New Zealand. I le tuatu si lima sultasi Man Gavin Avenue i Ranui i Porirone. Le ofisa tu tonu nina si whonga lau mua le Sāmoa Capital Radio. Tau tuina loutou pa ia maloutou mamalu. A vevo il never noe whaatalo whātua i tātou pa anga o malawa i lunga o le tātou a la ato le YouTube. Ia, whaatalo whātua le nei tae au, ma nei alo subscribe i lunga o le tātou o unanga i lunga o le YouTube. Ia, o lunga o le tātou Facebook, whaatalo whātua i nisio tātou warm pa anga. Ia, like, love, ma share le tātou Facebook page. Ia, mwhai e foi o na maua mai nisio tātou warm ainga. Ia, le tātou polo klame le nei tae au. I la tu lo whangai na meli tātou ala leo tasi ono tesi mana tasi wha mō i nei le lau mō Wellingtone ia mātou te whantalo whātu ia te utou umalawa i tātou wōma mai mpa anga le tātou ala leo. Mana tua ele o a o wina tu tātou tau tua le te mine i lunga le tātou api whalongolongo po le tātou app. Olo i le ngā ruenga lo fia whangai ne le nei te me whale leia ia ai olo o avano le tātou upenga te whailangi www.samoacapitalradio.co.nz. Ia mawhaina e whaalongolongo mai ei i lunga o le tātou Paul Klame ia pe mai mō mai foi i lunga o le tātou website ia i le nei foi tae au maa lola sui fumanuia i la lauso i o le tātou tino i whiau ma ngā luenga o le nei tae au ia i la tau foi o le ua maa nawa mai ngā luenga me le pōna pō ia maa lola whātou toa maa lola ngā lue i le pōna pō ia le utawanga ia te foi ainga le nei teimi ia mō sina maa longa
ia i le nei foi tai au ia tau tuna le saunga le mu i lunga ala tele ia elfi malanga i lu tātou tino le nei tai me se le morino nei whanau ia o onga o le nei foi yaso. E le whangaroina tātou pa anga o lo mafuta mai maota lo tau siaini o tātou tangata mātutua ia mahalo sui fumanuia la tolo o mafuta mai tono maota ngase ia malolo sai malo ia le tali tinga il fa malo longa le tua ila tolo mafuta mai tono to ese ia tu le nisi foi ia o fa salanga ia e mo wala no foi te ina yo tu sui foi mo tātou wola ia au nga ia taimi ia ma avanoa e mfai ai ona te foi te ina tu langa o tātou langa i nisi o vea o fa fuai ona anga ia tu to ese ia fa taile fa avanoina ia o nei taimi e lungo de tātou por klame tau tomo ersi o fongo lo mua ia i so o se no fuanga so o se avanoa o foi na mafuta mai le tātou por klame ia fa talo fa tu nei tai au o le mātou tala tele fai telo taimi ia ana le eilo tupa ia mo lo tu manu ana le tātou tunu o fa fonga mai ia e le fo isa ngā tu tu mala o nanga si fonga lo mua ia alo mai la tātou mo mo tātou por klame le nei tai au talo tai sui o tupe ia o lava no fa mo nia ngā si fo ma so fa nau ia so atu mal por klame today in history tātou fa longo mena tupu le yaso e le tala fa sol pito la langi tali tu le valu ia ole por klame ole ata ole tai au tātou telefon tala mi Sāmoa li tu le valu ia se temi fo le tai au tau mai foi ia le sunga ya tito va antasi maiava ia ele lo foi ia lona sua tau le nei foi tai au la to luatu ia ele por klame ole ata ole tai au good morning ma lo si fo manuia le nei tai au tātou tiro ia mana ia fa velane ia le iputi koko le iputi kofe lau moli lau ti o le halava tu langa o le mo muai ia le malu o le tai ia o tama o mana e mana ia manuia le tai au tātou tiro good morning ma lo si fo Avia ngamaya Jerome Gray o leo langa o Sāmoa.
Si o formato o fio le sunga fa na Jerome Gray o le o langa o Sāmoa. Ina utoi se fulma leva minuto to ne on talo li tu la e valu le nei tai hao. Alo maia o le tala ne o le tau man talo tai. O le talo le tau mo le nei a so tofi I le laumui Wellingtone pe ona u ta ua malulu le nei tai au. O le fua le mawalalo fa mawina ono tikeri le fua le malulu I le nei tai au le a so tofi. O le fua le mawalunga ono atu I le nei aso se fulma le lua. Se fulma le lua le mawalunga ono atu I le fua le ea mafanfana I le nei a so tofi. O le varo I le ofisio le va ai tau le nei tai au le sulumata o fia I le la I le nei aso I le laumua. Sama mao I le la le nei aso I pe ona I le ata leo te wawai atu le nei teimi. Ia o whawhana o tātu ofisa whaasara lau wha mao ni le sulu mātungo whi o le la le nei tai au langi le nei mana I le tau le nei aso tofi. Ia mo le malo le tātu tinu le lau mui Wellingtone nei. La aso a tai au la aso whareile lea whaasolo atu le whai ungo nei vai aso ia wawai atu foi. O tū langa mana ia I o bingo le tau sulu mātungo whi le la le aso a tai au. Ia moi tātou I le lau mue Wellingtone. Sa o te lengo au te ro New Zealand le yaso au ki lani. Ia wa ila mato la mo uto le yaso fa pena fo I Hamilton Tauranga Gisborne. Ma tele ina langi leli telo le atunu. Ia ile motu ilunga ile nei fo I tae au. Motu I saute I nele soni o tu langa fo I nao te tau. Sama ma o la sulu matu o file la ma na ile tau. Ile tele o vaenga o le motu I saute Blenheim Christchurch. Timaru sulmatu o fide la mo tulu na yaso Dunedin Invercargill ia leila te vasa atu la se vanga la Invercargill now Invercargill ia ile nei tai au to ulu nei wanga ile teimi le nei ia ai ono vai mato la teimi o la uli fa solo atu I le afia na nei au la te lenga I o New Zealand le yaso mato o fide sulu la langi leili tau ia mo lo tatu tunu ia o te New Zealand nei. Atala fatu Sāmoa le nei tai au, tātu wompa angolo mafuta mai I beautiful Sāmoa. Ia, o wingo le tau si o tātu tunu le nei aso o au o Savili o matau polu o lo o fitia I pea Sāmoa mai au mai au mana I timu e a fia I le atunu I niso teimi. Mo le so, le aso tofi le nei au fitia se vaenga le langi e au mana I timu I niso vaenga pe tai I le lei wingo le tau le nei aso pe on valo I lo fiso le vai tau I mulinu. Ia mo polu ma se vai le nei aso e ufitia se vaenga o le langi e au mana I timu I niso taimi. Ia ma niso vaenga pe tai e le leiwing o le tau le aso atai au le aso reile ma le aso tonai mo Sāmoa o le ati ulu vava solo ai ti munga I su tonu o sio tātu. Tunu manuia nei aso e sio tātu tunu o Sāmoa. Tātou se mai I le talo le tai ngā tau whale Wellingtone ia whapena foi manam por rua Wellingtone le taimi nei ia o lo o pe le tai le taimi nei o le afoli tu le valu tai au nei le fua sua le tai I Wellingtone o na toi pe lea I le toi ono minuti li tu le tolu I le au uri nei ia whatu a toi sua lea I le iwa minuti te li tu le iwa I le poa na nei ngā tau whale manam por rua o lo o sua le tai te vasa atu le ua pe le tai I nei ia tātou I pori rua pato atu e sua I le fitu minuti te elitu lai tasi I le awoli ia ona toi pe lea I le 5 minuti te elitu lai fitu I le afiafia na nei ia o le fautuanga masani tautua nara saonga le mu ia ilunga o ngā sami vai ia tautua na o faola pe atu va atu pe anga ia atu ilunga o sami ia a tele ia tufa a tele tufa ia ale lava ia ave fa le tu tolo pusaisa manuia le yaso I finga fai valu tatu tunu tautua na longo ainga taimi tautu va tuai ma taimi fu tu te liu mai ai ia le lava long pui li o tatu ainga ia I tūlanga ia o taimi malanga tuai lungo va suingo le tupel nei tai au tu sai ma Whamomonga le whanatupele ANZ tasi le tala New Zealand ma waile Ivas Fulsene au si tālia le nei aso. Ivas Fulsene I au si tālia le malo so tala New Zealand. Malo so tala New Zealand malo telo Amerika na o le 5 Iva sene.
tasi tala New Zealand Sāmoa le nei aso mawai le tala 5 tolu sene tala 5 tolu sene iso tātou tunu i Sāmoa le nei tai au manatua ia o le fautua ngale tu ina tu le tātou o unanga ma nei lo wasiasi ni so fale o loi nei lo mua ia o fialava stulanga o lo iai se fale o loa ia mafai ia ona mai ala to rates wala foi no tu selin asiasi foi lungo penga te fai langi ma nei foi le my cash al digi sound click x al digi sound mal my cash al phone ia ma nei foi la rates wala foi no tu selin ni malo la ma follow fa tele anga lei lo sai me fai nei o tanto no ma fi anga o e kale si Sāmoa ia me so tanto ainga. O le avano whamrea o aso soifua ma aso whanau, whamana tua te pera tātu email i aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Ia mwaina o mai eisa o whamrianga, ia wale tō laurong nātu lungo tātu tautua. O le mau mai le whionga pa ia le tua le nei tai ao, ia e mau mai lele, mo mua le Ioane lo metāpu mo mua, ia orona foi upe whā. Mo mua le Ioane lo metāpu mo mua, a orona foi upe whā. Whā pēro na whai tawina. Ma tau te tusi atu fo i nei mea ia te utou. Ina ia atoa toa ailo o utou fia fia. Ma tau te tusi atu fo i nei mea ia te utou. Ina ia atoa toa ailo o utou fia fia. O le mauna na o le nei aso, ia o le mātou te talo le tātou. Tino tulu i pēle le tua nisi tau sanga se tele lo utou suifua. Lo utou suifua o na ia te ia malona fina ngalo. Ia tātou maafutanga i tono o tātou ainga. Manui tele utou a suifua. Pespesi atu le siufonga lau mua ma utou. Hip hip! Hooray! Tala fatu nei te mis mel fa fonga le vai le tala foi o mena tupu la langi nei aso tatu olia le aso se fulu man fa le masina le nei o kuso o le solta usanga e tasi valu iva se fulu ma le tolu tasi valu iva tolu o le nu leo falani po le atu nu leo falani na mua lava whaonga ina me i o plates o number plates o ta vale le whaonga i le aso tonu nei le stala ta vale ma tuu iai ia le pepa po le apa vo le tusi ai le numela i le whaingofia na whailonga i le ta vale ma le ta vale e o te ilo ele ai ase atu nu o langi le o whaia le vaenga ia ai o le nganga i whaingofia ina i loa ta vale o le asol tau sanga e tasi iva whalima na whaailoa ia Japani e le aini ai inga o lona si i lima i le taua lona lua o le lalo langi. Na whaailoa i le so i tangata Japani. Na whaailoa i le whainga malo Japani. O tātou si i lima nei i le taua lona lua o le lalo langi. Tau sanga nā tasi iwa whaasifunu ma le lima. O le sol tau sanga tasi iwa whaasifunu ma le fitu na maua i le tuto o tasi anu leo Pakistan. I le mae au pulenga Peritania. Na ofia tua i fo i lalo le whaamalu o malo au whaatasi ia por Commonwealth.
O le sol tausanga e te siiva fas fulumaliva na fato ato e pālota i lea o tangata si a mani i sisifo. Talu mai le taimi o le taua lo na lua laulangi. Talu na mai al taua lo na lua laulangi tausanga te siiva whalima. Fato ato e pālota le o tangata si a mani i sisifo. Le tausanga na te siiva whaiva i le so. O le asole nei le tausanga e te siiva lima iwa. Na whaavaya i le so, i le meeting, po le whono na whaia. Ia le whaalaputonga lea o le taalonga lakapi wha Amerika, po le American Football League. Tausanga te siiva lima sifuru iwa. O le sol tausanga te siiva valu lima. Na avea ai e le tangata leo Michael Jackson. Le ai a te tau na te umia ai po le rights. Na te umia ai ia le whaasana na wina, ma le lo mia o pesia le wha ili lea le Beatles. O le sol tausanga e lua afe se furu tolu, na wha ai loa i le nule o ikupito wa iai la tau i lalo wha alvalai wha fua sei po le state of emergency e mafua mai ono le whaitau se lau o tangata o le maa lo o ikupito wa la tau whasi o tia tangata te e mai se la tau e langonango ina le Palestine o Mohamed Morsi. O le sol tausanga i lua afe se furu ma le lima, na toi te tala ai ia le mafutanga a le nuu leo Cuba ma Amerika, na malepe lea mafutanga i le siria ma le lima se furu whata usanga taluai. Nofo inga Barack Obama na toi wha le leia i le vao leia tunu ulua. O le aso le tausanga i lua afe se furu ma le ono, o le li sawa Jamaica lea o Usain Bolt, na mua i le selau mita i le so, e le tausanga i lua afe se furu ono le Olimpeka ntali ma lo ai Rio de Janeiro te tonu o Brazil. Ia ua vea nei o ia o se tangata mua ua whaatolu na champini i le selau mita le Olimpeka. I New Zealand nei, o le so, ia na tu ina atu ai le saini ngā lima, a tina New Zealand i le parimene, e iwa afe tina na saini lima ai, o le nau lava leo tina ina ia langona o latou leo nei malo. Ia leo tatou loa, a su e se mafua anga, o se avesili nisi po ai New Zealand, o tatou tali o New Zealand lea tunu na mua lava pālota whawhine, po tina, po le tūpā tamaitai, i whainga pālota lau tele. Ia o tatou tala ia ma le tala muli, o le sol tausanga e te siiva o lima, o le teitai o sia mani i Sāmoa i las i nava i tau po latou kovana o Dr. Wilhelm Heinrich Solf. Sa ia whaia se tau au fianga tele lava i muli nuu i le so, o le suia i loa lea, o le tū mua mapule, ia i le wala au fau, o le fono o whaipule. Na ia ave sea ai le fuai tauna tū mua mapule, ia e tuu iai fono o whaipule. Tausanga na ta siva o lima i le aso nei, tatu tala ia toi maua le whapoponga tai masani whaafutai. O leo toi ora minuto tone on talo li tu lai valu tu tomo si fonga lo mole nei tai au toi fa talo fa tu wompa ngar tantu wana leo mafuta mai. Yeah, good morning. Nau fa fonga tantu tunu. Yeah, inisio vanga tau nei talo tau swing o tupe. Yeah, on lava no fa munenga si fo mas fa na leo tantu fa lo fo mena tupu. Ina nei aso talo fa sorpito ole lalo langiolo tu sui fumo tantu wolai. Yeah, fa talo fa tu ile fa tu ya mafo Eric nei tau good morning. Mataua nonu, good morning. Ya, malor si fumanuia le mafu jamai Hamilton, malor si fumanuia. Ya, lo fanti lo sunga. Tiresa ene, malor si fumanuia, good morning. Lala ia enga sifa, malor si fumanuia, fautail mafu jamai. Pina te vanga, fatalo fantu, malor si fumanuia. Vai ai ono, good morning. Le sunga il faafenga faapele teitu ave, good morning, malor si fumanuia, fautail mafu jamai. Aaron Sila, good morning. Alan Sonmona, malor si fumanuia, atu eluso. Atalo fantu nei tau le sunga ia afe maleta se misi ia vi le tu atalo fantu sunga ia yo se fantu la wano le mafuta mai foi nei Hamilton ia inai Hamilton good morning atalo fantu sunga ia fafuina Tanielu good morning malor se fumanuia ala pati a le la olu mai au kilani Monrewa malor se fumanuia atalo fantu sunga ia tala le potasi le mafuta mai atalo fantu ia o tau mai le lei Yohane Alessandra good morning. Ia peia le na ngai mai lungo le vaa ia tau mai le le fa pe mai lana comments
ia lewa mātou ofi atu I le ava I Wellington e via le li ia malo le malang manuia whaatai lewa taunu mai tono lau mua malo si fu manuia Naomi Matoka atalo fantu nei ta malo si fu manuia le sunga ya pali isina leo good morning ia malo si fu manuia Lupe Malwanski le mafuta mai na I Sunnybank Hills Brisbane ia whaatalo fantu ya te oriti na malo si fu manuia nei ta ao le sunga ya Dan Tito malo si fu manuia manu kau ya kilani whaatalo fantu ia le ngata foi le uso ya vale le mati ia le mafuta mai le nei ta malo mai Otara le mafuta mai vale le manuia le yaso whaatai le mafuta mai Fafifianga mai le puna oa, ia lau mua puna oa, ma naval o kisene. Bosco Cap, good morning, ma lolo se fo manuia, le mafuta mai nei taia. Ia ole la se ea turta tau tua, ili sunga ya tasi tutu la vaa mayava, DJ number 1, ia ma le sunga ya pul mangafa tan talanga milo, ia o ila ua lea la ngafa mal polo climate ato taia. Ia le ato mafuta ili te oli tu lai valu mai ayo tato telefou, ia fafitai mo tato polo climate mai li tu lai fitu, ia ole la se ea tato fa salonga. Ia ele sunga ya tasi mapul mangafa ia wala tau tuino tatu tunu ia pesen nei tu watu tatu por klame nei te mortao male lau mua puna oa manava lo kiseni faima breathe in breathe out manava tonu manava fafo manava lo kiseni fa vianga nei te mortao lu tapena mai tatu telefou ma tatu tala mai Sāmoa ili tu levalu Se fo mo wil tato tenu ne fo ya so tofi se fo mo le fao kuso ai le fao popongo telefon mai Sāmoa. O faalia tunga lunga le sunga le fo mai au ngia papali I Dr. Tito Kamu. I le isi fo I faa mai le wa matan to alia I mai e talo sia e le pipisi foi o ne faisi o no ngonga foi
E na ua whaamao ni o lo tau fia pe ti ngā ina se tamaititi tolu tausanga le matua le maotanga sangasi o le matua o le whaamai o le meaning koukou. O le whaamai lea e tai tutusa ma le fiva whai ai a tuwai o na whaia i eni tonga fitinga e o ai lawa ina maliu se tamaititi ai whape nā whoi on pepesi mō tangata mātutua. Ana nei tua tanu mai ai. Mor sile fia e se siama. A pe o le komo na po le siama a fia ita mai tine e kuple ta singa. E pe o le siama ka le nai siria meningitis. E kai peia o tu sa ma le fiva fai ai. Ko sia to titia ainga ma le meningitis. Ia e ia unga na o le puai fiva. Ia next stiffness pe ti ngā le ua. Ia infernal collapse ma. Ma fai na mau wale soi fua pe are vape ona tonga fitina. Whai loe nisi o fōma i si nia na fisota i eu telefou mo tangasa ngasi ulu mutotua. O le whaamai e le fōu le atunu o lewa, ai pepesi le ea, mai lenga whatia fo e whala au mea ti ngao na fō ia le niva ma le ti ngao le ulu, mai pepesi fo i le ea pea tale le tangata o loa a fia ai. Na whai loa fo i se tasi o fōmai, wa tele whaamai tu ngā wa a fia ia tātou whanau i le nei vai tau, o na le whai ti o le malisi anga i fita o le tino e te atua i whaamai po lato immune system, i le tele o le pā leni o tau mafa o tau ma mawhai whanau ma tātou o tanu, e se mai i le te meleono se fulu fitu se fulu whaasolo mai i le valu se fulu, sa le tele le anu manfasi sa whaonga ina, ai sa tau ma mafa i le tele o whala au whaisua, e pe o le pirikaki ma le okaku kama. E lua se lau valu se fuma le 5 awheta la tupe a Amerika, o te toki mai e se company insure le Pasifika mo Sāmoa, o ta ua le Pacific Catastrophe Risk Insurance Company, po le PCRIC, o se tau se leni le visoswani atua i nia afianga po a inga na afia, e ngalu ma le tsunami na afia e Rusia le whaai unga le masina o tea, sa whaamawina le valu tesi ma le valu i le malosi mafuie. O le fionga le minista tausi o tupe le atunu lau timu ia fōwele se va ai, na ia tauli maina le siaki tupe na fō ina le company insure, ma ia wha ailoa i wha maunga e o atu le mita le mawalunga, o i ungalu mai le tsunami na afiai nisi o vaenga o le atunu, mai o le se leni fo iwa fō ina, o le asa ilia i lanto umapo ainga na afia, e fesoa swani atu ia i le se leni. O se company insure na whaipa anga malmalo sa mō manisi o atunu o le Pasifika, e mwhai eo na fesoa swani mai te mea afiai se atunu i ni malafa le natura. Mai o se tūlanga le leifo i lona whina ngā luna wha alia, e una i ai nisi o atunu e le o whaipa anga mane nei company, e le lei le ngā lurue wha atasi mō le te mine ua wa ai ai le tele o swinga o ngongo le tau, ma afianga pe ona ua mō le mawina e lo tātou atunu. E o atu i le whase fulu alo ma whanau lo tāo fia pele mō tanga se ngase ulu matutua, ia afianga tu ngā o le tinki fiva po na iwi, mai o se tūlanga o lo langolango i nai pēle sunga le fo mai au lungia papa li i tito kamu, le whaawau pēa o na tāo fioa o ngā le whanau, se ia ngā i na whae titia le afianga o whanau mai wha mai, ai wha malo sielu na io le atunu ma ainga te tasi, e wha ama mata wha whale na ia tinei e noa whonga e tautu fuai le namolo whiawea ia le siama. Ia aungu mera i reha pa ura le whasa fu. Te le fwoi keise si e tinga ina. Le refer me le motu tele i sala whai. O le toa tele o whanau i o lo tāo fia, whai loe Dr. Lungia. A o keise si a, e whai ase tinga ina o tamuti. E o mai ase i turou. Ura le whasa mo le shock. Pe ua rei roa sisi. Ia e whaafitai le rofa mareanga le leo le tua awara mai rona mana. Le iwi sita mai titi le na mai whai raruma whai runga. Lea o wawai atu, ia ra ua saunga le muma ua ola. Ma u whaamaunia mai foi e ulungia, e le o iai se whaai titi o le pepese le whaama i le nei vai tau. Mai ua tau o na whia se whafo, e ngā lure whaatasi e le soi fua malo loina, ma le atunu atoa e tina ia le namu. Mantua fo le vai teimu ni o le vai teimu e tauna mu ngā rā. Ia le vai e to udo atimu. Ia pei o le mea tā hua na le masa ina batu e whautuanga.
O le ngaruanga fai whātati e tātou. Wale ia sa ngā riwa i la o ta whangai. Pea whape o la aia pae popo mo tingi pau ma me e toa i eile no fuanga e tautu fuaina. Le sunga formai au lungia papale e Dr. Tito Kamo. E le whailua inga masani e lau tustala ma le komisina o le official komisio whainga pālota to le afuatu ia Felolo John Stanley le neiva yaso. Na ia to e wha mautu mai lole whai numera sao, le ua wha mawina o le au whai le o tangata o le atunu ua mai o na restala ma wha maonia, e whai le filifilinga po le pālota, e sa ili ai se whai ngā malo fau, i le māsina nei le aso lusa fulmaliva, a toi ma le aso lusa fulmali fitu, e se mai i le whai numera na wha ala ilo le vai aso o tuanai, a le ua wha ilo mai to le foa, e se lau ma le tasi afe, iwa se lau valu se fulmali tasi, leo whae le lola pālota le ua whaamawina, tusa lea o le valu se fulma le fitu pasene. Ai mo i lantou e pālota mua po le pre-polling i le asolu se fulma le fitu, o lo te tala perfa i te toa mo i lantou i restala e fia pālota i le aso, pato a tāpunia i le aso tō nai. O tala fawia, man riel ne yaso le tātou tino, whaasoi foia. Tala flaval whapoponga mo tala fau mai li si ufonga le lau mua mo le nei tai au se fulma le whao au kuso lua whelua lima. Ua sauni tau si soifua e toi wha awau la lātou te e mua soi lua na wha alia la lātou uni e to tolu sifulua no awhi o lātou sui. Ua pālo tai wha atau nu ule te e pe e tu ua lātou ngāluenga mo le umi e wha se fulu valu i tō la ama tātou i le aso lua o se tema. Na whaalia le whaala potupoto ngā tau si soifua a New Zealand, e le o mawhaia le soifua maloloina a New Zealand o na tali a tungalunga, e winga ilele lava o le awhai ngā luenga, mo usili atu ile malo le whaititi o tupe whaalo, na ilomana o ngā o tangata ngase ngase. Olo o whaatala noa pea e tau si soifua la lātou kone karate pito lata mai, ma le soifua maloloina a New Zealand, mai le i maua lava se whai unga e tasi i ai tu e lua, talo mai la lātou te elea na whaia. E le lua vai aso taluai, e lua sfulfai tūlana te vai tau si soifua, i le lua vai aso taluai mai a lātou ngā luenga, na whaalia le soifua maloloina a New Zealand, e tu samale wha fe tolu se lau, leo wha ingo tonga fitinga na fuafuaina, wha pe masiaki fo mai wha apitoa uto e tolo, pe sui taimi maso e wha atau no oina ai. O le solulol vai aso fo le asolo tite e ai whaia onga wa onga maululunga e pei o kolisi o na ele o whaamalia ina la lātou tālo sanga le si itanga o tutongi ua ofu atu ele malo. E tasile pasene ua ofu ina atu ele malo i si iti ai tutongi o whaia onga. E tali ai ile tālo sanga tu whaatasi a whaia onga na whaalia le asosi ale PPTA o se ofu pito sili leo na mawalalo i si i ai tutongi o whaia onga ini au ngā tupulanga ai ua tupu fo ile taimi o lo whianga i whaia onga ma le tele o suinga i tutonoa o onga. Na sauno le presidente o le asosi, e le maia te ilatou le whai ungai whai ele te e peitai, sa matua i o ina e sui o lo i tutono o le PPTA e ala i se pālota. Na tā ufo i Chris Abercrombie, a whai lawa i le i se anga inga i lumone i whaatala noanga, o la o lātou whaatulanga ina loa le polokalamea o ngai tamai te mai o lātou a inga, a le whai afu ini vasenga nisi o tau sanga, ini aso le a whaatulanga ina, a matatu i le aso se fulu lima o se tema. E mo umia le si itia o tutongi, ina ia whaatau sina mata au fie whai a onga, a mai se lawa i taimi o lea ua whai suinga i le NCEA. Na whaalia le komisina o onanga le malo, Sir Brian Roach, le olo wa aia whaatala noanga, wa te ena le uni se si itanga e tolu pasene i tutono tau sanga e tolu, whaopopo i si itanga whaal tau sanga o tutongi le paha o le whaate si male lima, ma le fitu te si male lima pasene, o le vai sofo le a mata ini fono tanga te tele mai uni, whaapei maisi whaala potopotonga e peyo pule a onga, o au whai ngaluenga lango lango, e fili po le ale isila a sanga o le a whaia. Ua tolo po i loilonga whaala wai tele o le COVID se fuluiva le vai asolo na lua. Ona o le ale a wai atu nisi sa minister e au fiele sa ave ampalemia Dame Jacinda Ardern. Whaapea Chris Hipkins.
McCrant Robertson, e mai se o Aisha Verrill, o i lātou umai sa whaatala noa taito atasi, masafi na we whaapea, o le toi whaia whaalua o lātou tali, i se iloilonga po se suenga whaalawa i tele, o le ape o se whaalinga, a ele o le fia mau o whaamatala sao, na whaalia le komisi, o le whaiunga ua whaie whaataatia e se iloilonga whaalawa i tele, i le vai a sofou. E le tasi se mafua anga o na olea umatua tele whaamatalanga umawhai o na maua maia i lātou sa minister whaapea masui o matanga luenga i taimina whaatala noa taito atasi ai whaatase malitolanga mo umia o le whaatitia o tupe whaalu ma le whaatuai ei foi o iloilonga po o le suenga. Ua mōlia se talavoina ua tofu se taavali na ia aveina i tutono se fale i kūmeui au kilani i le masino iuni na manua tinga aina i le pasese Elliot New. Se fuluono tausanga le matua mai u ina maliwa i le fale mai i le asomo mua i ulai. E to otasi le isi talavoina manua tinga aina le fale lave ma le isi to oluana manu nu aonga. E se fuluvalu tausanga o le ua mōlia e au fiele ave taavali a o tangu fia fuala au whaasaina na i u ina mau wai se soifua. Mai tu lai i le whaamsinonga whaitu malo North Shore i le asolua se fulu au kuso. Na tōla i se taulele a whaipisi si longa o kilani il whaamsinonga whaitu malo le tae awa na nafi ma te e ona mōlianga i lona mou se vai ngā tupe e silia malitolu se lau 5 se fulu a whetala. Ini whainga e le tu sai ma le tu la fono. O le whaasalanga pito mawalunga mō lea i tu ainga soli tu la fono e fitu tau sanga i nofo salai i le whale pui pui. O lo tatalia le isi teimi tu la ia i le whaamsinonga i le masina o oke topa. Ua wala au le PNP Farms New Zealand Limited ina i toi whaafo i atu so sisinga o si mai povi o le Anchors o na e iai le masalonga lo mawini fasiti o ata i tutonu. O lo ofi e so sisi o le Pure Anchors Beef a le PNP Farms Butchery o lo iai le Best Before Date o le aso se fulu fitu o au kusolua felua 5 na whaatawina i le PNP Farms Butchery i le Valufa High Street i rangi ora ma le PNP Farms Butchery Bush Inn i le lua se fulu wai Mairi Road i Kalai Estate. E le tatau na tau mawhaina i aso sisi sa iseli poti o se tangata na manua mawhaina ai o lo iai le fautuanga mo so tangata na whaongaina le tau mafa ina ia wa ai se fo mai pe awhai o iai se popole ngai lona soifua maloloina pe o na whaalia le matanga luenga mo Primary Industries. Wa fautua ina tangata whaatauina ia whaafo i aso sisi i fale o loa na whaatauina tuwai. Ua whaamaonia i whaamaumaunga le malo, ua whaasolo ina paule matua o tausanga mō tangata Pasifika i Aotearoa, o lo whaomi umele taime soifua hai, ma ua whaatou lai mai eini wala au, ina ia whaana tenati se ngai o ingai whaatatau, i le whaatutu sau i tu ainga o tangata uma, o ni whaamaumaunga la tamai, ma i le ofisa whai numera whaamaumawina na whaalia ai e ono masina, ua pau, pe ua whaaititi ai le mātutua o li i Pasifika, e whaumi o lātou soifua, le ua fitu wha te simaleiva tausanga le mātutua. Mo le itu pao tina matamaita i Pasifika, e ilunga la ititi ato le lua masina, ua whaaititi e le matua, po o tausanga i whaumi ai soifua, ma ua pa uifo i le fitu valu, te simaleiva tausanga. Na sauno Dr. Polly Atatoa Ka, o se polo fisalangolango i le Institute for Population Research, i le University of Waikato, ua tatau na avea nei whai numero mawhangwhang mō tangata uma ina ia mawhaio na ausia le tutusa le tausinga o lo whaia mō le soifua maloloina o tangata uma. E whaita wafe tupena tatongi ne mātua i se forma i nifo i Cambridge mō tonga fitinga i whaasasa o i nifo o a lātou whānau ai onina yaso mulimuliane na tāpuni ai lea au onanga o le maua Dr. Vernon Kruka i le māsino no ve malua whelua tolu. E whaapea o le True Alignment Orthodontics e le o sana au nanga i le taimilea na tāpuni a whaafose i ai ma ngā wai tupea nei mātua ua umana tutongi mō tonga fitinga o nifo a lātou whānau o lo so eina le Dental Council of New Zealand ni whaasea a o whaawau na titala ma whaatino le pisinisia le fo ma i le atunu o Panama.
na whaalia le tina ia Melissa Ferguson. O lana tamale o sifulutolu tausanga le taminei, e le imai a pe whatoa a whatongo fitinga o loo whaatali se ipa uma ese o na nifo pepe, ai whaafo se ilona tapunia le whare whainifo, ai ua mai o na tutongi le se fulu tasiafe tā la mo le tonga fitinga, o le taminei o loo whaawau se su enga le pulenga mo au nanga i nifo i New Zealand, i whaasea i lea mata upo. Ele o malama lama le au whaiwhaiwa mo fi ngota o oysters, po le atonu lama le mafuanga u whaau ia toi se vai ngā tupe se fulu a whetā la. I le teo ngā tupe la lātou whaala patupatonga le mahurangi hapa oyster farmers. Ua fitu tau sanga o whaia pia fi naunga le whaala patupatonga le nei, male wota kea, ina i tau fia le tafi ato ni swawa i leanga, anga i itala whātai i mātua o kilani. Leo lo whaaleanga i nai a lātou fi ngota o lo whaafai ia vaenga o le a ai, ma a fi ai fi ngota i le virusi o le norovirus. Sale i mawhaiona whaatau watu le au whaiwhaiwa lātou fi ngota o oysters, i o lo whaafai le mahurangi hapa, talo mai le kebisi masi, ma whai nai a lātou tupe maua, na tā ueli poti a le tio New Zealand o le vaiaso nei, beto samal to whanse fulu tangata ngā lulu i pisinisi o oysters, i le mahurangi hapa, le lata i le se fulu miliona tā lātou pe mawai, ua wha maamulu, na whaalia Tom Walters, mai le matakana oysters, e ta tau o na tali le wota kea le whaaleanga ino le vai tafe o mahurangi, le olo o tafe atu i le swawai leanga i le ngātai whale, i tu olo o whaafai le ai oysters, o le tupe e wa aia le aquaculture New Zealand, peitai e le o manino, po le atonu le mafuanga o le sefulu a whetā la, le na whaau atu i le teo ngā tupe, pe o le mea sauma le whaala patuputonga a le wota kea, ana oia e le italiaina le tupe, e te tauna ta ilua se la wafe tā la, ona o tūlanga sa o la tau whianga iai le nei tau sanga, pe si le atu fo ia vai ngā tupe, e le tai a u le se fulu wafe tā la, ini a la tau pili e tutongi tutonu o vai aso e lua. E ta alonga, e iwa tau sanga le matua se tēnei titi ua avea matanga tapito la i titi i Waikato, e siampini le ta alonga whaata avale polo i tutono fale, ini au ta i tolu, o le whai unga le vai aso na siampini ai, i le ta amilusanga i Hamiltone, e ta ua le Champion of Champions, ma o le mātutu o istanga ta i to olua e au whaatasi ma le tēnei titi o Pixie Blake, e tolu se fulu, ma le wha se fulu tau sanga le mātutua. Tala fauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. O le nau whaafonga le atunu i tātou talafau amata le nei tae ao, pe ona tāpene na Sabrina Kasiano, toi mōr whaaponga le tūlai iwa i le tau nei, ia ai mese o tātou tala mai Sāmoa i melo tupu si o tātou tunu, tunu mai le sunga ia tāse Salem Sam. Ia, toi whaafelo im toi whaatalo whaatu le tātou tunu le nei tae ao, maa lor soifua manuia, maa lor le langi e maa sfuliwa minute te e nei le tūlai valu, mlatu o le taimi fo nei le ua ngai nei mātua, pisi fo i le awala, e momoli tamaiti a onga le nei tae ao. Toi whaatalofa ma toi whaafelo i atu, e ngā te tonu a inga, ia e whaapefo i tonu o tātou, a lunga o tātou pingata whailangi, ia ua mai moa mai eil tātou o tenu nei taimi, mā lulua e nei le mātou pitonu u Wellingtone. Ia whiawhia lava le ua whaatasi mai foi, ia le sunga pole mangafa, talamilo, ia mā te wawa alua atu, ia mā mātou ngā alua atu, ma leu sea mari whaivalu o le na talaina le tātou tautua le nei tai au, ia i le tātou poklame le ata le tai au, whatalofa atu, pole mangafa, mā loa le usun nei tai au, mā lulu. Ia, mā lo? Ia, malo whaftai, pia e sina whaale tonu mea ta laina lei i whaamormole lava lau sungatasi, ai, e lea whaina lea. Ia, e whiwhia lava e whawheloa ai ma whatalo whaatu le pa ia le slasi o le atunu, whafonga anga le nei tae au. Malor fulau, ia, malor fo i le pale, au nia maile nei tae au, mana ia le vai atu i whafoa sulu mana ia le la. Whatalo whaatu fo i lau sunga tasi, malor le spo. Ai talu ai, o taimi o aso a whapene, mea ni o teknolosi. Teknolosi, e alua lua, ia, te i ala ia wa pe
malo si palaka e le lopo le mafuanga o le la o te fa malulu o te fa fonga anga ale atunu la te kolosi atu tala ngai na lo sunga tasi lo potsu mana ia malulu ai si o tango atu siaki lo palaka le fa mo le lava ia malo va tai ia le la vai foi stato fa fianga ia ona te fa uina le tato proklame o le ua 20 minute o te nei le tira valu se fonga nei o le lau mua i Wellington ia fa talo fatu i fa ia onga fea lava se vaenga o le atunu o lo e mafuta mai nei taimi o le tai ao na i fa ia onga ia le ua mai tau atu fo i pe ona mai tatu talafou e Sabrina Casiano i le nei tai ao ia le ngata lai nei fa ia onga ia ai fa pe fo i la ia nai fo mai ia le melea ia fa malosi malo mo le atu fo il fa malo le tato proklame ma le tautua ia te uto umala fa ia ia pe foni mai o le o le mai le pito le e po le malu lu o po tu le ia le sunga ia po le mafa ia le la fa wina le tato proklame a po le mafa o menino le mai lo leo tu lo sai tele la fa malu no fo anga tunu o le tofia tangata ia se ai le se ta o le se o le teknolosi le o fa longo le ati lo si fo fonga tangi le tio fo le atu fa na nau ia ti o ia so uma ia ai malo la matasi io ia malo ia o le ana fa longo tu fo i tatu telefon ni tai mana ia amata fo tatu proklame ia o le ala alu fu solo te fa ya onga ele ngata solo te fa ya onga ia solo te fo ma ile masina fo ia solo te ia ona o tulanga inga luenga ia e mai se o tongi ona fa ya ai mai se fa ya onga mai fo mai Salale ta si sauna nga ai ata to mata I tu for tulanga le e solo te solo te ia matanga luenga e mo o mia I aso fai so o le soifua tangata o le soifua maloloina ia le lao fo mai ia vaaila ia le tele o appointments ma fianga ia la fia ai le ngata o fo mai fa pitoa e specialist I appointments ana ia a follow up appointments le toi o atu ia mai sia mau appointments la o levanga plan ani o le a fa pafala uma moi talo fai ia ole nga fo yo le mai o le telefon le pe ona mai Sabrina Casiano ia ina ia fu mau ia pe fa pe o le pa u tonu ale appointment to ina mo lo matua ia ile vai stonu ale a so te le to fu ia te ua fa le tonu ai ia pe fa pe oni appointment fo le onga si aki no la so fu malo ia fu ia fa na lo fa fo mai ia mai se fo ia onga nei fa na ai a solo te ia fa ia onga ia fia fo ia onga nei fa na ia vai la tele la fianga ia ole fa mai ia fa ia onga ia lo no winga e tau ina fa ile vai nga fo le onga mai tomo til fal sa ole ole tu lang va pena o tu lang va pena e moni o lai nau ia le o lai nau fa ia onga ia si tia tongi ia matulanga fa ia onga ai ngalo ia lato e luaitu o le tupe te leo le afianga o na ialo whanau a toi fo le au onga le fale e te le fo le afianga langa i le tutusa ia whamanuianga I maua e nei whanau tatala noa fo ele ngana te sao e nei nisia inga ele o lava ia equipment le fale ia ongai ona e lor fesili o ai la le o ai le mafuanga ia te au ai le malo tali ia malo ta ilo e toi titi ale se masina e le alu iso te ia fo ma nei fo ma tasi le a nga luenga taua ona fa mo le fainga malo ma lo tu lai mai ia ona o la tu ia uina so fu tangata tai mi ngase ia ai o sawan ni tai o puli manga fa lo mai ta lo e mari le pese fo le mana ma ile o kesene ai tu lo pala tava o tu ala I fa pese I male al pese fa to alu tono le office au tu ai fa fo le male ele la o le fa yana tu fa fo le tu sa po la male ele la au ma tu amalu lua ia no sa vali mai le tono le tato office ma o ma na ia fa lo ngol pese ma na va o kesene of tau ia wa le ma na so la ve fa o tu o fo la lo sa no anga fa fie loto le wata o le ma na va o kesene o tau kausio kilo kesene tau le wa o kesene ia o po le o
Mo tau popole ta o le alata mai asa wa ai au le popole. Te wha alonga mai ai tai au i ato tai au whailo proklame mana i o i sau no. Whaila u lotu u sau. Ale lotu whanau atu pe ua e tau poe nei tai au o ke sen. Au te pole, lai waila au e tu whafo a. Ai sau e o ke lala ele e ale sau i whafo. Wa mo tonu a le taimi le wa ta ua le taimi o le lotu. Ia na whaifo ila u lotu, whaaftai le atua mo le ea. Le amana vaina le nei aso mo ai le malo se fou. Mana ia. Ia o ata la fa pe ese fai me fetau le tamo le mari. Ai ai lo mari le uta mai ta tu le pesire. Ia la mai fos fa fianga luas for minute te nei le tu la valu se fonga la mo Wellington ia ai se fa talo fa tu statu pa anga uma fta mai ia le sunga malae vaenga po vaenga nga olo ia ole Fartua Teresa Agustino va teitere lava le mafta mai Mateo fa maulalo ia te Steve mai na i Canberra Australia sunga seu nga li i kapeli malo seu manuia lava le tau sunga tangwa i Ronnie Tutasi o kasto tele ia o Lucia Swalka manuia lava le tau fenga fa masanga Felice Finai ia onisi na ia la viral foi statu pese luas fulon minute te nei le tu la valu ia lo fetela tu mo fa ia onga ni tai ao manuia lava onga le afenga yai
Le malulu le e ei tātou i ni usila. O le maua lava o le lua se lau tā lai le se i le titu sound e vawe aina mawhanawhana. I o e Sāmoa. E se fulu whainonga ta i lua se lau tā lai anga wa ai tātou i ni usila ma Australia. Te a lafa se top up lua se fulu lima tā la pe sili atu e whaonga ai le ClickX. E te anga wa afo i le se i pe a whaonga le ClickX e lafo i lau se leni le mai cash o le titu sound i Sāmoa. O le a whaia se i uma i aso whare le taitasi. Ma o le nei whapitoe a mata i le aso wha au kuso e mai ai le aso lua se fulu o no September. E ia inga o le nei whapitoa. Seki a Digicel. O le se tātou whaasisilanga nei, whaasisilanga mo le ainga o le fast i Wellington, wha mole mātou te whaaleo le nei whaalinga ma le awatele, mo lo tau pa ia mamamalu, i tupu matamali e maise le lasi o sio tātou ainga o le fast i Wellington. O le whaalelei atili o le tātou whaamoe i le astona i nei, le aso sfulmale ono au kuso whaamole, whaautangia le mai le nei whaalinga, mua, e te tau ona iai lau ticket e te ulu whale ai le nā fiafi, e le ai se toa sales, whaamole, whaasotai, i le numero le olua fitu, valu fitu, iwa tolu tasi lima, mo le whaamautuina o sau ticket, po oni au ticket o le ātatongi i le lau i le a fiafi, whaaftai a inga mauo wa mai au na whaamautuina mai le au whai o ticket. Lua, o le a whaatangaina, o le a le whaatangaina stangatai ave atu sana pia i te tonu o le whale i le a fiafi o tūla whono o masani ai. O le a mawhai security sa le pā ia maainga o le fast o na tau fia oi le whaitoa ma toi whaafo i atu lau ticket whaamole tātou langolango whaatamali o nolo awai mai ai fo i nai o tātou mātua, ma tina mātua e lango lo tātou whaamoe. Whaale wina ma le nganga whaaloalo, sainia, lau, ale ainga o le whaatua i Wellington. Ia, o nisi nao whaasisilanga mo nei taimi wala fo i le na ofisial fia le tātou atinu, ia e meise lau fo i tātou, ia o loa mauma papa au i le lau mua nei o Wellington. Ia, o lea ua afa, o lea ua tea le afa le vadu. Lo tātou i pele proklame ato le tai au. Ia. E iei le si vaenga le ana saua nei tātou talafou pule mangafa. Ia. Ia, e pei fule leo whapea sole. A mi se a mātou i tūpau tama. Lea sau whapea ua whamao nia i whamau maunga le malo. E whaasolo solo ina pa le matua o tau sanga mo tangata Pasifika. I Aotearoa. Ia e whaumi aiso i fua. Ma ua whaatula i mai aini wala au ina i whaanati se ngai o inga e whaatatau i le whaatutusa o i tu ainga o tangata. Ia e whoringa mai la le tūpau tama. Ia e fitu whaatesi ma le iwa tau sanga le mātutua. Ia nei lo tina fitu valu tesi ma le iwa tau sanga. Lono winga ia pe ia o tamale tūpau tamale e whoile le e iei le vaenga lea. Nā sau o tina puri mangafa. Jusa ole aunga le whamoe lea ma le tala lea. Ia whamua ma tau sier soifua maloloina. O tātou umalava, Pasifika. Le pewa malo whafsaitasi mo le whesili whaingata. Pio le tau mau atu lau i lau saunoanga. Fitus fulfa te si maleiva pasene? Ia, pasene. O tangata o tama. Tama ua wawena mātutua o sao lea. Ia, na. O lelei, o tina le tupa tina. Ia, fitu te si male balu. Fitu walu, te si maleiva. O le winga lau saunoanga e whapea ua whaititia le pasene o tama. Ia. Ua whaititia pe ua ave ese mai le mātutua o li i Pasifika. Ia e whaumi ai o lātou soifua. Ia o le ngangana o le tala lea mai. Ia pe whoringa o tamale ia po wholele le vai wholele ua wawena mātutua. Ua wawena mātutua. Ai le i mātutua. Ai le i mātutua. Lea la ua mau atu. Ia pe sa o hei lale amtanga o lau vai leina o whanonga longo atu iai. O le soifua maloloina. No winga ua wawena fōlinga mai ua ausia ua fōlinga matua. Ai le i ausia. Ia tūlanga i tau ona iai. Toinga wailele. Sisaro me toinga me wailele ua matua.
Ia o tausanga o Light. Ile susuenga lei i tangata Pasifika. Ia tangata Pasifika. Mana ia tele le filosofa le wa sa no ia ele va pe la fatu sa tu la sunga le ai fonale wa pe va ai tu ia te oi tu lo wa tu lo va la sunga tu lo va vai tu ia oi le onai okay ia o folinga ta ia pun ma ia te na lo mana ia ai te o foi wai ele o sa o ia le de silinge o tau sanga lo soifua ila ula va ai fa ai fa tangata o lo o tu sa pe ona te folinga la titi o tau sanga pe wa te lo la fa o tau sanga ole aunga la ole winga la utala ole ese lo to anga tau si lo soifua malo ina tonu ale o tu o va nga le mo telefon pe ata amilo po fe ata amilo el fam talanga le o tau sanga o matua o folinga ya ole aunga ole onga te tonu o lo soifua malo ina ya te oe lava le tau singa o lo soifua malo ina pe tau so ile la na uma na ia po mafa ia wai atu lola ia i wai mafua ona la titi tangata fo ile au te tau sanga ia ole ola fia le si vaenga ole soifua malo ina ia tulo ia i malo ola fia ia so malo soifuanga sa ole ia fa pe ala i tangata ui ala titi o tamale o tasi awa ia tasi pe lu tasi ia ai foi le lu tasi foi si o va tu lungo tau sang ia mana soifua malo ina ole fia sa ole fia ole o me tau mafa fa titi el tapa ia le na ele se fa atonu tu le malo le atunu na I fautuanga fa mana tu pe ona mai le soifua malo ina na kolosi mai la tatu le ina ile tu patina amato ola so tanga ia vai seki ana ina tina mana ilo matu vai fo isiva ma fa fifianga I te vai atu ia ilunga wala ata oka le saul matu I tu pa ka le ka fia ia na o multina fo le ola fia na o Tina la to anga le tala tu per tonga tama ala fia ia fa tau al soifua malo ina o nei vai tau mo le nei tai mo le soifuanga ua matua o le longa se fa ma ia sa ia o ita ia I lo ta fo le nau ia tau si soifua malo ina ia ma umil maftanga male ainga ia wai le se pe ia ontal no fo le telo le tatu proclame le telo taimi ele o se ainga fia le fo le vai mai o fa nau lai ta o tol ta mai ta o tol tina mai e o ala fa nau ya onga ai langona fo le talo fai ia o lai o ta mai tila onga lai lo lai ma o mai ta ma ele atu o fia ta mai sa ole sa no anga ai fo ina isi alo fa nau lai ma tu I nei ala o ai so malele mai fafo ingalo ele o te lo finga tafo I fa nau le lo lai fa o tolia ta ma matina I te tono le ele ava ai fo ile tu le se fo ile fo se si va inga I sa oi pe ele o fia ele ato o fia ta mai ai watato mai ta wina le ma fa ma ni le tu le la fo tu pe mai o fa na o fafo mo ma tu ia tasi le tele ma le tele tu langa na ia fa pe sa o po me le ta o le ma le la sa vali vai lo fo mai ele sa le lava tasi ele fa ngaloina lava le tu pale o tina ona o tatala no ai pe afu e tau sanga I on matu ole o tama ia ma tina fa fetai vo le ngaluenga tina wa to tele tina o la o tau si tama I tu tono le ai ele ngatena tau si fa nau tau si tina ina ia mawalona malosi e tau si aita mahale fata o tolia ona mone ale le upo ina le feiso o ali tu pautina ta pena fa fine to anga so fa malo tina ni ta yao tasi sa ole le ia ele ngata la ta pena ina le tama ia ole nei fa na fo ia onga le lancho le ta yao ia wa pe
o tina e te le na whamai vaenga. Ia fo ata mai e fo le o lana ia fo ia lea mata whai o i taia uma. Ia o le tapena o tamaiti ma fo le ma whaile lunch. Sa o le lei. Ia i wori steimi wai e pe wha misa fo i tina ia tama. I tama tina sole si ia la so ma whai Pe a peta solo toina. A mai se kai puki, a mai lea, ai wa peru. Ai, e so le ko uma ku fai lea. Ia, sa o masi le toina ango so le le. Ai whaftai lava wai e na tātou na e soi fua ma tātou ola uma mai ai si o manga ia whapitu no tātou a inga o tatu whaalonga mai whafo lai fulu ipu wa ke ia wa misa kuko inga mele matua a la pito a uma na whaile la me tau sami ai sa o le leia ai ta sa u fisile atu ai o le whaatau wa ale mele le mele misa le le alo le se fai mele piti ale Malo. Ia, patalo vatu nei matua i tonu ainga, manatu nei tau te mafuta mai, ma whaalongolongo mai, ia, ma mai le tātou poklame, ia, nai e te pena foi, ia, le tau maftanga foi, po le ipti o le tai au. Whamalo tu foi lau kuka, nai pa o mai tūna kuka, ia, ursonga pa o tātou ipu pia whapeo, nai le. Ila mai suka. Ia, ai vai po le hasta maftanga, e tari ele siwa to ina malo matua le tai au. Ia, ma vai la fu ala u tau nei. Pule maf. Sa ole le wala au. Ia, male la tu le tono kaputi. Ua whape wa fiu ole suka, wa ole suka. Ile moto ina malo matua. Ala ole suka whaile ti ale kosi mai. Ia, na tonu. Tasi na vai ni wa. Ia, na. Ia, manuia tapinanga le nita o ka se nei o le nita o le whai o tanga lava e whaonga i le la. Ia, le leite le tama, e tama i te vai atu lau atu tū mai lalo wai tau lava lau tau ia la tau lava ia tanga lava e se le lei o nita ma lo lava ia ngā lua whai whaatasi au lua mai le na tina i loa whai tanga lava ia ave whaonga i la nita au. Ia, la vai foi statu pese e na ua toe se fulfitu minute o na tale o le tūla e iwa whatalo vatu a leo loa li se ka eurupo le te whawhau o ngā luenga ia sunga si anawa kioa ia sunga rani malo whaftai loiva mapsua te tere lava le mata mai sunga tino maa mea a whaalili tui o kasto tere o tātou ia la tālo ma le tātou pese lea ia malo lava whaftai mafta mai ia manatua whaasoa le tātou Facebook ia e mai mo ia i wainga.
Whawhiawhianga ni te mele tai au ina ua tau e se fulutasi minute ia ona tālo leo le tūla. E iwa tāle iwa, ia na whaafonga pwede tātou whapongo tātou telefou, ia leo te pena mai Sabrina Kasiano. Ia, malo. Ia, no afa. Ia, malo whaftaitasi a o tā ina le tā musika le wawai fo i foe. Ia. Na o tiro e tatou paanga momoli e whaftai paanga ale tatou tio ia mese e whaafonga ngā mana ale atino. Na o whaitau ele se tasi o komeni o whaasoa na ia ina. E sel mana ia levo ilae e moli e whaftai le atino. Wa o lea lava e taratara noa fo i maa watoa tatou whaasoa. Alai whaafofonga au mai fo ila latou whaamanatu. E alai tustusinga ia e whiau tustusia au mai. O whaitau ela se tasi o whamanatu le maile ile mta upule na e sauno e tasi ile life expectancy o tausanga fitus fulfa te si maleiva mo tama male fitu walu te si maleiva mo tina le lan sa wele ko meni le na mai faftai tele lava se umto su e soafa le sauno mai na ia o le life expectancy o pe afatu susa ia tama pasifika anga e itina Pacifica. And according i whaamaumaunga ale ofisa whaamaumaunga le stats a New Zealand, i tangata Pacifica la valato, le lau e lato susuenga, o whaisina pa u maua lalo, o tausanga o nai tama, tama e soifua le lalo langi. Tu se upu ngangana tu lo wale ngangana Sāmoa. Winga wa vave na maliliu. Ununga wa maila wa fitu sufate si maleiva tausanga. Tu umai le soifua o le tina Pasifika. Fitu walu te si maleiva. Ona winga na sila fiatasi. Pe umi atu ona soifua le tina. Whaftai lava ile toe whamanatu mai. Wale ngoto vave hatu tilo. Whaftai wala sunga tasi lau mai o le mta upo. Wa taulanga langa. Wa eo ngāia ia tātou. Eo ngāia tātou. Ila ia se le fia soifua umi. Ile lalolangi nei. Ina ia umi le mafutanga ma whanau. Ia ona toi fo ia le o le taavili o le tupelea o le ale me fatawa ina o le soifua malolo ina ia tasi pe o le atele tatala ile na mana ia wa le na mai ni la tonu ale na famtala mai le tatu telefo Sabrina Kasiano ia tu longa fa pena ile vavena na tulo wa velanga na nita ia ona maliliu ia tama na ilotina ia ai uno fo ia te wa ia o lo fa mo ile wa ia ile tele o maftanga tama matina o le taimi nei ia atonu ele ia te wa ile ia lo wa ina wa ia e pe a tulo wa vave ona maliu le il tina ila wa ai ile ta mori mau fo ia ma le taimi wa te sanga o vai e pe vave foi ona maliwa tu tama ai amali vave ona ai amu maliu tama e folele mia ia tausanga soifua tina ila wana va ina wa ia te ilo ila te o pul manga fa pul asa ia Elena masala ina ai te sa ole lo sonoanga ia o fo yo matua o si tina na mo ale malosi o lo matua ele ia to se fitu valo masina ia ai alu atu si matu tama mafua mai la ona ole mafutanga mafana mafana ia o tsale fifia fo ia tama pi musi tilo mai amato fala wa pe o ia le alu watu mai ia o mato lotso wa ia e pulele atu mo ia la e sa ole le ia ole im salo fo e to tele tatu to e mai tawina tu lang fa pe ile va ole le tama maltina ia le taimi e foi le mafuta ila ua mal taimi wa wala au ile tu ile si ia tu le ia ile umi fo ia se vanga na itina ia e ole matua te le o na itina ma tu o lo fa fonga mai o leva fia se fulu tau sanga talu
ona mali di una yo la tu te to o tu lo ta yo ia o lo soifua malo lo ina pe ia ma fa tu pla ia pe le tele tau sanga soifua ia a o sa o tama i tai fo ia kalesia manu o la tu fo ia la wele tu la wele wa le wana soifua le na mafuta e o ina i fo i matou ia le va pe o kala ki le bota matu ai o le la tu fa so mai se mana ia sa o tama i tai ia mali me ale ole ia le anta tu ta ole lo la fia fia pinko fia cha ia na ia ma fia ma fulele to anga yo ta fa fulele i mo me ti train le foi ma sanita no to mo le songa tu fu ia fa nga ia ta ya o te fulele nga wai pas ia train ia ti ta fa ia mo le situ o fanga lo ina fa manu yanga ne ia tuno wala au sia ia le pensiona la le gold card ia ti fu lunga va ia va ia alu o le aso pe fia saule ia pasi o train ia ma va ia pe fia alu i to va ia fia ina to pitono ia le lunga le sami ia mai ma wai fu lo ti fu pe fia alu o i isper ia o asisia so ia aventu ina maloma tua nei fa manu yanga na mo sa ole le ya no la fa mana tu ni ta no le wo il tatala ya no le mane yo tala le na tatu telefone na ta pena mai se ni kasian ya me fu fa mamla ma me va fa pe ya lo winga ta u va fa pe tatu wo fia tama wo to vai tama o to vai tanto col fia e mo tau si fu malo loina la tanto pese ai le tal pese tasi fa mole se lo fia a tanto ia le vai ngalo tama vai le masino se te male la sa aso sa tama vai le male mana ia fa manatsu o fita ia lo makoya o ia tina ia o leva foi no mato vala o atu taimi la sa uni to sautina na uma le tau sang le vai aso ia o mato tal no atu fa mana tu ia le la pena foi la satama ia le foi la amata na fa mana tu tato ofisa ia tu na le ia se me alo fatama ia ole te fa minuto na tale ole tu la eva la tal tato pese ia te pena mai tato telefone mai tala mai Sāmoa mo le fa pongo tato telefone si fonga la mo boni tole an se ko fa le moe aso au la dit yo
Se fumaruia le tātua tanu le nei fo ia sa tofi se fulma le whao kuso ai o le whao popongo telefon mai Sāmoa. O whaalia tunga lunga le sunga le fo mai au lungia papali i Dr. Tito Kamu. I le isi fo i wha mai le ua amata ntoi alia i mai e tālu sia e le pipisi foi o ne whaisi o nao ngaunga foi e na ua wha mao ni o lo tāo fia pe tinga aina se tamititi tolu tausanga le matua le mao tangasa ngasi le matua tua o le wha mai o le meaning ko o le wha mai lea e tai te tusa ma le fiva whai ai a tuwai o na whaia i eni tonga fitinga e o ai lawa ina maliu se tamititi ai whape nā foi on pepesi mō tangata mātu tua. Ana nei tua tanu mai ei. Moro sile fia, e se asiama. A pe o le komo na po le siama a fia ita mai tine e tukupre tatine. E pe o le siama ka o le naisiria meningitis. E kai peia o tusa ma le fiva fai ai. Ko sia to titia ainga ma le meningitis. Ni e ia aunga na o le puai, fiva, ia next stiffness pe ti ngā le ua. Ia enfan collapse ma. Ma fai na mau wa so i fua pe ale ba pe ona tonga fitina. Fai loe ni se fo mai se ni ana fisota i au telefon mo tanga sa ngasi ul moto tua. O le wha mai e le fo le atano o leva. Ai pepesi le ea. Mai lenga ftia fo e whala au mea ti ngau na fo ia le niva ma le ti ngau le ulu. Mai pepesi fo ile ea pea tale le tangata o loa a fia ai. Na fai lo fo i se tasio fo mai. Wa tele wha mai tu ngā wa fia ia tātou whanau i le nei vai tau. O na le whai ti tio le malisi angai fita fito le tino e te te atua i wha mai po lato immune system. I le tele o le pā lenio tau mawha o tau ma mawhai whanau mo tātou o tanu. E se mai i le te meleono se fulu fitu se fulu wha soro mai le valu se fulu. Sa le tele le anu manfasi sa whaonga ina. Ai sa tau ma mawha i le tele o whala au whaisua. E pe o le pirikaki ma leo kaku kama. E lua se lau valu se Formula 5 awheta la tupe a Amerika, o atu togi mai se company insure le Pasifika mo Sāmoa, o ta ua le Pacific Catastrophe Risk Insurance Company, po le PCRIC, o se tau i tau se leni le visoswani atua i nia afianga po a inga na afia, e ngalu mai le tsunami na afia e Rusia le whaai unga na masina o tea, sa whaamawina le valu tesi ma le valu i le malosi mafuie. O le fionga le minister tausi tupe le atinu lau timu ia fōwele se va ai, na ia tau li maina le siaki tupe na fō ina le company insure, ma ia whaai loa i whaamaumaunga e o atu le mita le mawalunga, o i ungalu mai le tsunami na afiai nisi o vaenga o le atinu. Mai o le se leni fō ina, o le asa ilia i lanto umapo ainga na afia, e fesoa swane atu ia i lese leni. O se company insure na whaipa anga malmalo sa mo manisi o atunu o le Pasifika, e mwhai no fesoa swane mai te mea awhiai se atunu i ni malafa le natura. Mai o se tūlanga le leifo i lona whingalo na wha alia, e una ia i nisi o atunu e le o whaipa anga manenei company, e le lei le ngā lurue wha atasi mo le te minei wa ai ai le telo swinga o ngongo le tau, ma awhianga pe ona ua mōri mawina e lo tātou atunu. E o atu i le whase fulu alo mawhana o lo tāo fia pele mō tanga se ngase ulu matuatua, ia awhianga tu ngā o le tenki fiva po le fiva pōna iwi, mai o se tūlanga o lo langolango ina i pele sunga le fō mai au lungia papa li i Tito Kamu, le wha wau pea o na tāo fioa o ngā le whanau, se ia ngā i na wha i titia le awhianga o whanau mai wha mai, ai wha malo sielu na io le atunu ma ainga te tasi, e wha mata wha whale na ia tinei e noa whonga e tau tu fua i le namolo whiawea ia le siama. Ia aungu mera i le hapa ura le whasa fu. Te le fo i keise si e tinga ina. Le refer mai le motu tele i tala whai. O le toa tele o whanau i o lo tāo fia, wha e loe Dr. Ulungia. A o keise si a, e whai ase tinga ina o tamuti. E o mai ase i turou. Ura le whasa mo le shock. Pe ua lei roa sisi. Ia e whaafitai le rofa mareanga le leo le tua awara mai rona mana. Le iwi sita mai titi le na mai whai daruma whai runga. Leo o wawai atu ia ra ua saunga le muma ua ora. Mai u whaamaunia mai foi e ulungia, e le o iai se whaai titi o le pepese le whaama i le nei vai tau.
Mai ua tau o na whaia se fofo, e ngā lure whātasi e le soifua malolo ina, ma le atunu atoa e tina ia le namu. Mantua fo le vai teimu o le vai teimu, tauna mu ngā la. Ia le vai e to uno atimu. Ia, pei o le mea tā huana le masa ni abatu i whautuanga. O le ngaruanga whai whātasi e tātou. Wale ia sa ngā riva i la o ta whangai. Pea whape o la aia pae popo mo tingi pau ma me e toa i eile no fuanga e tautu fuaina. Le sunga fomai au lungia papale i Dr. Tito Kamo. E le whailua inga masani le autustala ma le komisina o le official komisio whainga pālota to le afuatu ia whelolo John Stanley le neiva yaso. Na ia to e whaamautu mai lo le whai numera sao, le ua whaamawina o le au whai le o tangata o le atunu ua mai o na restala ma whaamaonia e whaia le filifilinga po le pālota e sa ili ai se whainga malo fau i le masina nei le aso lusa formaliva a toi ma le aso lusa formale fitu. E se mai i le whai numera na whaala au ilo le vai aso utuanai a le ua whai lo mai to le foa e se lau ma le tasi afe iwa se lau valu se formale tasi le au whai le lola pālota le ua whaamawina tusa lea o le valu se formale fitu pasene. Ai mo i lantou e pālota le pālota mua po le pre-polling i le aso lusa formale fitu o lo te tala perfai te toa mo i lantou i restala e fia pālota i le aso pa toa tāpunia i le aso toa nai. O tala fawia, man real ne aso le tātou tunu, whaasoi foia. Toi whaatala whaatol whaapoponga o talafou mai le si ufonga le lau mua mo le nei tae au. E le o toi mamawa e whaawa ia te taua iwi po o tangata Māori i whainga ma whaatinonga i tala whaatai o te ahapa i se sifo Hamiltone au whina waile malo i a tau nuua na fuafuanga i toi sui e le to la fono o ngā tai whale po le takutai moana o le suinga le to la fono o le a toi whaalea ngā i nei ni whai unga talwa i nei al whaamsinonga mawalunga e tu inato le pule po le a ia te tau whaalea ngā nuu o ngā tai whale i iwi o le masino no ve mai le lua whelua whaa na talia ili whaamasinonga lea ia te tau maasani whaaleanga no ua iwi o ngāti te wehi ma ngāti whakamarurangi i ngā tai whale. Ma puipui a ia lato wa ia te tau ia vaenga o le si o manga. Pei tai o le asuia ia whai ungal whaamasinonga pe a whai e sui le mālo le tu la fono o le New Zealand First leo lo una ia lea suinga e ua folofole le ngāti te wehi o le a whaawau peo na whinau i lea mata upo. Na umale o lau se tamaitai e manu atinga ina se tau lea lea ina ua tawhana leo leo i se whale o le ka inga ora i kala i estete i le vaveawa na leila. Petu sa o le sfulta silpo ana po na longo ina i leo inga i se tau lea lea wha au upenga ina i se anga ese o ia wha mata uina ia lava wha pia malona to alua na tau no uatu leo i se taimi mulimuli ane aewa ai aile momo e ane i whafo male whale o le tamaitai mulimuli atu iai male tau lea male anga ese e to sai ma se pepo wha mata langa leo na ta ue Tony Hill o le taitai leo wha ito malo Canterbury na whana i leo le tau lea o na sa iai lo lato tali tonunga i le lamatia o leo lal tamaitai peitai na piki le tamaitai le anga ese ma wha mata uina i loa leo na wala awa tu iai leo ina ia tu i lalo le au upenga peitai na nga ia tu lava i leo ma whana ina i loa na whaalia i Hill na wave atu elif so soani peitai na maliu isa taimi mulimuli ane le tamaitai. Holo ul whale mai le tau lea na manua ai o loo whaanga solo nei suenga. Ua wala au le PNP Farms New Zealand Limited ina i toi whaafo i atu so sisinga o si mai povi o le ANCAS o na e iai le maasalonga lo mawini fasiti o ata i tutonu. O lo ofi e so sisi o le Pure ANCAS Beef a le PNP Farms Butchery o lo iai le Best Before Date o le aso se fulu fitu o au kusolua whelua lima. Na whaatawina i le PNP Farms Butchery i le Valufa High Street i rangi ora ma le PNP Farms Butchery Bush Inn i le lua se
fulu wai Mairi Road i Kalai Stete. E le tatau na tau mawhaina i aso sisi. Sa iseli poti o se tangatana manua maa whaina ai. O lo iei le fautuanga mo so tangatana whaongaina le tau mafa ina ia wa ai se fo mai. Pe awhai o iei se popole ngai lona soifua maloloina. Pe ona whaalia le matanga luenga mo Primary Industries. Wa fautua ina tangata whaatau ina ia whaafo i aso sisi i whale o loa na whaatau ina tuwai. Ua sauni tau si soifua e toi whaawau la lātou te te moa soilua na whaalia la lātou uni e to o tolu sifulua no awhi o lātou sui. Ua pālo tai whaatau no ule te te e pe to ua lātou ngāluenga mole umi e whaase fulu walu i tō la ama tātu i lea solua o se tema. Na whaalia le whaala potopoto ngā tau si soifua a New Zealand e le o mawhaia le soifua maloloina a New Zealand o na tali atu ngalunga e winga ilele lava o le awhai ngāluenga ma usili atu ile malo le whaititi o tupe whaalo na ilomana onga o tangata ngase ngase. O lo o whaatala noa pea e tau si soifua la lātou kone karate pito lata mai ma le soifua maloloina a New Zealand mai le i maua lava se whai unga e tasi i ai tu e lua talu mai la lātou te elea na whaia. E le lua vai aso taluai. E lua sfulfai tūlana te vai tau si soifua. E le lua vai aso taluai mai a lātou ngā luenga. Na whaalia le soifua maloloina a New Zealand. E tu samale wha fe tolu se lau. Leo wha ingo tonga fitinga na fuafuaina. Wha pe masiaki fo mai wha apitoa uto e tolo. Pe sui taimi maso e wha atau no oina ai. O le solula le vai aso fo le asolo tite e ai whaia onga o a onga maululunga e pei o kolisi o na ele o whaamalia ina la lātou tālo sanga le si itanga o tutongi uofu atu ele malo. E tasi le pasene uofu ina atu ele malo i si iti ai tutongi o whaia onga. E tali ai i le tālo sanga tu whaatasi a whaia onga na whaalia le asosi a le PPTA o se ofo pito sili leo na mawalalo i si i ai tutongi o whaia onga i ni au ngā tupulanga ai ua tupu fo i le taimi o loo whianga i whaia onga ma le tele o suinga i tutonoa o a onga. Na sauno le presidente o le asosi e le maamaya te ilatou le whai unga e whai ele te e peitai sa matua i o ina e sui o lo i tutono o le PPTA e ala i se pālota. Na tā ufo i Chris Abercrombie a whai lawa i le se anga inga i lumone i whaatala noanga o la o lātou whaatulanga ina lo le polokala mea o ngai tamai te mai o lātou a inga a le whai afu ina vasenga nisi o tau sanga ini aso le a whaatulanga ina a matatu i le aso se fulu lima o se tema. E mo umia le si itia o tutongi ina ia whaatau sina mata au fie whai a onga a mai se lawa i taimi o lea ua whai suinga i le NCEA. Na whaalia le komisina o onanga le malo, Sir Brian Roach, leo lo wa aia whaatala noanga, wa te ene le uni se si itanga e tolu pasene i tutono tau sanga e tolu, whaopopo i si itanga wha le tau sanga o tutongi le paho le whaate si male lima, ma le fitu te si male lima pasene, o le vai asofo le a mata ini fono tanga te tele mai uni, wha pei maisi wha ala potopotonga e pei o pule a onga, o au whai ngā luenga lango lango, e fili po le ale isila asanga o le a whaia. Ua tolo poi loilonga whaalawa i tele o le COVID se fuluiva i le vaiasolo na lua. Ona o le ale a waiatu nisi sa minista e au fiele sa ave ampalemia Dame Jacinda Ardern, whaapea Chris Hipkins, McCrance Robertson, e mai se o Aisha Verrill. O i lato umai sa whaatala noa taito atasi, masafi na we whaapea. O le toi whaia whaalua o lato utali, i se loilonga po se suenga whaalawa i tele, o le ape o se whaalinga, a ele o le fia mau o whaamatala sao, na whaalia le komisi, o le whaiunga ua whaie whaataatia e se ailo ilonga whaalawa i tele, i le vai asofou. E le tasi se mafua anga, ona o lea umatua tele whaamatalanga umawhai o na maua maia i lātou sa minista, whaapea masui o matanga luenga, i taimina whaatala noa taito atasi ai, whaatase malitulanga mo umia o le whaititia o tupe whaalu, ma le whaatuai ei foi o iloilonga po o le suenga. Ua molia se talavoina ua tofu se taavali na ia aveina i tutono se fale i kumeu i au kilane i le masino iuni na manua te ngaina i le pasese Elliot New se fuluono tau sanga le matua mai u ina maliwa i le fale mai i le asomo mua i unai. E to otasi le isi talavona manua te ngaina le fale lave ma le isi to olua na manu nu aonga. E se fulu valu tau sanga o le umolia e au fiele ave taavali a o tangu fia fuala au fasaina na i u ina mau mawai se soifua. Mai tu lai i le whaamsinonga whaitu malo North Shore i le asolua se fulu au kuso. Ua whaamaunia i whaamaumaunga le malo
O whaasolo ina pa ule matua o tausanga mo tangata Pasifika i Aotearoa o lo whaomi umele taimi soifua hai ma ua whaatou lai mai eini wala au ina ia whaanati nati se ngai o ingai whaatitau ili whaatutu sau i tu ainga o tangata uma o ni whaamaumaunga la tamai ma ili ofisa whainumera whaamaumawina na whaalia ai e ono masina ua pa u pe ua whaaititi ai le mātutua o li i Pasifika e whaumi o lātou soifua le ua fitu wha te simaleiva tausanga le mātutua. Mo le itu pao tina matamaita i Pasifika e ilunga la ititi ato le lua masina ua whaaititi e le matua po o tausanga i whaumi ai soifua ma ua pa uwifo i le fitu walu te simaleiva tausanga. Na sauno Dr. Polly Atatoa Ka o se polo fisalangolango i le Institute for Population Research i le University of Waikato ua tatau na avea nei foi numero mawhangwhang mo tangata uma ina ia mawhaio na ausia le tutusa le tausinga o lo whaia mo le soifua maloloina o tangata uma. E whaita wafe tupena tatongi ene mātua i se forma inifo i Cambridge mo tonga fitinga i whaasasa o inifo o a lātou whānau ai onina yaso mulimuliane na tāpuni ailea au onanga o le maua Dr. Vernon Kruka i le māsino no ve malua whelua tolu e whaapea o le True Alignment Orthodontics e le o sana au nanga i le taimileana tāpuni a whaafose i ai ma ngā wai tupea nei mātua ua umana tutongi mo tonga fitinga o nifo a lātou whānau o le so eina le Dental Council of New Zealand ni whaasea a o whaawau na titala ma whaatino le pisinisi a le fōma i le atunu o Panama. Na whaalia le tinaya Melissa Ferguson o lana tamale o sifulu tolu tausanga le terminei e le imai a be whatoa a whatonga fitinga o lo whaatali se ipa uma ese ona nifo pepe ai whaafo se ilona tāpuni le whare whainifo ai ua mai ona tutongi le se fulu tasiafe tā la mo le tonga fitinga o le terminei o lo whaawau su enga le pulenga mo au nanga i nifo i New Zealand i whaasea i lea mata upo. I ta alonga e iwa tau sanga le matua sa tēnei titi ua avea matanga tapito la i titi i Waikato e siampini le ta'alonga whaata le polo i tutono fale ini auta i tolu o le whaiunga le mai aso na siampini ai i le ta'amilisanga i Hamiltone e ta ua le Champion of Champions ma o le mātutua i stangata i to lua e au whaatasi ma le tēnei titi o Pixie Blake e tolu se fulu ma le wha se fulu tau sanga le mātutua. Tala whauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei vaenga o le tae ao. O le nau whafunga le tunu le whapuponga lona lua o tātou telefau le nei tae ao. Ia pe ona tāpenina e Sevelin Kasiano. Ia Michel tu e tu nātou tātou tala mai Sāmoa. Whapong muli le tu lai se fulu ma le lua i leo ulia nā nei. Se fulu iwa minute. Te e nei le tu lai iwa. Maave te le lalo le tātou taimi a puli mangafa. O le ta moe moe le taimi le alu nei a tasi. Ia. Ta ilo vo ilo ta moe le nga ka moe la kapiele i pasi pe tutu sa le alu man taimi. O le vave ia whai o le alu le taimi a o le aso. O le tūlanga nā le oia ine. E whai wo whaatasi a le vave o le taimi. Ma le vave o vai aso. Ma le vave o masina, ai mai se le vave o tausanga. Ma le vave o le tā mātutua. Ia. O ne ngalo le upo wha ama mawhole nei aso. Lo soifua matua, soifua malolo. Lo soifua malolo ina. Ia, sa o le leia. Ia, ele se tātou mea mwhai ipe a vave leo tausanga. Ia, ua vave leo tausanga ale atau te laiti. Ia, pe, ea o e te pupole i le vave na. Manaia. Ia, ele so pole. La tetu ulala si ora ofisiri nga le wa kango sa o palaka. E wa fona le fa umatir si ora tafsiri. Wa ese taimi pita te popole. O vave ana uma le taimi le aso. Matamatua matafa pena so lava. A le tele ia o ta porkalame la fimana e fatau nu. Tele o me la lisi the bucket list. Le ki va ko wa wiwo o vave ale taimi matamatua to ia ai pa wale fole le vaenga fole le tu alano to inga vaenga fa pena wa atire nga luenga ai vave le taimi le uma wa vave le taimi ai le tai uma nga luenga e mo waila tu la i mai vai fole le lo popole na e popole e le mautonu wa le lo pole ala me afa ai muli mai ai loa wa tua e ita
te ia la ia waita foi le me foi le mana ia le mo le faile singa luenga a ul ma fau foi le singa luenga le lumatu fai mo mo nga luenga le pa ve la langa mo le fala ia foto alo ia ia valu popo no inga lo so no anga ia fetu na logic a tasi lua tolu e ol mana e fai uma taimi tasi sa o le ia le lava le taimi me o tasi na vaenga puni mga fa i lo va ai fo le fa forma ia e va ve ona matuol tangata mo le na fo le ia uma nga luenga e se fulu le taimi tasi ia e le ututu sai ma le malosi ia ele lo po le fai nga luenga na ana ia mai fo tsoanga me ale o te fafetai ele ia te tsoanga ni o lau fa soa e la tu o lau fa soa e le ele se tala tawane ai e te lau fonga fia ma au mai lau fa soa tau tonu ale mele ai talo sia ia le te savali ai ia na oi tu a tal noa iola mana ia faso ale o sisi fa no telefo wa ia tu puta tu si o manga mo so sisi povi le fa si ma le povi le fa pe no mato malu kala site le ai fungala o matala ta lofa ia le o sa o isi tala fo ile fa le pe o so sisi fa si mai povi le fa pe na tau mo ai ni fa na mawai fastio ate tono to summary poti ia mafaina I se tasi manua oka kai matu ia fo ilea e sa ole le ia ele mama te fo ina mawai fo ina mai fo itala na mai fo itatu telefo ia mo me fo o fruit ia o mawai fo ini vai nga fo ile po ni nila ia itu tonu ia ale fola utula I mai vai ngai pe le fola na me tatu telefo ia o mo vai foi tio te tono ia te ro I pole taimi o lenga osi ai lenga osi to ulu I tonu ni tama I tio ata fo ile le ma ia ta ia an me sili na o va vena maua ai ale fo e mai le a pe telefo ole asona I tonu le asola ye ina yo o tu ai best before date o la so fufito o kuso ia lele io o leila su a pe ole pole asonga fua a pole sapos vai ta nga ia le fa manatsu fo ai le tuno ia mata itu ina fo ile tu langa il fatau ino so sisianga o sima le povi ia por mga fa il tato vala ule tom fai mai ia lele ia fa felo en il tato vala fa felo ia so mal fi tato vala au ta lo fa malo se fu malo le se fu e lu sungai pasal la ni kayo ta lo fa le foni wa mai le ba kom korwa wa mai le tau pitino o foi punga fa malo la o lo mangi fa ka yuso wa mai tau na I plenem mo ko ngofia la ka pusta ka ko ke ni ya ia mala ia o mo ki bunga ka mo ko piko ngu ya le mo ko sulu mo ko ngofia la una lo fo ni malo ma ko ngofia su ia na ia sa no ia ka pungi ki lo ka ngo ai le fa ko sta ni sa so veli ia ile so di amu sa vo ile ke pala langia di ole faio nge me am sa ku so me ka ko ba oi le vavena le vavena ma di liu tama iso o ngai o fai ia e ka u fo ia mo e la pa ka inga ho imo ka ko ia ki ro u ole aia sa ole si yo le ka usam yang ka mama ku ma ki na ma ku ai foi fo malo inga ia e sa ole le ya te de ai fu fu alika pa fa fi ke alika ya la no me se agua la fo fo hola casi ya no pa no le que ale me fa casi hola ya el tiempo casi ya ma fo si de ne ia amo ku me aka ku si ko malo lo e fa kai ya le que ku así como le mo
Pero asu o kala me siri o tele lungo si ko la muole o kala me so malolo. Sa ole le ya. Ma ne yo vai ngale o mai. Ole kala le o mai. Le si me la fa pole ai fua ka ku kama. Ai sa ole le ya. Ole lu ya. Ole sa pole ai fua. Ole ka ke si nga para la guia la sa pole ka ke Ya ai yo fa manatu la ngol fe aule mo moli mai I lifeoni. Ole fe aule mo moli mai I. Ai me sera pa pe ona te le lo insiwa. Te o elo ai pure isi. Foi na sua se tem vai com ele lá ele. Lá a o lombo com o que vira. E aí ele só pega aí da uma cua. Ele tá aí que foi, eu sei como malolo inga. Sa olele. Io. Foi le warrant of kidney sul cavale, mas se aqui foi só foi. Na tonu wa mo me le fo. Maria. Yeah. Nah, aí aquele malo faz. Yeah. Lo sunga lo fone. Yeah. Malo le faita simole avano le o folawa lo va fa longo tsu mal tsu pe o tau popole ia ti oi lo sunga pe o tau popole fo na wa le fa longo tsu pe tala volo so I fu ala ino lo si fonga le na o va vidi mai le ina wa la tile na kiwi sai va la mala na isi Ite o alu se wala keisi. Ya, pulmanga. Ya. Saoi. Ka ya kura no pena, o le tele o pole venga li kelo kan ya. Ya vidi mai sambo ale no a ko atu pa gan. Ma non le moni. Ya, manu la vale aso la fatu. Pai no mo wa ngo ke urua. Ma ko ka mo ko ko ni aso. Te la vojo. Ya, fatu. Ya, sungale foni tasi o tatu pa anga masani. E vala au mai na lo o ia le to iti tia to va tu la ta mo mai o I plenen. E le te ole motsu malu luvo ina le felesi le e ai taimi uma. Ya, na. Lau sua tasi pione ta o ni tai au le fa o mi se tasi o vainga ilo soifo fa o mi o le fia fa fonga le tala noa mai ale sua ya lifeoni e ata there's a smile in the voice le tioa fafitai tasi le fia tu sala ata la fia mala mai ala por ki vi se va te ola ki sistema Ya, le sunga ya tato numero ne fisi mai ni se vala mai ai ya fafo to Wellington te tango o mile o fa tolu valu lima lu o fa tasi o fa tolu valu lima lu o fa tasi Ya, po ses foi anta upu alena ana tana no mai I soifua le wa vavetile ya lona lua ya so sisi ya wa to tela tato o supermarket nga mata I tule le ya oloa ya pe ona mai pe afifa so mai fo malona tolu le vina mai tala o oysters o faisua le fa faile inua ya po au kilani no fa au kilani le fa pe o fitu tau sanga o fea ngai pela au fai fato anga le lo fa faile leina ya le fo imatai ai ole fai sua ona ole o se sua vai o tauta the sewage le tafe mai ma fai nai le fo imatai ai ia ma pisinese na ia fo itangata ole le ai wa le vana ta ule malo e so soani au le fea ngai ia tasi sa no ia wa oire si fai fato anga fai sua le te vai te fia le tau mafa le o ka lo fia ia wa tasa non ta upule no o walo na fifa atono ia fai sua ia no fa mo foi se mato sinoti fai sua mo oysters e fa fato ia e mai ala felesi o ta fia tango to va ina le mana ia ai tasi le matai ia tanga ta pasifika ia ole le mana ia ia sa ia wa
talo fai nei tangata e ana ia nei ia la ta fatoanga pole ole tau ia farmers fai fatoanga pole fai leina wow ia ofisa fai sua ia te rira afia ngo pisinisi nei tangata ona ole wau te loa o nisi o fale ainga le sapalai e nei tangata ni ia le ufale tonu ona o vaenga ia ua fata malala le maloma ma pulenga nu ia pulenu ia nu ile suava ile anga le atu lo le fai nai ma le anga ia oyster sa ole le ai ole tai mine ta mai fitu tau sanga o fai bella to fitu na inga male mtanga longa le waiskea ia ole ai ia atu mai fo ia tatu wa ya it's fai sua. Ja, o te fia le oysters. Ja, ale mana ia. Ai mana ia le a mai vanga le. Ja, esa ole le ia. Ja, wai. Tasi vanga ese fia o tangata foi le. E mi se pe atani ni malo. Io. Io. O le tau mafale o le oysters. Ja, ai ele fia la tangata foi ngase le ngungu. Ia langa ia fia te le tamana. Oi it's ngungu wa ne fa fanga te e ma wa tsa ora ngungu le fa tu foi le a fie tangata ia ngase ngungu le wa pe atele tau samile ile tau mafale ya ale wa tala tatu leina te wala mo yai tol wal lima lu fatasi ya so se meta up foi na fa fonga me tatu telefo ya po tala mai Sāmoa o le mo tau atu i foi le fa mai fo le wa Ole Sāmoa le na me ni tatu telefo ta se sapi tai folding o se e tai folding le fa ma ile o alu tai min ia ale fa ma ia ole menindiko ole menindiko ko foi le ia e se fulita unga tai fa pe a pole fa ma ile pe ona ta mai le sunga ta ses tele ma wai respe what ta ole tu langa tasi ia fa fa ngomele tu no vala au mai tai mine fi fa so mai what ta o fo ile fa ma yo tele I lo le tele ai o te mantu ai le tala se tasi o fo mai fo ile tai mi au saule covid fa pe tala le fo mai fo ila ilo o le covid uma fa na mai le si virusi peo mam grandma sawa uma fana mai lisi virusi ona falala solo le virusi le to fana mai isi virusi le fala pe pe ale falong longo tino saunoanga le fo o mai le fa mai wanga unga le te vai atu na mai ta se tu telefo o le fiva no wingo le vela ma le tinga le ulu ia tai foringa tu sama ma unga isi fa ma io tanki fiva ma ia ale fo tu lo mai le pesi le la wa mata na ma waini si Sāmoa ia ale ai pe pesi ale tanki fiva Sāmoa talo fai ia fa mala tu foi mo tatu sa ni malanga mala tu to telefon tatu te nu le la malanga pa lota ia ni masina ia tu na ola pe pesi le fa ma Sāmoa ina ia tu na va nga wa ole pe ya ona fa manino mai ile si tonga fitinga ole mai le ole tanki fiva ile ni tu ile ni vai la au ole vai la au sidia ia olo tau fai au ne iu namu one ai namu ia ma olo winga le tala ia tau na aveni o la e foi le umilima mai se ata tau e malanga tu nei se tu lau a eto na tai lu tau au se fa dia sistemi ia ai cavalier ia tatu tino time tu lo te mi la malanga Sāmoa ia lenga taina o sprays ina ia fa so esele namu ia lewa tal o i le woto ya luta tu fala ulia i to fala mai le la tal tu pese ia vai fo ni time wa te ala fo le va to luas fo minute ia o le talo le o le tu la se fulu ia talo fai ia ona ole ua tau fai mel tatu fala au ia on fa o tole tatu pes ia maf talo fa le lunga leina talo fa so fu manuia o fo al patile mai Stokes Valley ia malol folau ia sauno ia pero ia tu lo songa tasi ia mai se fo ile sa to mai cha io lo to do le tai au malo ia po kalame tai ai tolu no ta bu fia pa so atua e so ia ta to proclame le tai au pion ta ua i tel no nga malo va tai ole ta ua le
sunga ya tasi tūlanga fo ile o le maliu o le tamama le maliu esesenga ma le tina ia le fo ta ua le tūlanga o le poti fo ile na mai so fo malolo ile tūlanga e tausanga vago tausanga mari wai ia tanga pasika ina I matua ma mo ia moni ia te au leva ia la va ia o me umane o lo tau fa popole ina ia fa fonga fo ia na yo tatou tangata a o la va ia tu sama mal soifuanga lo ia tatou e le ta ua le umina soifua le ta ua le pupuna na ia tangata I la I lau ba tu sama le fionga le tu al tu sio fai la unga ile aso fa na wai ile aso o ti ai mali ia ai ngata foi le o lai foi ia tu sio fa ta o jo mai au foi le so na mi le anga na wai ba ve no te le yo le aso e sta wai no ti ia por so na mi tonu na wa foi e tinga ai nai ma mo ti le wingo lo manatu o me uma pule mai le tua le tatou soifua mali ai fata waina lo tatou faunga ina tatau o le soifua ma le ola ma le malosi na mai le tua tatou te fia ai lo lang na fu le tau o le tusi salamo e fa mai o le loto fia o le vaila au sili naonga mali o lo no winga tau tele lo tatou o la fia o alava me tupu lo tatou o langa le nei soifua o tatou o iai ia maua le fia tatou fia me au mai le tua le aso ma le aso pe vale na maliu le tina ai ola le tama ia a maua le tama le loto fia ma tu le tua me uma tai le tua ia o le tonu foi o mi foi na ola stama mali o le la tu le tonu o ia ona o le o te iai o sia umana mea na tu ore mafutanga le tausanga te nei ia ele fai ngofia sa o ile sunga ya tas ma tu ale fai ngofia awa a mo le po ia e gel temi fo le o soel mali ia awa le mawal le mafana fana le sa ia ia ai peta ai o le ta u lo ina tu ile li o lo tangata ma pule mai le tu ai e lo so I fu ma lo wola ile aso ma le aso ia ma fai mali ale o langa ma fia I mea wa mai ele tua I o tele tono le tali na e umi ai fo ina ola stama mali ma le mata pula le tu langa o fa ma ia o tupu mai nei ia ona e moni ale fionga le tua e o mai taimi be on tatu va ai talo tau ma mea o tupu mai ma fu e le mea o le oge o mea uma fa mai o mea ia le tatu va ai o le a fa tupu tele ina fa mai ma mea tupu la langi le alo no winga o mai o le fe aule tau moli mai o le tapena o lo soifua ma lo uola fa le nganga e fa te tari le fio mai o le tatu o le o le tulanga na tu sa nei a wole fa popole na fo I tatu I tulanga o fa mai ma me tupu mai a ia maua pe tausia pe tatu wola maloloina ma tausisi pe I tulanga o lo moli mai e soifua maloloina ma nai fo mai I tulanga e va ai le lo tatu wola maloloina lo to soifua ma so matu wola tulanga o me ai ia a le ona fia la vai ma fa mo I le tua e ta iala ia le tatu savalinga ma le tatu fo launga le leo langa o lo tatu o iai ai pe o lau le na va ai ia I fa tangata soifua le lei o langa tatu te ai ia o te foi te fia I le tatu te ton le tua ia o ana me alofa ma na fa manu yanga au mai tatu fa o ngata tau manu o maua le malos e pe o lau le na fa soa atu te soa ni ai le polkala me I le nei foi tai au e mai foi fa fonga ta po mai o sio tatu o tunu a wai fa popoleina I tatu longa o me ia le o valo ia e o no tupu ma le lava o tupu ia o tatu tali atu o le tapena o le tatu wola fa le nganga ia tatu fia I le o me o fa manuia mai ai le tua tatu tali ma le fia ia anga le tua le pol kamel nei tai au fa manuia le tua la sunga tasi mai foisi tama ta yo do to do ia la ule fa so le nei tai au tai te lava ia manuia fo ile nei aso fa tai le fa so mai matango fie fo le fa so le tai au ia manuia lava fo fango nei aso sai fo ulungafa mana ia vai le ta ua le ola fia ia le ai si tatu wala au sta male no mala mai
O kala matsanga o fia o le whaasoa. Ia, moi. Ua whaasoa mai le tūlanga le tino le soifuanga nei. Ia o whapena fōna ia salame ina mataulunga ina i le ta opusisili i le olo whaakeusiano. Ia wa o tangata soifua ia e na o sila fia o maa e te soifua mai loa ia o lawa nganu ia malau lotu. Lo fasino manga. O lawa fa ia fa le atu le wi tatu wala. Ia lei tala talofa Patalofa kia te orua nei tai au fō. Lo se fua. Soifua fō. Le lo au nanga nei tai au papai le lofa malanga le atua nei tai au fō. Ia, mana ia le mata ukuma po kalame peona au mai. Wale whanongo longo tūlawa ia le peo whapema. Tai peo na tala noai fō. I soifua malolo ina. Le soifua ma le olau. Ko nei o tangata pa peo Pasifika e pupu taimi pe ravena por tama por tina. Ai peo whanongolongo atu mata ukuna au mai tala noa mai e tamari to auma. E au matua i aua i alo o manatu i le whaadinga rea le i manatu fo i tama o matu. Sao le lei lava. E mo i lava i nei mea uma ma whaadinga fo i nei mea wo lo tupu mai le soifua ma le ola tama po tina po tato koe Pasifika e alana upu ia ma isi mea pe alana umi o le leir o tausinga a ia te au fo ia ma si o fo i manatu ai vai ai ia le alava soifua le tua na whai ai tato e pule fo i o ia le taime o tato wola ma tato soifua i le neila lo lahi po le matua po le laititi le hoi whai mai le alanga o e papai lava le talo matua whai talo moto ia o le mea la lea ia te o le tausi le lei lava po i le soifua malolo ina o tangata e ona pautu ai fo nai fo mai ia ma le ola fia ata fia ma awane ene mea e pa le tonu mai lo tama fau ia ta te ola ma fia ma umi le ola ia ma le telen fa la vilavi tupu mai e fa pe ai ona stress ai tele taimi na le mawale se fia ai te ia tu pe ai le tua o ia pule le ola na te pule fo i le taimi o tangata ia i le lalolangi o lo tato ola ai paual me faitaita o le tausi le leilo te tino ma ta fia ma fai mea o mai taunta faia e umi ai lo taola i le li ia pe o sa una tala no atu nei tai au e ua po kalami e maanai a po kalami e au ngā ko i le fau mai le soifua malolo ina pa atafi ai ma lo taola fia na ia o ta faia ma le fia aua fo ina i talo taloto aua fo ina i o tamanatu i niti mea umana ta te maua i fo i mai pe a tare fia ti ngani loto le fia va ai atu i le mea ita ba atu le mea ita e o fo i mea o complain ia ta te anga sala i fo i pe ata ita fo i a ia ta maua lava tau mawhai na ia o ta ola fia lava ona maua ale lo ta maa losi i le tae au mane tae au e mane lo fa le tue fa popo mai le ola ma le soifua ia to umane i o langa ka mania le tue lo po kalami te lava tina hafsai mania fo ne asa va tain mafta mai tain fa so mai ya na ana ia le fa so nei matua ia lo mafuta mai ainga ia sa lei ele ngata o fautuanga ia alaua o sauno sawa o piola tu o ele o tilere skills tilere sila fia fo ia ai mese fo yo le o la pizza inga ia mal fa popo mai fo le tato por kalame o felano no ia ai ia pesa to vala awa tasi ia le talpelta to leina ia le talpelta to leina ai pe o fa so ia o matu e lua esele noa
Pia fa longa tsua ia mal fa fonga ngale atinu pe le sauno mai uma to o ia loa ia loa fa taua ia potso ma ia iloa ola ola ina le ola le o tatu e fa taua ina ile taimi le nei ile aso ma le aso atu asisitu ia potso ola ma ia iloa ola ina le ola mana e tele atasi ma e fa u tanga fo le te fi mo elo fia por mga sa ole so ese male negative na ai atu me vo le te fa ina me na ia ma pe ya ona ta u fo te mi ta tu poklame fa nga ia cold card nai ma fan ia o e te latu a me sa ta fo le won no to tas sa ole e te lo a po la il tanga te no pasina te lo te ia wa lu tal no mo no fia ia me te ia la ia u Facebook o friend nai lu Facebook esa ole le e tasi o isi tatou paaga isi matua o te taloa i famai ua te ina ua loa te pasi leisi aso o te iau matou mafuta i mana isi tina i lunga le pasi ma ia leu matou mafuta ia matou foilele ua i lunga Facebook vai lani tāua ele selo saunoaga o faatali pea wana e talatalaina atasi wana e le sona o ana po e mai lo pasi mai po lo train o walu o fingaluenga ia pena o solo le pasi sol mato ainga ai lala e tina Sāmoa ia no fola no fofo ia pito i luma le fa pito mo le au matua no fola mlantanga fa atau ia talo saulo male sitina sausa awantina na no fo ilisi no fo e fa sanga o le ngala lo tala ele masani wa ai le la sa lo so no tala no me i mai lo le tina le fto no so no fo fa tasi lo no fo fai lo mo le la ori ai e selva le lo fa lo tala no le lo so fale wa la fika kala ko wa le masani le wa masani i lo ngol pasi ia nei wala tala no le pinko ia na o to inga tala na te fa lo fa mai ia fe so fio ango te fisiria tu fo ia halo lo na fa mai ia lo tu ngane ia lo tu ngane la ia na fa mai halo lo te fa lo fa mai ia na matou mai le lua fe lua tolu ia le te no fo wale ma no fia lu sa na lo ma wale ma no to fia fo sa mo ta fio se fa na ai sa le o le situ mai tawina o le fia o le ata ia na tango e ale langa ela na ata fa ata mai ia vai le o fa ka ia ka ngo fia le mai ia sa wa ga walu mai ia mo fia se fa no ta fia fa tu le le pas le mali o no anga nei tanga tomatu pe ate fa longo ia ona fai ale ke ia wa misi le pasta alo no fa mai ia no fai fo no ma to kare sia ia vai le misa no fai malo ole maftanga tanga tomatu e se le mana ia tanga fo ile na mai le ilo le si ai no na ho ale pasi ia ta no le pasi wo ole me o ia pe ia fo ile e nu fa tasi mai ngo fa tasi ia ole me na ta wa fo fai mo e sa vani mo te pas mana ia ale la ta to pes ia vai fo ile to te vista tu taimi ina ua to es fultasi minute on tale o se fulu ia il tatu proklame le tula se fulu ia ma se mai no fa fianga se filoi ia la se mai fo ia pule ngafa ia fa wina tatu to tua le tula se fumatasi ia to mafuta to ena fo ia e alfatu fa alfatu ia e penesa fili ma lo fa taile ma after mai sunga Saint Eli ma lo fa tai Saint manu fo ne yaso fo tu ia epi marina ia sunga Mateo fa maulalo ia sunga Vince Siania Fatalofa le sunga ia Ellen Solomona, malo Ellen te whao le azo, ia o marutafa se kai, ua le wari ia a whenga ruenga o ta whao, e uri o Ellen Solomona, ia na, ia ma le sunga ia, o ili si leo te vai atuei, e te ua misi asi se tato o tenu, Fatalofa atu le sunga ia saulanga, ia malofa taile mafta mai, ia ma wha sol tato Facebook, ia ma tau ai mai nei fatu mumuna nei mo le tato o whenga ruenga nei azo, ina uto e se 4 minute, ona talo lea ole tu las fulu fa otu tatu pese ia lea na alu ia ono tatu palau
Ya, pun ngafa, ya talwayon na ele faila mon tu ole fala mel tatu tinu. Fatai. Whawhelo i atu I rungo tatu leina tā lofa. So I pōmanuia o fō ala pati le toi ili atu. Ya, sano mai fō. Ne, e se mata upo leo te fia whaasoa tuai e me I tā ua le lua polkalame ai. Malaya. Tā ua mao ngā mo tā whonga le atu. Ai. E ai le polkalame fo I le I lungo le online program ka o le quantum AI. Ya. Sa o mata I ai sa lipoti meise ta si tina I lungo le New Zealand Herald. Sa whaatela noa mai nei tina tusa mare lua se lau mo tupu afelan tupe na le iloa. Ia la la talu sanga ina isi tangata ia pe yengi agencies for years like private investigators la to te sa ilia mele. Ina ia to mau mai lana tupe ia la la ta ti fa pena mata ma tel tonu eta o tele wa ne te o yeni sio tatu o tunu ia manis po o va ai tono por kalamine ai ta nga mai ele pali mio New Zealand nga mai pali mio New Zealand la e mai o le wa approve the government la to te lango ina se lau pasene lango ina por kalamine ta o quantum AI ia o le la le tele ina le la fa pe deposit le fa se lau di masfuta New Zealand tangata ia ai nga luel tupele nai e mau mai ai ta manu yanga ia o te lo se ta o te le mo ta fonga ga to tonu ai ai la le app ta o le Gemini and find a download e na te o ia le na e nga lue pe o le AI agent na te sa ilia uma information sa ia ma nga lo o mai lo ia ma mai li po sa o ping scams por sa ilo mai ai tu lang fa pena and find a download le tanga tai lan telefoni ia ma installa alu ina ia na su lola ia por kalamele na ia information so mea uma ia ma ka uma ia elengi me mongi mo me scam ia teila ona I mata upuna le to so swani to sa so ta ia toi lo to office fa mole ia ma ia le aso ia ta le lava tai wala mai ia mana ia na fa mnatu ia ai pe lava le vainga le ia ole unga le vainga le no mai de ista male ia o le au tau fa se ma au tau fa valea I lungo fa ngainga o lungo pinga te fa ilangi ma apps fo ie ma vainga ie o te tala ma ia tasi le vainga e tilintana no el tatu tua ia so uma o le tele o tau fa valea I lungo fa ngainga o lungo pinga te fa ilangi nga o ie tupe I se vaina le ua tano mista male ia ta ua vainga fa pe ma ta tu I tatu ma tau ona tatu ma ta lai sa le faftai sa male le fa so mai man fa manatsu iwa mi vale le ai o tatu ngalo nga feito tele tala no atu si ufonga la moa fa fonga male atu a mala to fa so en eden man sa o le quantum AI no tawa e fo ai e fa tama sa o fo yo tasi wa pe o le fa tala no al fa manatsu tele la to fa se ala tu le me o le pa ya o so le situ o le makua ia lo teknolosi le ia ai fa ngo fi ana fa to sina I tatu ya o le pe o le fa waina io le si fila vainga le io le pozzo fa folinga ai wa over fa folinga nei pozzo o le tasi le o le poto le io te lo wa le fu anginga fo ilungo fa salalunga fo ia la televisione le tulanga le ia I mata anga fo ile ma show fo ile fa America o mata te fo ile fa salalunga na ile tamaita ile show fo ile fa I vai vo le ia I mo me o ia ala ta ngo ia le fai show vo le America vai la fa nga ina ai ona na le ata na mo le video na o matua mo ia ia punga lunga punga la o dolphins ila ia au fai nga lue fo tono o ia mata anga ma tum o tanga te ia ai saule ai sa fa sa launga ia ua maliusta mai ta ile na tu lo wala ta ina ile shona ai pepelo ia ele mo ole vai na fai ele fa folinga ia valu ia tu ti tala tele iva miliona tanga tana mai moina ia awala na rusa o ava na live sa o ale le video le ia ile le fa tama ia le si tama ta ile ai pepelo ele se vai nga fa pena na tupu la e fainga luenga le tamaita ile
wa e sau no tu la ngale a tasi fa tei fa mana tu le up me le pot fa folinga le AI a tu te patasi tu al vai sa taruai ile mta upolo le NCEA fa ya onga a mantuala da in general assessment le makar fa ya onga a le me le fautuanga fo ia le ofisa onga le la tu le AI la ofisa soani me le AI ile makaina a lai fa se ai si ya fa ai lai tu a o te ri lopo le le afianga la afia i va pe afisa soani le ai toningo o maka ia tamaiti so enga nei tamaiti i wa fai ale ai va pe fai ale ai no fa sa ma mera se ista fai ale ai no fa se il te le usime mai ele sa o pe taimi mo ia we don't know win or lose na tonu ia fai tete e fai tete sa o le ne vina fa sta ia tato pa anga ma wo ma ila te we mulita il tato tua ia ona wa ma malama uma ila to fa longo si fonga la mo ia tato fa manatu ma ia itu langa tau na alfia ma ia va pe ia pe fa pe te tato ia te tupe ia wa le por mga fana te le tu pe na tana ri mas fula ele si se go ia faftai fa ia ai le ai faftai tu sa ta o ia la fa tu tato pesen nei ia ona ia misalo foi ua mai atoe mar tato puklame atal taiao ala tato mafuta pea ia ole tafo fultasi ia ona fatasi me foi le por mangafa ia wan fa wino tato tu se pa ia la vali tu la tasi ile uni ia ona telefone tato fa san longa Sāmoa ia tu sunga tasi samal tato ofisa ina vai ia manu ia lava po fanga le tato tinu to 2 minute tars fulu
sa tang le ya. Tasi le fionga ale ia tau le sa tun mafono ken akui ia o matal tanoanga le tai au nei o matau ia o ia o le tato tai fono le komiti fa tono si fongo longo a mate le tanola le tau pula lo le tofi fa tai fono le mate tala no i le tulanga ni lo no suita o va i fainga paloto fainga malolaiti e le Wellington City Council ia pupulenga no i Wellingtoni tano foi po la fo le fo e tutto lo telefo tutto mo foi ni tau sanga vo va sa ye fo tau sanga vai fatalo fatu le tau sa ni tau ya fatalo fatu afmasanga lo fiongo le pule ya se foi le tato office malu i tato le tio si fongo la mo ya fatalo fatu foi sa mo lo fa sa usanga le tau malu ale on sa i malu foi le tau le tau le malu ya le o mawale so i fo ma o malangi mai le fiola di pule me se foi ofenga luenga ya me se foi tapo inga le ofenga luenga pa ia le tua me se tanto alum fa na lo tapo mai ia wa o to wa le malo si anga le o le palota ale palota le mo se mato malo si ma le mo se no fo ta lo falava o le sidi wa te lo fascina le va te le to o mai tono tato por farsa la le wa sa o le o si en el Pacifico le malo ma ne te le tato office fo le pot farsa la le o ia malo le ta pena ma le fa ingol tato nga luenga le si fo la mo e porone malo ia le fo o le time o tau tanga vai tau sanga wa ma te fo fa ia
ia foi fatu sina ia le o o ma fo la no e toi ma na toi alu le sa alu to sango vai a le fo e toi la no e toi na toi alu ne foi ma lo fa ftai e lua ma fo anga na le no toi ma fo alu e mo na sa o ma fo ia sa o no vlo fa ia tele tupe ma le tai me alu ne me ai te la o fesilingia o si vaenga le utu fantasi ta o le independent together le lato o le team la le utu fantasi lanto tangata tau va tuto tas ia o lanto na fesilingia mai te o la e masani foi ma vai lo mo ia fa mai o le vala o dio e pim faina tu i le Eastern Ward ia o le lana no talia e mo o fia lo ia a tu me mo fose so soani tau tu pe so soani fainga o le palota ma le campaign ia o le pise o le memo moana ana le ai fasili mai ia ele o te le alo lo te no fo se si malo lo foi vale sa ta mo le tau sanga le paia ingo to na ia tu lona lua ia o fai aso o le fia tele ma le wata ita le va inga i le fainga o le council of Wellington le ai o tele tanga te le fia le pule no o Wellington o le moni ana ia tele me o taunga tau o tanto rates ia wai ai ia pe e whaale kia tele tangata nu o Wellington so se mea e tupu i Wellington a me se foi la i le mato pizza no le Eastern Ward ia me foi e whaatalta e tauna fesili tangata nu o Wellington po la me mana o e whai a le mele o atu a whai mai o le whai le trial le vaenga ia a uma matu e mai te ripoti mai ia le ma se me whai e o mato e vai mai tangata o to e va populasi o tau sanga to e faile si vai ia ele si tala no atu ia ma le rights ale o to si i lo se fo lo pasene ia ale walu ngai la lo le rate of fale ma tu la a mino le tau fale valuation of fale walu la lo tau fale a walu no le rates ia ele ma fai pe la mena le tateitai ia o ito ia le to tongi le rate mo kesi to tongi le insurance to tongi mea umfa pe ia ti ngalo to loto ai tapa ia tu le ta alo le tamai ta ile pule no Wellington e fa le fi tele ia fa le amana ia wa o te le lo le pule no le ta ilo ia pe iso no fale motu pe tongi sanga right ia wa ile matu le soi fu te le lo pe iso na experience me ia tal no atuai ia e pangati ele ma fo fo le e ma sala na ia o tatu tangata ma tu ia o amatana le to fenga luego o tau no litaia au le te tala no atu ai o le whainga luenga o na ele ma whaina tongi mo kesi la lau to e o watu le ona sfulu lima tau sanga fitu sa fulu o le whainga luenga lava o le tali tau tongi mo kesi wa ale ai o le telo tangata lo la whaatau lo fale o se mea whainga tātere ina ia seta tangata mātutua ia le la whaatau ai tufal po whemela no whai ai o lala na o pensione waile ile ngā whatia le pensione ona te tongi le right si wa si pe se yo le vaangalo na luana o ti nga lo te loto ma le mafofau ia wa o le running o le council pe fa le kia tangata i tono le council wa se fulu lima tangata e filfilia ia pe fa le kia mai ta toie te tongi mo kesi ma te tongi rights e pe se yo le mena ti nga lo te loto ia wa o nga duenga i mfaina ta fai o tato poto masani we nga duenga lo fai nei lo ia fai a onga ia o mea uma fai so im fai so stangata no fai a fa la pe ele o ke mai ata to ia le community e pe se yo le vai ngalo na lu ole sia me la wa ia fo o te le ve fo Rachel Willing e pe femisa ia fo ia fo ia sui le to no ile ole le pe o isi pulenga no e file mu ia fo nga lu fatasi a pe o to pe fai kingi to no le ia well so se ale anga le tai ia ele fo na fai nga ruenga lona lua o le o te tula i te si le va e ngol manto maulo ave a wene ia fia polo kiki te tonu o le fai nga no uia o le council no party politics o le fa lave la o le tamai ta ile pule no dei o le green ia o mea o mai mana o le green la o man fai lan tau chinonga po ai palo te e fa mo ale no fai le mele mana o le green ia fa pena vitanga to le laipa e fa mo le me mana o mele la to party o le laipa o le government e fai
ia lela fa muri me mana o tangata no o Wellington a me silva ingo fale va ingo lapisi o me va pena ia le fa mo ia o tasila na va ingo manto ana matau I want any party politics o le susunga fo ia Andrew Little lela atula i mai le Labour i le mayor Wellington ia ona tu te lorta la angol ni tangata e fenga ta tele tu pele malo na luai a minister al falmai ia me se fo ia na lu se ai tu me a sinda dia o mo wat ia e ola na ia tala o mo fa ile fasili e te fa mo le community pe te fa mo le party ola na tali fa mo le party ona tu si mo fo la tu foi tangata ola fa mo le party ia o le mena le mo na ole Sāmoa o tangata o party le tax ia ma mai rate si longa ia ma file spending me mana o ma fa alu tu ia le polonga tatou ia mai se ne o tatou tangata matua tangata o retire ia ma tangata fo lo fainga luenga tango ta tele to tongi le insurance to tongi le rights ma me o to polonga ma ne o lo me na ma fo anga le o to lo tele to e tau vale ia ola ia onai ma fo na ma ia elim fain tatou no fo ia malisi me ia o tauna i seno fo tātou Pasifika, wa lewa te lena tātia mai Wellington. Ia na ngata mai lava e si tātou tina matua, ia whitalainga na mula uru tala clearly. Ia ole iwa lima lena ngata mai, wa tolis fulu mo tuku tausanga. Tolis fulu lima, tolis fulu wono tausanga, talu mai. O ele o iese sui o Pasifika te tonu ole whainga anu ne. Ia, me tā upo ia o ngā, e tangata Pasifika wai e tū lei e tātou mau ia, e peise i olva ingo tātou a ingo whalero no whai, wala telo whalero iei, tātou Pasifika o City Council Houses, e te tauna le lei ma sefe, ma mawhanawhana, ma tūlanga whapena, ma ia lava, o isi whaleo, e lua potu moe a se furutanga te no whai, e tauna ma ai whare lei mea, o nai mea ia o ngā, e ise leo tātou Pasifika te tono le sawha inga lea, ia o whaisi lewa tele, ia o mena o lea o ngā hori tātou proklame nei ia, ia wala au atu ia tātou tangata ina i alo ia fo ile tūla i mai i nei mai tau ina i mausa tātou leo sawha inga le ale tātou whainganu ele tau independence le fo le maenga le tō whien tangata o i sui o iei o le mātou vaenga le teimi nei tō aono mātou le tutu whātasi independent together ia whātasi e male o mātou sui le tu o e whaalu le fa tu il polno meia o Ray Chang la le ma tu te tapo i on faiva va tu la ile wa o le tu langana fa masanga am se fa fo nga Sāmoa e se fu lima ia no fo council strum yo Wellington ia e ai mai si no fo e lua ile palota ino no fo ia o le maoli ia ile palota no fo na o le ai tu tonu tau pulenga o mea na fui tau whanau noanga na maenga i le tau na awhito but o le sifesi na maenga mulmul o le mātou awaenga to ono o le mawhauwhaunga le iai a mau se mātou to iwa ia ona mawhailo ona mātou mālo i pālota i whainga o whiliwhilinga i tonu ole wa ale mawal to avalu to iba ia ele mfaiona ona malo se me e manana to itanga to community wa lo no winga o atu no matu to no le wa ina matu sui to lu to fa pe to lima fo lo tamo mo e mai si ba matu nga lu fantasia they are all independent fo lato ai le o mai la lo matu fa matu a matu mo malava nga ia ngai tangata tuto tasia io na le wa terminate io lai ka e matua i fata mo e mai le Labour ma le Green to no le ole bulanganu o Wellington. So e mana o mia la matu to ono le fa popo mai si to fa ia ona mau le palo te malo ai pe a fai ia fono le pale ale fainganu. Mane o tiro ani si fo le lo mau mo tano nga ni te mi fi fo lo e background mo le wa le sa e fa ya oma. Ia leo lo ia fa ia o company lo ia malo. Whawhitai ia o masalo o to te lau sira fia ia o nai whamatalanga ia nā lana o sau nei New Zealand o sau ni tasi iwa walu whāna o malanga mai New Zealand le work visa o te whaingaruenga le factory lunga ai au kilani ia o te le whaingaruenga ia o sau loa wa o ngā wha o mala wa o ngā i le Form 7 le Porua College, Kolisi Porua o walu le universite
ia study e lau Bachelor of Science in Chemistry, ia o whaia, o maolo o whai longa i nā ele, ia le valu, o sa o lo whaia onga le kolisia pororoa le valu iwa. Valu iwa le iwa whai ono le tau sanga o whaia onga le kolisia pororoa. Ia o malona whaia onga, ia pe tue mana o mia vo sisi challenge po sisi lui. Ia o walu lo whinga luenga le Education Review Office, asia onga, reviewer. Ia pe lata le lua tau sanga no ina le asia onga ia sa o asia onga o my early childhood le kawai kolisi i New Zealand atua. Ia le umi foi atu mena o mia foi sisi lui le soifua foi male soifua tau tua. Ia le sa waloa fai lau loa, fai le toi alu le universite ia na fai lo le whaaloia. Le alau lata le luas full tau sanga o loia nei. Ia le ala o fai alma business i malo to lua i Kilburn a kui loa. Ia le ala lo ia le team nei o le stamai tala anga po una o le soifua. Ia o le teimina o whainga o tau whainga o fia, whainga o pepe whainga luenga. Sau le pepe whainga luenga, work visa, ia sau le i whainga luenga whatas, na sau loa onga. Ia le ala, ia na alanta fia whaia onga, na teimo o le tau wa o la ta nanu inem whaile public speaking. O te ola po maua lea au sia le matatia, ia na whaia onga mua, ia na lo le whaisi ngā luenga ia. Ia le ala wo mai, le ala o to ele si lu i fōu lea masanga. Ia o le alu nungo le council. O mala mele o le ale si lu i tau. O le ropo i pale mia ro. Le ai. O le tala noma mao tele, whaile council le la tamai. Ia o le fia tau tu o la o te iloa. E ma whaile o anga paa lea. O governance skills ma experience le iei. E ma whaile o sa whai tonu le tu ai ngā sa whai ngā lea o le council. E mwhainga o te lea o sosuari mwhaina o whaasoa ai mato ngā lue whaatasi. Because o au te lea o se tangata whaamā lo o te ngā lue mo le sauwha inga le iei tonu e li se mea. A mea ta te hitai, a ta te paai atu. O le matua, e nao ngā le vevesi o lauri i tonu o le council. Ia le lo le tutongi e tupe a tātou ia ratepayers. O le mea la e whaanoa noa ai. O le tele o tutongi lauri o pai, e ta isa lau moafe mon tupu le tutongi lauri i e le council. Ia ele o le leil whai wanga luenga. Ia pese mea e ti ngā ele lotu. O i nei pōroa na limas futu wafe la i engi tongi na tangata pōroa. E taunga e sau pōroa na e wau sai a ongo e pōroa sai tau tua ko i nei pōroa. Wha mō le maanga le pe maua ia. O le mea moria ia o le sa anu mua. Ia pe na le afe tolu se lau o pālota na maua. O le pālota le su e Wellington e le Eastern Wall. Tolu afe. Tolu afe lima se lau. A ele maua pālota na e te le tū le mauso no fua. Mantua la mantua le Eastern Wall ta avmasanga. E to tolu sui e tauwa. E to tolu no fua la iai. Ia o a whainga mātua e tauwa. Se futasi. Olo. Se futasi. Mātua wale pito to tele. O le Eastern Wall la. E to tolu ia mayoral candidates la te tū mai ai. Ia to se futasi mātua whaatasi le la tauwa. Ia na le tolu no fua. A o le mela le whakalongo ai le whaitau ai. Nā le fast food pasene o tangata sa pālota uma. E li tei tō tele. O le ausia o le tolu afe lima se lau. Ia e maa lo ai le nufua. O le temi nei. Le lunga tolu afe te le maa lo si nufua. O whaila sau sai li lenga pe tō whienta tangata Sāmoa ma Pasifika ina le vaenga le te. E maua le tolu afe o tātou i o le tūla. A pālota o malan tātou Pasifika le tūle. A misia tātou e Kalesia, Unilaka Pile, mātou te whaapsanga. Ia le lai e tau sanga. E maua le lene pe a whaapea e pālota uma. O le sifuru walu tau sanga i lunga i whaini pālota? Sifuru walu tau sanga na i lunga. E te tauna e le stala. Ia o na lafu atu leo le pepe pālota se e mo whamatala atu taimi o vaenga na. Ia e tā ualo le stala mai na ia mautinoa le te iei. O le ala e mātou ngā lua whemanai e Kalesia lo iei nei na ia. O le tau whaise au wala ina wa ia whaile pālota. Wa e o tātou tangata tūlou lawa. E whaatūtūnga tā te le pālota. Ma e le amana ia pe alafu atu pe pālota. Wa le visini mai. E le inoa le whaingo le pālota. Whai mai pe o se whale pālota. Le ai. Tātou te le o se whale pālota. E lafu atu le meli. Ia le pepa pālota. Na e tāngole te tala. E tu si lau nu mela i tangata le te pālota ai. Ona toe tuule le te utusi nai le tutogia. Ai lafo le pusa meri. Alu e lafo. Ia,
o tātou la e whaatutunga tātele a me se witanga i tangata mātutua ia e le mwhaina whai wanga nāu isi tangata la inga so soni ai o le teimi nei o lotu e tau mwhai mātou te so tai ma nei tangata i po o le whai lau tusi o e kāre sia i nei e mwhaina lātou koliti mai a tangata anu o Sāmoa o no fumo lātou ainga wana to pe pālota ina ia mauti noa e lai whai pālota o na mori atu le tangata le wa filfili o le kāre sia lea ia na alu leo tangata nātou isa o le pusa meli ia ina ia mauti noa o leo mwhaina avel pālo te whai ia wa ale whai fulea so ia e o ana ia paulan me e mau tātou ia na o le tau muli pe a tau ngatale rates ma tau ngatale rent ia wa o le rent foi ia a fia uma me le rates a tau ngatale rates tanga tātou ia le o i le ini whale mautu le nofuni whale tas a le rent e tau ngatale fule ia a fia uma i mea ia le city council wa si no le rate of hale tangata ia e si foi ma le rent o le mela na e afia uma tātou Pacifica a le whaira lau palota ia na e to mule le tangata le rent ia e le saunga luenga whaiti o sau e palota mo le tangata le ina ia wa te whai atoa o motuati ngalo loto no le tangata le rent tangata le rent malo o le avo e los fulu no pasene tangata na palota nei polua tau sanga i palota le umvai anai fast fulu ia tai au mane o le lava ai foi po ia pe aveni pusa palota voi e tu la tau siri e kalesia pe talia va tu se pusa palota e tu e na i faingo fino tanga ta matu e tono la to o si awala na le tau va e la to o le tasi foi na awala lo te me fai o le la tau sanga foi il vaenga na o te bine e lan to orange bins ia fai alfa blave ia na nga i falitusi o ave ai sa o ele fautuanga o le se utalango o li e fai palota wa e le na fa marusia ele te lo tangata palota na ave le e kalesia ai fai fo i wa te le lo si e kalesia mto e muso e vini me fa pela to fo i maluma mala to no fo ele se me ia wa o le te malamala ia e kalesia le tania ina lo to savali atu e fai sitala pa ole wa le o tau sanga ina i kalesia se mo fi fasi se ole matu te felo ai male kalesia ale fale lua le a situn ma i le Newtown e fele lato lotu fatasi le so se fulu fitu ia la wala o dia mai sa o fai fole tau sanga o tuona i vai temi o tuona ia o te lato fa mamlama ia ma na isi e kalesia AUG le so fu fa se tema la o te tala mai le no e mateo one officine atu le AUG na inga i Perampo e fe mai o le sau ia Andrew Little le fa o ke kalia ia o la uli na le la tau tai tato rates ma la uli para e sa o le ia foi na i kalesia ma fai au le mana o i tangata polkiki o atu o te fa alo foi le vaanga na o la o mau ele o se polkiki o le fia feso soani tatu i tangata Pasifika ia le tangata alo wa tu sa e kalesia lotu ma business ia ma tangata soifuolo ia e afia uma tatu le rate le la e control uma le city council ele se me ele me vai na o atu le kalesia fai wale la e palota la uri i tono le council ma si lunga tatu rates ma rent ia afia uma tatu ia Pasifika so afa pe ele kalesia ele o mana ele se mai o le tau fainga vai o le fa lau ilo ma fa ilo ai mea ia benefiti e tatu Pasifika pe e palota ilo tangata pe e palota tangata e fia e so soani mo tangata Pasifika wai ale ai wo to te lo tatu le mamlama ile a ngal palota ai a ngati le palota ia fai ele me le te mana ai ma ia tau mo fia ma lama le city council ile fe o mai fale la iti fale le mafana tu la va bena ia fia le te lo tatu ia ma a me se vai si meo o ka paka i lumo pisinisi ma me tatu pizza no ia por rua ma Wellington e por mane o le vainga la le mo o ia no suita wa o ani me o e fa mo o e te loa ai alu ton te na o i tau na mo se swing o me nei pe fa ia me ia le sui fua no fo tanga te tonu punenga nu paftai ia o le me mo le o mo no o le tata no o le rates lango le rates te lelo na fianga o le tau tupe ia la ave o mo tupe i tono le council ai le se tupe ia o la le te le tupe te fa so ai e fa isi o fufuanga
O le rate tala fea ngai ale wai ifso so ni fa ngai ngole rate mo o mea tu fatasi o le library o so mi po so mea foi o council e a nga o mo tato ai te tauna pa leni le fai ngole rates so o le memo mo na e fa mo o le rates lona dua au ne fai politiki no party politics so no wa o fai nga fiflinga e a fia te le tato o le melona tolu o le te fa mo fo il mele o le safety o le tele ia na tangata e rough sleepers o tangata mo mo e fai to o politito fale o loa te taile city ia me se foi mato i Gilberni Newtown ola mo tangata ele ini mena no foi o na tangata ia e o lato fale fale ele fia no foi langa e to telo la to e fia le mole e su el marijuana su e drugs e su e me fa pena o tupe o la ma wala to tupe wa o le to ngi benefit so o le il lato benefit ai le lava o le la e ono no foi fale wa o le lato tala tangata ino no foi mo moi falo loa ma ai si falo loa fai mai tele atu tupe mo Wellington e lo akilani mai si me pe o i falo loa no foi tele tangata lo foi tele tangata lo fa a le mea ia ele tal fai o no winga e tau nei se ai se au wala e se tangata e mai le ele me fai lana tatu atu tutuli wa ele tau na fai fale le ni fale o no foi tau nga lua le city council ma le housing ma le kainga ora mai ni fale le no foi ia ma fai fale le wrap around service le mo le medical le mental health ina ia support na tangata e no foi fale ina ia o ne yo no momoi o le fai to el maru lu ale no foi tai o le fa bela a fa o popo to le momoi na wa sawe mai sia mi o le pulia pe wa mi o le anga i lungo le awala wa fa onga ia fa le leta wa tala no la wala ia wa le leila wa le health and safety wa le tal fe ngali so fu malo loina ia wa mata ina le o maintanga te o atu le city i mai Wellington tal wa le ino i tangati ino no fa pe alfa lobe o tangati o la na mai fu la tu lo elemental health e te tawala na ai fale le ino nofu ni fale ma fai le service le ale health ai le te tauno te to atu tuli na avele loka e te tauno fai se au wala le fai ai o le mele le ana le langa le ele na o Wellington le Lantern Key ma tulanga o mo foi Gilberni ma Newtown o to ato te le atanga te e tutu ma ACL ATM machine ia fa bla bla a si atu la o le ma se tu pe waita ia na no fole matau facility tangata le o le se tu pe matua ai o me la ia le a fio safety la na lo te fai atu e tauna clean up tauna fa le o mai me city o lo me masini na tauna se kemo ia lo ia mionga tangata ia va pe na fai mo fie na molia mai so e mawela ia e moli tono ita sina mi tauna fa tele o moli security lights me poeta city council e tauna connecti uma le city council mai se 24/7 le baba ai vaenga a tupu mai loa me probably a vili mai e tolu tu vai fa tele le o atu e o atu o waru tangata le sa fa misa ia to inga IT ia e tauna fa le ia wa ele fai na saunga ele mo saunga le mo tangata fa tau le tele na opportunity Wellington e me se foi ia tatu area community wo ese o me mo le ni paka o tele bike lanes ia o mai wa be sei paka ia tasina me o le mato titulai access ia o tol tulanga na o me o paiko cycle lane o we e te tauna pa leni e te tauna be ese paka mai tonu le o le te tonu le middle o le city e tauna be ese e tu paka ina na be ese ia lanes ia tu ia utafa i coastal e bike mai le utafa ai le tu o nga tonu le city o nai falo loa la ia pisinisi e ta ua tele mole ta mau a inga wale ma faina pakat ka wale va tu e tiliva atu ia fatau ma watu e tiliva i wa tile le tau ta wa atu la lori e kiliva ia o loa e falo loa ia e ma baul me paka ia e la umai me ia wa tile na ru lunga le tau to e tuaile o mai e fai ia tiliva falo loa o tau ta ila wa isi falo loa loka wale faina la tonga aftia wale ni paka i lato customers wale faina paka ia tu ai tangata ole me e tau ave ese mai toni o tu au tafa ia na ma fa pa leni le ele se ai tia lenga mai ai fai fo na fa nga au le fai ni bike lanes
ai fai pea ia taavale ana fai leo te mi fai e pisi el taia po le valu le po le ono le valu a fo le valu na le bike lane na fa nga bike la o te mina le pisi ai il taia ai a fo le valu le fa ia na paka lolo taavale ai te mai ia bike wai wale pisi ia wila te mina na wale wila me ma sang le o el main road a ole la o fa nga e o wila le taia o fai nga a falole valu portale a ve ese roa ia fa sa rola ia wila ina ai pakaita vale o fa tau mo a ve ki tasi na ai ki fai o fa bla bla tatu la banga el green o tau kopi mai me ia tunu al fa ele pa le o Wellington e fa si ma nga sa vidi ele to tele ni se o ni wila ele to tele ni se o ni wila ia o le aso a tu tu o la o le ni wila fe o ai ale ka le ruaka vale o fe o mai tonu wa so wa mai mau a tole te mi o lo a ma tu tu mai e sui a wala fai sifi ese wila pe fai se taimi le fa pito mo wila ia no tu le wila o al main road ai a o fole la fia pito te tala wila o mai i o le fale ia termina tasi na a wala mo ela ni polisi tai pe swinga na o mana lo mia ma tu se website mo le independent le auto eu ia mata ia o le ia matou le o fasa lau matou website ai o le tele mea ia e te tauna fai pe a tūlai mai mo o te tonu mo sa i po fela i le budget le fai le tupe le fai mea ia wa e te tau ona reset a tua pe to e fai a tua ia fasolonga o to inga ngaruenga fa mo mua ele council a ua le taatia le wha mua me ma nao ia atu sila le toilet tu rou lava ia le fale le ta ua le pisa ine lua tesi ma le 3 miliona le tau le te tonu le city le lua tesi ma le 3 miliona e mo li pe o le po ia o te le atu pe aru le mea ai na le pe ono ia fale le ta ua tonu ia e tau tati o na me ele tau na ruli na tu pitele ia ole la ungo la pisi le si me fole i Wellington o le pasi nei ala la pisi organic waste e avelunga e fa mini lunga i o e ke tau na e po lunga ia e tau se fulu miliona faina la faina nga alfa blave ele ai au wala faina fai mai ale ai tu fa male compost al tangata ia i la to ai na fai le la to le mele tu le la to fale a pe fa tau mo fie tau mena si di causa i tonu le fai se ti ol male ma panning so le nga mai le tau mo fie ale la 1 miliona io ko inga o tu inga nga luenga le si di causa o le fa mo ia bea ele se fa mo fai ngo pai e fai ma pa solo ma su mai le ia maleanga au male o te loa ava pe te ua mita ia tato vai inu te Wellington e solo mua le Wellington City Council le te leo lana pi liki la elu i pai pavo ia main e me tau tia wala o fa la le fai o te le tau sang o tatia me nga le fai e le la o tu le e fono o fai ngo me ia e le tai e le se fono o fa fitau wale ia ma la ole pulenga le ma tua le ia le faingo le pulenga ma fo po fere me fa mo ole me to felo lo nei pe ma le pa inga fo le la mai le la to si o fo le sa e tau felo le tama lo fo le nei le peltani lo sa si o e tau malam la mai me tau fai atu ai wa ole si o le se o le vana ia e pe se o pule ma le CEO le governance o pule ma le CEO le pule ma le no o le mea ma na o no mai le tu le mai wa le o te mai tau atu lunga le o fono ia fai nei le wai e sa lunga YouTube fono e fai ia e o mai ale si di tangata fai nga luenga le council precinct mai ala to pro keki la fai o fa la tangata i tonu le councilors ele isi to mai fa pito e me fai ia sauale le me ta o mai le official que ia o Paulo le mela ia na va ia io ia passe ai le se fesidi a mai se si business study case to fai a mai se si quote wa le ma se si ese skill ia va mela na ta wai tangata ia tu lai mai ese skill ia se to mai va pitua fo ia ma mai I kom kalati ia fai ne tai peila o le fatita ingole slash fund le fai tai le fai le plants le tai le malava le ave o mai waste ia mo
ia lau toe mau nei le o toe si 2% e toe si e pe uma 3 miliona la toe fa pop talu ai o ko kalati le na ave ele fai le se sa ilinga mai le foto ala to mau mai historical me o levan to tubu le lau toe mai e te taun sa taun fa sa ilinga ma le si mea o le paketi le alunga i lumo o tele me mana o mea ia le la toe to tongi e taxpayers e ratepayers le 3 miliona le te fa popo le tau fainga le mea talu ai le o le pasia ino ko kalati e ave tangata fowi mai tangata e fai nga luenga o no le mamlamo tangata e sa fai tono te ona to review o le council year performance a tangata i tono le ya ole na e mo tonu me ale vaanga ole sina matu me ao tangata i la ao tonu ole ma to ama ao i tonu fai performance review mai kon kalati lo iai TPS ia me le mana mia ia ona fa mo le me mana mia ai ta ona siaki mo le mele o tele ta le fa o tele o consultant fees to tongi na le to tongi o mai o tau le tau fai e lu tau sanga vai to fai le consultant fee to mai ia mai ta mai o tali ta se le sanga mo fai so le ta una performance review department sale vai anga le mo tau ia po miti ia me nga fa ko fai ali ia bes wal me le te va ku le o fa pa ni le the tail manipulate the dog wax that yo le me pule me si ule uno tu lo la vai le pule me tanga fa nga luenga ia fa le mam la mo tanga te sa fa le council ia pole le ke o la fa ia fa mo le min fa me le po te palo te le tulia ia na palo te le ia tole le me le tangi mai ia te pe fa te inga la le me o le Lyle Bay School le o poloka le awala na ia le Freiburg poloka fa me se fa te te dis fulua masina e to fa fotonu ale private ale Lyle Bay School ia no fa le consultation mo ia e tele tanga te ai ia la sa fa ia fa me sulu masina a tu fa ni o lo tu fa populis fulu masina o le trial ele fi so ta i tanga o le ia na se fa ta inga na o le ma tu o ta wei o le pule fa malo si ma le ki ai tanga ta le tu ia la to ia pe se o le va nga malo mani fa ta ia le ta o le sa mani le ta mo tu ni si o mononga ia mo no langona e fa dia i me o lo e na ina ia fa le tono pulenga nu i Wellington o Rachel to pe o lai e mo ma le tele ta to nei New Zealand ia o si vaenga na ia te tono le awala e fa ia a tono to party no o ta o party wa ngai to ono e o to independent na to va tas ia tono na o fa pisinisi e fo to a metotia ma awala e fa ia fa pe ia ma ne va ia ni to na fa pena ai atono le na tau life lo company lo ia o atono a me specialize lo company lo ia ma lo fa ta ia o le company lo ia le o fa ia a ku lo terminate ia te le me ta wala general practice ma tu te tu fa ia le convincing fa ta wino fale da fi fa ta so fale fo fale mo e fa un arki vi save ma tu te fa ia o manga luenga ia fa ma tu so ni mo e a fa fo to e mana e refinance pe tu fai singa luenga o fale fai matu fai refinancing o lo fale mai se stupe mai le mo kesi ia va pena nga luenga na o i singa luenga o fai ngole wili tau no i se wili o te fautu ina tanga te fai le wili a me se la to lo ia seta na ia ono tu e vesi muri a inga vai no a seta pe a fai o maliu ta mapo tina o te la ia o nai vai nga na le matu nga lu te le foi nei fa fita uli vai nga na ia o mea na mwhina avese, pe a whaile wiri. Ia ma le mele o le EPOA, o le mele ta o le EPOA, o le Enduring Power of Attorney. O le so tangata matua lava o le whale mai ai la mana o alu se home. Ele mwhina alu le home le rest home tangata matua. Se ilonga o ilau Enduring Power of Attorney. E pese i o le whasipepa lea e te whiriwhiri e tangata e whai mauloia. E leo se loia ta o le attorney o Lopu Amerika. O le attorney la lea o se tangata o lou ainga. E mwhaina wa ia le wao whea oe, le whea ngai mwhale mai. E mwhai fwina wa iau aseta me tau tupe. O le tangata lana e tauna e whiriwhiri e saini. O le pepa lana e wha maule lei o pepa lo ia mal malo. E mwhai lana u whale o i le
fai na alu lo tanga to lo ai ngale la fili fai ma o teni na alu le bank tala ba eu tupe ma mena ma sui ale fai tau fale sai ni lo pepo lo fale pa fai lo e ngase ia pa fai wa le ato to lo ma fo fau ia fai lo fa ngalo lo ia le tanga to lo ai nga po sa wo e fai nga lu nga umana wa la le nga fatia ia o isinga lu nga o te fai family lo a te amlo to lo te ba ia a fai pepo le te a divorce ia me se foi fai ngota maiti care and protection ia family violence pe a fai o sa wa ina o tono lo ai nga fai no mantu fai le case tono le family court ia me se tanga te ia ula vale sa la ta vale ma ta vale ona ia te fai o manga lu nga le fam sinonga ia criminal court criminal ia te alu tu la i mola to fo le te fai nga lu nga le o te tu la i fam sinonga i mo e pe mo li el fai pa ua sorry sa ta no le atel va nga ia ma mea io avta vale ona ma ia ma fasitangata ma tu lava pena sexual abuse te foi tangata lo fa ta ma ia fa na la iti fa na tine ia na inga lu ngomana criminal act ia fai foi employment te foi nga lu nga pa fai ole le tutongi o ma le pa le ni lo tutongi ma tu ti fai foi ia nga lu nga ia tau employment ia ma immigration o fai foi ia pil te lo apili o te fai ne tangata overstay ma tu lava pena ia ma tu te fai o ma mea ele nga te tatu Sāmoa ia initia saina te le foi na ta cases e fai o le tangata mai intia o te fai a ia e fai nei te fai le kote intia pe a tu aina sau mai ia o venga o mai o le la fa intia na fa talo fa le ia o le namaste ia ai ia o nai nga le kana o le faftai langa le level ta mi umi o tu ta minuti le tu ma nei lo fa mtala le tūlanga le pāloto o le listalo tanga teni e pāloto. Maftai. Fa nga solongo le vanga le o atua le as pāloto. Maftai lava, o le me momua, i tauna e listala. A le ai ma se au ngai fai nei me pa ele fai na e pālota. Ia lona lua, o te tauna e pālota. Wai, ele fu se au ngai te listala, ele taulia lau pālota, wai tira o fai al pālota. O le aso iwa o se tema, e tufa tuai pepa pālota i tau pusa meli. O pusa meri ia tātou ia la alafo atua ia pepe pālota. A whaila na elistala, e lafo atu lau tu atusi. Ia le pepa na i lau swafa. Ia na tanga o le te tala. O lo ia ile lisi o tangata pālota. Lo ia ile ata o tangata le e tūla i le tō. Peila o mato pitu nuu le Eastern Wall, e tō o sa fulu tasi mato. E sa fulu tasi fo i mato le la alatu le lisi, mo mato wata i talani o mato i moa. Le lope alufa alfabet pele ai fo alfabet e mo la lo ngo lunga la ku pa ele lope fa pena ai o le fainga la lo palota pa te tala le palota o le lo fautuanga i tangata i e palota awani e tau mo fai tu si numela tu si al numela tasi di tangata e te mana o palota ai o isi tangata o mai te leilo awani e palota ai awani tu si numela e tau sfutas tu si ana le tasi a va belo tātou i o le Eastern Wall. Ia pālota na oa, ka whai e te mana e pālota na nao. Tu si ale no le tasi talangi o Ken Akui. Ia tātia role, ia tu ulo i tono pe pālota, ma le te tu si nei ai. A velo le pusameli, e lafu ai o le New Zealand Post. O le whainga na le pālota. Wa ele mwhaina, au e te pālota fōtanga te leiloa. Mai, te o whai, ma lōtanga te le pito, e alo e te le māsani wa mena le na tula me te mun ia ola so iva la se tema la foto il pe palota te tala tu si le numero tasi te la neo kena kui pe a fai te la ngoina ia le ipo e lava ia ona te tu le te tu sina e le tongia avelo le falmeri a fai te le mana o te alu o falmeri o lo ia pusa lanu molina i libraries ma i supermarkets i la to avano le la fa avano pa ina le tu ia ia o le aso iwa la e matuai a matalo i nan whailau pālota. E ta puni uma pālota i le aso sfulu tasi o ke topa. O le aso sfulu tasi o ke topa e ta puni ei o na i le sfulu lua le auri. O le tai muli nen whaina e alu e lafo lau pepa pālota i tonu. I le whale meli. Yo, tu te mina umane tonu lau. Ia, e ta ala sfulu lua o le tai muli na i tauna i tonu lau pepa pālota i le pusa meli. Ia po pusa la muri i supermarket po libraries o se fo lua le auli la sfutasi o to fa ngatai a o le
ole meta wana e tauna ta ua vanga a fai e o atu na taimi te le listala ia ona e alu le i listala e le area la na le e tourist ka inga e te alu e fai lau palota special boat le Lufu River inga Brandon Street o lo i le library inga ma le officer o vanga ria Lufu River Brandon Street o lo i le officer e fai lau palota whapitoana e te la tua whaatumu le pepa ia ma fai lau palota ma tuaina ya a fa pe wala na le ba tuala pe palota ona wa tuaina le stala ia po suilo address o le mena le na le file special boat ia file special boat e te alura no fanga le ia po lo vili foi le city council pe le malamala tele ale nauta o tu no fanga na te anga ia pise yo va na ta una o le aso na matuai ia ma le fainga lo palota o le foi la matu nga lui mara ni so e kalesia ia po le faila tusi po le tangata o le kalasi o filfilia ia e faila pa loto na avele ia pe a fai te alu lotu ma alo ia no lo la tu fatas e tau fa fai ngofi e foi pa un ta e te alu i le post office pe a fa pe foi te un ta te alu le library wa o tatu pa loto ia wa ese mal fai ngo pa loto al malo al parlamento le sa fai no fanga tatu te o ia le mele le ai o le la fo atu pe pa loto i lo mota i lo pusameli ia awole matua tia i lapisi tatala le mea ona whaatumu le ia na toe avele ma o le mena e tatu toe polonga muli wha misi sa tauna pālota awale ai i pise i o aso tā ua ia aso iwa se tema tau nua toai ia whape o le aso iwa ele o atu lava o le aso iwa le aso lufulu o le vaitaimina o le lafo mo toai mea a tu sape o atu le aso iwa le whatalitali pia a te alola so fu luele yo atu ia na e failo so ta ingale ina ia ba ola pe palot a le ai lo pe palot vili maia o so ta mai no so sonia ala numero ma sania ole o lu fitu tolu o fitu i va valu lima valu o lu fitu tolu o fitu i va valu lima valu vili mai o te so sonia tu mana ia o tonu ala ai le tonu le vaenga le te tamo mai o le tonu le ngole ia o le no fanga le i o te tamo e nei le palota o le Eastern Ward po le motu kailani ia o areas e te full far le pitonu o lo ia o Breaker Bay, Hataitai, Houghton Bay, Karaka Bay, Gilbirnie, Lyle Bay, Maupuia, Melrose, Miramar, Moore Point, Rongotai, Roseneath, Seatoon, ma Strathmore. Ia se fulu wha le anu whanga tā ua ia o tātou whainga pālota le mwhaina o tō anga wae pālota. Ia o te langona tō te lo tātou Sāmoa Strathmore, Seatoon, Rongotai, Lyle Bay, Miramar, Gilbirnie. Ia mātaitai. Ia matua tō te la tātou Sāmoa. Te o fua pēa le mo se tonu wafe. Ia ai tō mana o se leo tangata Sāmoa, tangata Pasifika, te ofo ia o tō pēa le tō pālota ele. Ia i se tō sui, numero tasi, vote number 1, tusi ala number 1 te lani o lo ingoa, ken a kui ia ona tō tūlele ia malafo le pusamiti. Mana ia atonu vaenga na tau o tele mesi leo mau atu o le aso iwo se tema e mau ia pepa pālota tanga te la tu pusamiti. Lo inga o tu las full suta se de mo o se pepa e lo me le tupu e le stala oe o po o suile me te no foi i lo le me nei mo tau sanga vai e la me o la vidi te me le tau fa sa o me le vai ngale well le faina e vidi mai o so sona tu ale le o mata o tu no fanga le o le Brandon Street Lufu River Brandon Street lo il no fanga na fai palo to facto ale vidi sa all city council penso so ni atu le ya la to numero na o le fai va fa numero na le city council fai va fa e vidi sa mai fai o le mo le pe palo to en palo na so ni atu ya mo to le fa ngai telefon fa ia mo to dia fo itu mo le o fa ia mo to vidi le numero na te o fiu vili numero le te o to le o le numero na le o fai numero city council ia nai lo mane atonu e te le opa isi me fiu so nonga le ai pa wal me o ta hotel le palota le a un ta tu mumu le fai palota a soiva la fotuai o le va la soiva le lufu lua te o e pa pole tele se fu tasi de o tu lava ia nanga e fa solo atu o le vai termina la a te alo ma le so lufu lua le o tu
ia na fai lo nga yo inga ia so a le vai temina le ia la nga to tele ia me la foto te wa le tau no to no to lo pe palo te la soiba a soiba le ba le iba le lufu lo o la sona le la foto ia a tonu o vaenga io le futam fultato le tio le o tal no fo il pulenga no poro langa le o ni tato le tio la tato nga lo mal pulenga no e so swani ina ia famalo si au fo infata wana o tato tangata Sāmoa Pasifika ina ia tato palota a tato vai tulanga o le mo mi umba tato so swani mal pulenga no e mo mi fo la pulenga no e so swani tangata e tu sei fanga palota mo tangata fa foina ia nga luang fai a Yo ma le pa tato nga lu fa tasi tulanga le tele le wa le tato tato nga lu fa tasi fai nga no ma pulenga no wa le fo wa o le mea lota fai atu wa e te tawana tala noa mai ia tangata e o filifili e tofi tala noa i o tātou tangata mea le porua ma o tātou nei o le tere tātou fisota inga ia o Wellington i le isi fisota inga lo ia mea nā mena o mie se fai o tātou sui Sāmoa po le Pasifika ia pa lota mo au ia fai o tātou no fo i te tonu ia fai o tātou tala no fai ngo fie maenga ia wa e o le fai mo me fisosoani City Council ia e to telo tātou ile o iloa ia maenga ia e mana o mia fo tātou lango City Council il fai le lo palot i mo tangata anga pa ama tangata le lei ia le ia tau le Sāmoa mana o la tamu fai fo i mātou e fangu le tata le longo wai e nei tangata fo e fatau ana o e fai e re ngata i nei porua ma Wellington e au New Zealand atoa o le temile mo tātou Sāmoa Pasifika na tātou mai nei sa i di malo mai nei fai fo tātou ngā ruenga isi vaenga sa i di malo i o tātou tangata e ma tātou o mai tonu nei no whanga lo tātou iei mo le anga i luma e manu i tele ai a wha moe moe ngā mafo whanga fo i anga i a tui luma e le a tau le Sāmoa le fo i vaenga tāua ma nei a lesi lui tau le wa e tamu whai e fo nei vai tau lo so whanga whaftai a mo le whaftai whamsanga mi se fo le whasa saunga Sāmoa le nei aso i whaftai tele a mo le talia fo i le no atu nei aso ia paualu tu la maununga na o tu fa mafatu palota le au nganta tu to mumuli ai fa la palota na mi statu sui Sāmoa sui Pasifika malam lama leima ano fo ile tala no atu ia manino e malam lama ia fainga le council le fai nei o le manino ma si lunga rates ma rents ia ona tatu polonga ile ia mai a fai a inisi o tolo fital no mai o la tanu mera na fai no vala ulia mai o te latu tala no se to o lotu po se to pala potonga la kapi po se committee fai no te fa so atu me ia mai foi to fisidi ia o to mamla ia o lo foi mena to te feita ia ile le council ma me to te mana fa le fai no latu tatu tala no ia e pauna se so so nei aso ia e tau se ia a fai a o lango le fala lo tu fa fongo wale tal fea ngo isi fa metala ia tanto la fuie no le aina ia e fa manu ia tu Sāmoa lo fa se songa ia e ma se vole fea le pule ia e o wola ma mo dia palota manu ia ta tawaso pa ia o nalta tu tanonga na mo suita wale Wellington i le vaenga le Eastern Ward mo to umai na le vaenga na ia to e fa sala wa tu tatu tanonga ni ste mo ia temini to fa soifua
Teile o le papa se ina solo mai Sululo ia fai la una Sululo ti fai lo pale pua Tau si te fa a Sāmoa Au malava ne i fa a ngaloina Ne i malo mai tu fa a Europa Teile o le papa se ina solo mai Sululo ia fai la una Sululo ti fai lo pale pua Tau si te fa a Sāmoa Au alava ne i fa a ngaloina Ne i malo mai tu fa a Europa Tolo I vai luanga Le la le pito I tai Alo whaanga o sia upele Olo o mae vane ai Whasabili le whale mai Pe mai mo I se tala
I le anga whiwhia e to e whatalofa. Ia, ma o whalofa atu I lau whaafunga anga. Le pa ia maolunga o si tātou o tunu. Le ne fui vaenga o le tautua o le asoane astofi.
Astofi, asfumalfao kuso, lewa momoli file mo mayelo soifua. Tato whapena ona o lolo waa, ona o lolo pito waa whatasi. E mai au se tanga malu, Sāmoa e a whapena ona wha waule au nanga. I lunga o whaaslalonga, o peau mangalu whenga solo ai ole ea. Tato mafuta malo nei whaatau waa. Wha waule tato tautua, a se e paia le tulai tasi le awa uli nei. Ai manatu I ole na olo o fia pea lau sirasa anga malau mai moa I ai mai se foi o lau tāpua inga mai tutono o lau inga maota malawa ia po fia lava maua mai le tautua. Vi ia le alofa o le atua o lo maua pea a lo malosi ia masomato malosi. Iyo e wa mali e toa wa malo le tau malo fo le tau I le mamalo le atunu o lo fea ngai mga luenga le toi titia o fea toi tifo ia o pea I malo longa le awa uli e fa malo atu le uspo fa malo ngā lulue Ai whapena ana whaafonga be tātou musika na sa awhi a whinga ole ni aso tofi. Tātou whenga iai, ia a tā le sfumalua o na toi whaafonga fo I lea I le toi whaasalawina o tātou talafo mai Sāmoa ia ma New Zealand nei. Ia la whapena fo I lava o na tātou mafuta ia po a fo indi tala vivela o le a Whapena ona wawai atu iai o le a whaasoa atu nawa ia o whaafonga le atunu ai manatu. Ia o le tōtele lava o tātou o na olo pisi lava le nei vai aso. I le mai moina o mai moina I lunga o ala asa. A tātou ia anawatau o le tele ma le tele o vaenga whaupwhai. A whenga esi a tātou tofi ia ma le palota le lo alo atu ai e manatu le tautua e le ai se tasi e le se a inga e le o talo si a ina le a wha moe moe ia wa o lo iai fo ina i o tau tama whanau o le ala fo le upu e la ititia o le la au ia o le tangata ia malo fo malo le au whaiti talo ia whaafitai fo I mo le tāpua inga ia whapena ona alo atu tāpenanga si o tātou tofi Sāmoa mo le whainga pālota ia e mai se lava ia tātou tama whanau le whaolioli ia wale aso tele na la lo pise e mai mo tātou TV au te loa lava la fo ia I lātou na lo whaafonga mai lunga o le tātou le tio tasi o ono, tasi male tasi wha mo le frequency, wha aftai lava, wha afonga mai, ia malunga fo o tātou wala ata I le Facebook, ia male YouTube, ai o le wha mana atu lava, male wha mole, ia au ni ngā lolo tufa atu, o le tātou polkalame. Tātou whenga I pēr, ia ma o neo pole mga whataltalanga asimilo, lau au na, mole nei vaenga le aso. Malolo
ua se fulumala 5 minute ua te ainele tu la esfometasi. Ia aolo ili tatu whaasisilanga lea tu fi awina atu ma le whaaloalo lava. Whaasisilanga mo le ainga o le fast I Wellington ne. Ainga o le fast I Wellington ne. Whaamole mole mātou te whaaleo ina le nei whaalinga ma le avatele. Mola o tau pa ia mal mamalu I tupu matamali I. Ai mai se le lasilasi o sio tātou ainga. O le whaatotua I le atua Sāmoa o tasi I Wellington. Mo le whaalelea atini o tātou whaamoe moe I le asto nai a sona I nei la sasfulmoleono au kuso. Whaamole mole ia whaautangia lele mai le nei whaalinga. Mua. E te tau ona yellow ticket e te ulufale ai le nā fiafi. E le aini pepa I whaatauina le whaitotoa po ni door sales. Whaamole mole so taile nu mera. Olua fitu, valu fitu, iwa tolu tasilima, mole whaamautuina o sau pepa ulufale. Ia poni au tickets fo I le atutongi le laulau I le afiafi. Mole whaaftai a inga mauo o maea o na whaamautuina mai le au whai o a autou pepa ulufale. Lona lua. O le a le whatangaina se tangata e ave atu ni pia I e pole ave malosi te tono o le fale I le afiafi. O tūla whono lava o masani ai. O le a mawhai e skulaki po securities a le bar ma le a inga o le fast o nā tau fia o I le whaitutoa I a matoi whaafo I file mo atu lau ticket. Whamolmole I a tātou lango whaatamali I. Ona olo awai mai foi na yo tātou tamā matina mātutua e lango lo tātou whaamoemoe ia whaaleo ina ma le whaaloro tele le nei whaasisilanga. Sainia e le laulawa whono a le ainga o le whaatotua I le atua Sāmoa o tasi I le laumua I Wellington. Maria
sana iila le sulungia ele masina me pa apefea na ngalotu oea ita Sāmoa ole penina ole vasapasifika o ole lea masolo solo la folia lona paolo le sami iila le sulungia ele masina me pa apefea na ngalotu oea ita Sāmoa ole penina ole vasapasifika angi mai se matangi e mamoli atu ai alo faida per Sāmoa matanasi angi mai se matangi e mamoli atu ai alo faida per Sāmoa matanasi Fia, le afia, le asava, le vali, le la le, bolinga e penalua i. Le pa a pepea, na ngalotu o loi goa. Sāmoa, o le penina, o yo le vasa loloa. Matango fie, le aki, le asava, le vali, le la le, bolinga e te la ruai. E pa a pepea, tangalo atu loi goa. Sāmoa, o le penina, o yo le vasa loloa. Angi mai se matangi, e mamali atu ai alo faida per Sāmoa matanasi angi mai se matangi e mamali atu ai alo faida per Sāmoa matanasi Ia malo e whaafonga mai pe Sāmoa o le tautua whaawau le wale nei a le si ufonga o le leo mua i lunga o le nala leo tasi o ono tesi ma tasi whamo i le frequency na o lopa o mai lau le tio whaafitai tele whaafonga mai a lo whaawau pea le tātou au unanga ia e whiwhilo vo ni vaenga le tautua e o whalofa ia ma whaamalo atu, ma whaatalofa atu, ma say hello atu, welcome, come on board. I le whaafonga anga le atunu tatou amata mai atunu i whafo atu Aotearoa nei, i whaatalofa atu i le Stetetelo Amerika o whea lavo e maua mai ele tautua ia po le hale taimi naua i tatou o le hale aso ia o le hafo i le talo le tau ia whaafilo i atu ia maofa alofa atu whaafitai lava le mafuta mai Stetetelo Amerika, hello, talofa lava. Ui atu leo le tātou wa lele i na i whia i Hawaii, ioi Hawaii, talofa Hawaii, ioi, ea, e wha o leo lo matinoa o lo matua vevela o tō ina ia whai maalie ia nala o tō silafia ia puipuinga ina ia te ea tō ele vevela o le la o whalofa atu tautua a le siufonga le lau mua mai Wellington le lau mua Wellington New Zealandi talofa Hawaii ia ona toi sui leo le alo le tātou wa lele o le New Zealand wha mole e New Zealand wha ta ulu ilalo wha tau ngofia tātou pasese so tele malmalu le atunu o whela whimala ngai i tawhai fio kelope tātou o mai nai Australia tāsire nei atunu o kare te leo na lau whanua
Ia ai mai se o le mamalu le atunu o lo whapena o na hau mawai te tono Australia. Australia mau stete fia whawhelo i atu o lofa atu tato polkalame o le si ufonga la mua mo o te uma ta lofa lava. O tasile atunu o ia tato paanga. Te leilo pe mo moe sole. O le winga lau tala. Winga lau tala. So se taimi lava e mafuta mai lava. Eoe. Te i lava vai atu whaase e mai se whaatalofa. Ia whaase e mai sana tali. Ia whaase e mai fo i ma. Ai whenelei mai i ma whatu mlanu mumu. Eoe. Ai bila e pi tau whaafufua ilo lo tele fua tele. Ona, o le tele o tau fua rosa, ma fuala au mumu le au mai, e ta lafo mai lava mo tasi, mai awa, tui tau waa, mena le e tau alofa e tasi. Ai whaftai lava ma futa mai Australia, ia toi o atu tatu waa lele ina Amerika Sāmoa, le moto fiafianga whawheloa ai whatala whatu. Le tātou na toi alua tu leo le New Zealand ina i Sāmoa, leo lo whaafunga mai le atunu. Talofa lava, moli atu lo whaanga o le tātou pokalame, le si ufonga le lau moa. Ia ai le whaangaloina lava, le whaamane nee, ma le whaamahepaepa, whaafelo i atu, i le whaafonganga le atunu, i le tafa o Aotearoa nei. Ia tātou pitonu o te tele, mata mai lava ina i Aukilani, le ai o Wholaunga, the City of Sales, talofa lava Aukilani. Ia, ma whaasolo mai ai a tātou pitonu ina i Waikato, lea lo o whio ai le tupu Maori, Naruahia, the Tainui Land, talofa lava Waikato, sau ai la ina i le tonunga le mūlea le o tātou o mai le o ngā tonu o le motu i mātu. Le ai ia, oi pitunu una ai, o Taranaki, o Hastings, o Napier, Wanganui. O pitunu uia le o le tele i o fuala au aina, ma fuala au whaisua i mawai. Ai no maua fo le tala, lele mai a seo ka mai birdie fai mai. O i lato umalea lala i pitunu ui e mawai fuala au aina, fuala au whaisua, le fu ito o tele i lato mamalo le atunu, le olo au tova a mai, mo le tawina, i ngalunga whawaitai. E whamai o lato umai e soifua ma lala i, ka o le healthy lato, ia watatawa ia le na opu healthy and good looking, ia wawi na i lola i nā le broccoli, ia o le moli, o le apple, o le kiwi fruits, ioi. Ma lo lava soifua manuia, ma tatou whaasolo mai loa i lalo nei le, ia, i nei Wellington ne, i ona pitonu uta itasi, e whatala whātru tatou pokalanga. Le ai le motu saute le o whangaloina la mautou, tatou atu le motu malulu, motu saute, matatu ina i Nelson, Blenheim, le nei tatou wala au, le nei wala au mai tai o ne mai Blenheim, ia ma whaasolo atu ina i luato ina, ma o atu ai loa i whea i Klaisete, o i tatou pitunu ui Klaisete le na sau ele tatou talafou lea i so sisi e ngau si mai le povi ia o le toi whamanatu atu le na whapena whaina ai nisi manua lia ia mawatu whalmai ia nau toi malosi whaftai ia ona i whastio ata ia na mawai tono o nafo i so sisi ia te ufo i nei tangata i ngau sia ia e o le mata i tū pēa, ia matui whamanatu atu. A wara tui whatau i so sisi nei masino au kuso, se te au kuso, se iwa ai whale lei, ia i a whaina i soifua. Ia, le motu i nai Klaisete le ai o whungala o matala, le o tui titi uma le winter, ia ona tui felisi fo i lea o tau rosa, ma tau o keki, io e. Ia, ma whaawa o tui na i Ashburton, Timaru, Feisi pitonu Queenstown, tasi lea pitonu e Silmana i lewa. Talofa Queenstown, aluatua ina i Dunedin,
ma whaasolo atu loa Invercargill. Ia se ia o lava i le lo i le motu Stewart Island. Invercargill, tala fa Invercargill, le tala noa nei le oysters, le whaisua nei le tai au, i o i au kilani. O tau le sipito no, le si ai e a fo wa lau i loa i le matai ai lea, le fingota lea o le oyster, the bluff oysters. Ia, ai mai se atatou pa anga tō tino, whatalo whātu, ia, malo lava le tāpo ai mai. La tōlo whia ngai mga luenga, whia ngai mga luenga le nei aso malo le ngā lulue, ia, on sai, le vutu i titi a tāras fulilua, ia ona e halo fo i le lau tau maftanga. E le whangalo ina tātou mātua i tōno a inga, i la tō o tau siso, o lo tau sia, ia, na i o tātou tua a sina, i le mwhaina ngalo o tau, langa ese tā ua, ese whainga tā o le tau ngā luenga. A le ngata fo i lea o nai tina o lo tau sia ta mā i oi. Tina ua leo te lor, so tele o tina ua o whanau ia onga, o whanau i whainga luenga. A le nā lava e te punou i au whaiwalo filima mo le tau sia ino ta mā le lei whaftai. Tau
O le si ufonga mahalele na le tato musikana na wina atu mai a Sila the Man o Sāmoa e le o se atunu u Taliora o le atunu u umona tofi ai o te fifie whatalo whaatu i le tato pa angalawane e le tata ia misi a le tina matua lavale nei o asenati tu ua e whaafonga mai pēr i nā i le motu o fungala o matala i kalai stete mo le atu lo whaanga o tato po kalame mo oe tina matua i whapea fo i le tau ino le ainga a alai tūmua ia ma le tapo inga mai lo o tau fo i a lawa i le nei aso i whapea fo i la tau lo whaafonga mai nā i kalai stete a sio ai pele ina i lo loto talofa ia manga e to ina i Rusley i oe a Rusley le lo whaafonga mai fo to tele a Ashburton na o lo i tato fale fasimanu ma moe mana naia e tu e o tau ma moe lelei ia ai au mai ma tau ma moe oka le lolo fai fa lelei o le taimi o le o te luas fu minu tuna tala le tuna from le lua sans from le lua to ya wina tu le to fa salawina o tato telefo mai Samoa ia ma lo to fa le New Zealand ai pe ona mali ya eleni taiao i le atar taiao le na fa manatsu i le foina fa so mai le atu no i le fa le upula rani fa mafa o le soifua maloloina lava i oe oe lava ia te oe i lo mata i tuina lo soifua maloloina ma o fo ia te au i le pikina po a me ai le lei te tau ona ai ia maleva ai le lei o tato soifua maloloina ia o lou lava nā tiute ma loo fo i tiute a o le atua e pule i le soifua a o tāua i ei loa na tāua ola ina a le ola le atua le olo au mai ma wha tāua ina e wala tatouanga atu i le asasa le tui tisi fo ia le wa afa i le masina o Augusto i ona whaatalofa fo i le masina o Setema tatou atu i nisi o fuafuanga se tasi o aso whaatawa ina le o Sao Tama le pe ona tā ua i talafo ina au mai le ni tae au i le upopole i tatou i le whaatustusa ina o le soifua lau le lei o le tama ia pe a whaatustusa i le soifua lau le lei o le tina le lau i le life expectancy ia o le mea ana ia o le mea pule ai le atua manu ia le tāpenanga i le tātou tama e fui le staimi le pena whamanatu mai e fui le staimi e whiu atu ina e whiu a ia tina e popo atu le tu ina ma whai atu vai tāu e vai le fō mai tāu se vai le fō mai tāu e whelo siaki ai fui ai staimi whai mai atu ina le ai ia tama we sistemi le no le tu lalo la vale a fine e foi sistemi fa longo ia tali el fotuanga tina le lei ai o tato ye pe ile soifo maloloina o le toifa manatu fo a fai e tolu po ele o le leisa o moe le o tala le ale o engale a fa scientisi le fia tufa atu le tato por kalami a fai e tolu po ele o le leisa o moe e ono a fai na i lo fatu ia le lana isa ili linga le a susu enga fa scientisi le a se li fo mai le na fai tamatala vou fo i se fulono tamatala vou soifua maloloina lelei e le mamai tamatala vou ia a taulele aia na faali ai e tolu po na le tai fai tu la fatapula ana momoe ai le tama ia tala vou ma ua pena ona whaau Sofia pe trigger ai swinga o le flow po o le whealua i o le ala toto ma feso o tai atu ai le fatu mantua le tolu po e le o le lei ase moe e ono a whaina le fatu. Whamaila susu enga scientisi lea o proteins lanu mō le tonu o tātou tutu po o molecules po o minerale ia e ngā osi e le tino pe a o ina e stress ai se ala ua le lava le moe wale lava le moe a whaapela e tu mau o tala lea scientisi le fia tu whaatra tātou por kalame a tunu pia o ngā mō tātou i le mele o le lele o le moe
A whapela e tō maule maualunga o nei proteini lanu mōmōl nei mo se teimi umi lava. E mawhai o na whaaleanga ina ai a la toto, ma whaatupula ia ai ia whaafitauli peila o le whaale tonu le fatu. These molecules. Ia whaale tonu le fatu, ia pe ono o soe fo ise mai fatu whaafose ia o na o soe le mai fatu. Ia pe ua whaale tonu fo i le tata o le fatu, pe ona masani ai. Ona, ele o le leile moi a ua awhaina, ona ele o lava i tūlai moi ai. Ia lepe, vai le whamai susuenga, a tolu po, ele o le lei asa o sauto wha, ia masa ufo i moe, e ono a whaina, i tā fatu. O se whamanatu la ma se lapata inga, tu atu yo au tafa, whamanatu. Ia whaataua ina le lava le lei o sau malo longa, lava le moe, a tele fe au le fale, ia taatia mo le isi taimi, ia pe whai se isi o le ainga, aluane fsosoani. Ai a whai foi o le mafua anga o le taitolu pe whai tu la moe, o le tawhao vale o tā ua, ia ele mana ia la, o le fautuanga, e tu sa male susu enga la le scientisi. E au le whai so oa, a wai ono a whai nai, le fatu. Nisi o mafua anga o le fito ito i o le moe, o le stress ia atonu pea mai mamafa mai le ngaluenga. Ai ole le sona tāua lava ia, ma se whamanatu o le soifua maloloina, e tu atu i o tafa, ma pa o popo le tā ato. Ia lava le malolonga, o na maloloina le fo i le o le soifua le tino, pe lava fo i na lapata i mai, ia ma whautua mai a tātou whaasoa i le tāi au nei, i le tāi au na le le ato le tāi au. O ia te oe lava, ia te oe ia te hao, lo tā soifua maloloina le lei. Ia o si whapopo atu na ni tai au o le oto e se 45 minute o na tālo le o le tūla se 42. Ia ai o mai lo e teru, se i pese atu e teru ilana pese lea. Whamai e teru, iko. Talk about hey now, I go one day, talking more Fido and Andy, talking more Pirande. Talk about hey now, I go one day, talking more Fido and Andy, talking more Pirande. Come on, I go, yeah, hey, hey, my grandma and your grandma sitting by the fire. My grandma took your grandma, I say you set your back on fire. See that guy I'm racing green, I go, yeah. He's a man in a lava machine that will shake him off in any day. Talk about hey now, I go one day. Took him off Fido and Andy, took him off in any day. Talk about hey now, I go one day. Took him off Fido and Andy, took him off in any day. Sing this song, Michael DJ. I go, yeah. Hey, party on the night, Michael is back. I go, yeah. Hey, my fat boy and your fat boy sitting by the fire. My fat boy took your fat boy and I set your back on the fire. See that guy you're dressing green. I go, yeah. He's a man in a love machine who will jack him off in a name. Talk about hey now. So it's from a minute on a talo little lights from the lua. So if I saw what's all in all tap, Priscilla, ele ole iko isa sela ole aiko aye. If I sapanir sa ul pesele ala amchanga, ai afa Sāmoa ine se singa ngana le tatou tautua. Faafitai, le faafonga mai aiko aye.
Ai mo la tso o le e fofoanga ia nga tsu fa ingol vai aso ia la pena fo na fifi ai kalapu ia you know I fofoanga le nei fo I weekend ia po fela vola e siva ile po atsaiao ia po le po fo ile sona ia manuia lava ia ale fotuanga lava eva fatsamali Se mai Isaac Bulla. Wana fa fifianga le ni aoli. Honey, honey, where are you? Levana o tambi lo solo sa pang mapaafu ana lese no lo tu finga le la vote no fuma ita se manu o tango atu fali wana yo na folinga kiss me honey honey kiss me hold me honey honey hold me say o te papa is all love honey honey ia te a Palava sunga yo mata nalai nale fewa ili maula tama mala pui pui la mai le tu la fol no se manu ua petolo fa solo kiss me honey honey kiss me hold me honey honey hold me se o te o popo isole lo fa honey honey ia te a Mo o siona lima o asonei
ua le sao mo i toe a ina. Siva mai, siva mai. I le mali e mai o le musika, ma sau e pate ai le vai. Siva mai, siva mai. I le mali e mai o le musika, ma sau e pate ai le vai. E mali e po i anga ana i ali e maua mai loa olo na tutongi a mata ona pa abili si olo miti si o ito alua pele wana o elo wau fa amumi atu ia i le fale tau si le leisi a tafana tali le tina halu loa sawai se daddy mame mai Sauma au mai si a tane ai a talento e ina ua saola na fika te isilo matua ua tolo mai foi ua ina siva mai siva mai ile mali e mai ole musica ma sao e parte ai le vai Siva mai, siva mai. I le mali e mai o le musica, ma sao e parte ai le vai. Pa e si ali ai mama e vasi. Tele la vanisi o tina e pepelo la vailelo ma tu sa fai e le pepelo la mai si mea a o mea pa pe se na o le lo ai o se mea e mana ia la vole o fa atasi e ma wai le fia alo fa pe fo Ciao mamma po i mani fa alame Siva mai Siva mai I le mali e mai o le musica ma sao e parte ai le vai Siva mai Siva mai I le mali e mai o le musica ma sao e parte ai le vai
o le sifoma lele na o Eteru. Ia, ele I fausia Roma I se anso tasi. A o tatou Jamie Sāmoa le o tatou no le wale tula esruma lua. Usimela whaafonga o le toi whaasalawina o tatou telefo mai Sāmoa. Se fōmaruia lo tātua tinu le nei fo ia sa tofi se fulma le whao kuso ai o le whao popongo telefo mai Sāmoa. O whaalia tunga lunga le sunga le fo mai au ngia papali I Dr. Tito Kamu. I le isi fo I wha mai le wa amata ntoi alia I mai e tālo sia e le pipisi foi o ne whaisi o no ngonga foi e na wha mao ni o lo tāo fia pe tinga aina se tamititi tolu tau sanga le matua le mao tanga sangasi le matua tua o le whaamai o le meaning koukou, o le whaamai lea e tai te tusa ma le whiwa whai ai, a tuwai o na whaia I eni tonga whitinga, e o ai lawa ina maliu se tamaititi, ai whape nā whoi on pepesi mō tangata mātu tua. Ana nei tua tanu mai ei, mora sira fia, e se asiama, a pe o le komo na po le siama a fia ita mai tine e tukupe tasine, e pe o le siama ka o le naisiria meningitis, e kai peia o tusa mo le fiva fai ai ko sia to titia ainga mo le meningitis ni e ia unga na o le puai fiva ia next stiffness peti ngale ua ia enfan collapse ma fai na mama wa so I fu pe ale va pe ona to fitina Fai loe nisi o fō mai se nia na fisota I eu telefone mo tanga sangasi ulu mto tua o le wha mai e le fō le atino o leva ai pepesi le ea, mai lenga ftia fo e whala au mea ti ngao na fo ia le niva ma le ti ngao le ulu, mai pepesi fo ile ea pea tale le tangata o loa a fia ai. Na whai lo fo I se tasio fo mai, wa tele wha mai tu ngā wa a fia ai a tātou whanau I le nei vai tau, o na le whai ti tio le malasi angai fita fito le tino e te te atua I wha mai po lato immune system, I le tele o le pā leni o tau mafa o tau ma mawhai whanau mo tātou o tanu, e se mai I le te meleono se fulu fitu se fulu whaasoro mai le valu se fulu, sa le tele le anu manfasi sa whaonga ina, ai sa tau ma mafa I le tele o whala au whaisua, e pe o le pirikaki ma le okaku kama. E lua se lau valu se fulu le lima awheta la tupe a Amerika, o atotogi mai e se company insure le Pasifika mo Sāmoa, o tāua le Pacific Catastrophe Risk Insurance Company, po le PCRIC, o se tau I tau se leni le visoswani atua I nia afianga po a inga na afia, e ngalu ma le tsunami na afia I Rusia le whaai unga na masina o tea, sa whaamawina le valu tesi ma le valu I le malosi mafuie. O le fionga le minister tau si tupe le atinu, lau timu ia fōwele se va ai, na ia tau li maina le siaki tupe na fō ina le company insure, ma ia whaai loa e wha maunga e o atu le mita le mawalunga, o I ungalu mai le tsunami na afiai nisi o vaenga o le atinu, mai o le se leni fo ua fo ina, o le asa ilia I lato umapo ainga na afia, e fesoa swani atu ia I le se leni. O se company insure na whaipa anga malmalo sa moma nisi o atinu o le Pasifika, e mwhai no fesoa swani mai te mea afiai se atinu I ni malafa le natura. Mai o se tūlanga le leifo I lona whina ngā lona wha alia, e una I ai niso atunu e leo whaipa anga mane nei company, e le lei le ngā lurue wha atasi mō le temi nei wa ai ai le telo swinga o ngongo le tau, ma a fianga pe ona ua mōri mawina e lo tātou atunu. E o atu I le whase fulu alo ma whana o lo tāo fia pele mōta ngā se ngase ulu matuatua, ia a fianga tu ngā o le tenki fiva po le fiva pōna aivi, mai o se tūlanga o lo langolango ina I pēle sunga le fō mai au lungia papa li I Tito Kamu, le whaawau pēa o na tāo fioa o ngā le whanau, se ia ngā ina whae titia le a fianga o whanau mai wha mai, ai wha amalo sielu na io le atunu ma ainga te tasi, e wha ama mata wha whale na ia tinei e no whonga, e tau tu fuai le namolo whiawea ia le siama. Ia aungu mela I le hapa ura le whasa fu. Tele foi keise sie tinga ina. Le refer mo le motu tele sala fai.
O le toa tele o whanau i o lo tau fia, whae loe Dr. Lungia. Ao kese sia, e whai ase ti ngā ino tamuti. E o mai ase i turou, ura ere uwhasa mo le shock. Pe ua rei roa sisi. Ia e whaafitai le rofa mare anga le reo le tua awara mai rona mana. Le iwi sita mai titi le na mai whai daruma whai runga. Le o wawai atu, ia ra ua, saunga le muma ua ora. Ma u whaamau ne mai foi e ulungia, e le o iai se whaai titi o le pepese le whaama i le nei vai tau. Mai ua tau o na whia se fafo, e ngā lure whaatasi e le soi fuamano loina, ma le atunu atoa e tina ia le namu. Mantua fo le vai teimu ni o le vai teimu, e tauna mu ngā la. Ia le vai e to urua timu. Ia, pei o le mea tā huana le masa ni abatu e whautuanga. O le ngaruanga whai whaatati e tātou. Wale e sa ngā riva i la o ta whangai. Pea whape o la aia pae popo mo tingi pau ma me e toa i eile no fuanga e tautu fuaina. Le sunga fomai au lungia papali i Dr. Tito Kamo. E le whailua inga masani e lau tustala ma le komisina o le official komisio whainga pālota to le afuatu ia Felolo John Stanley le neiva yaso. Na ia to e whaamautu mai lo le whai numera sao, le ua whaamawina o le au whai le o tangata o le atunu ua mai o na restala ma whaamao nia, e whai le filifilinga po le pālota, e sa ili ai se whainga malo fau i le masina nei le aso lusa fulmaliva, a toi ma le aso lusa fulmalifitu. E se mai i le whai numera na whaala au ilo le vai aso utuanai, a le ua whai lo mai to le foa, e se lau ma le tasi afe, iwa se lau valu se fulmalitasi, le au whai le lola pālota le ua whaamawina, tusa lea o le valu se fulmalifitu pasene. Ai mo i lantou e pālota mō mua po le pre-polling i le aso lusa fulmalifitu, o lo te tala perwhai te toa mo i lantou e restala e fia pālota i le aso, pato a tāpunia i le aso tō nai. O tala fowia, man riel ne aso le tātou tino, whaasoi foia. Talofa, si ufofonga o le lau mua. Go! Toi whaatala whaatol whaapoponga o talafou mo le nei awa ule. Wa tāpuni nei le whaulunga o sui tau wā, mo le tofinga pule no o mai situ malo whaapalota, po award se tolu mo whainga malo whaalo toi whale a porirua. E to tolu sui tau wā mo le tofinga pule no o porirua, e au fiai Anita Baker, Kathleen Philo, ma o Row Wilson Pokoati. O le General Ward a paua ta Hanui, e au fia a toile vaenga i mātu o le ai, e valu sui tau wā mo no fua e whā. Brent Ching, Fiol Haulihan, Moira Lola, Ross Leckett, Paul Nation, Aditi Tiwari, Joss Train, ma Nathan Weddle. I one poto po le ito isisifu isasae o le ai, ito o se fulu lima sui o tau wā ma iai mono fua e lima, Miriam Albert, Angel Domingos, Mike Dungan, Chris Ellis, Hemi Fremenes, Kathleen Philo, Chai Stonefinau, Issy Ford, Mose Ngalo, Jeff Hayward, Sharon Hilling, Zach Painting, Siopan Samuel, Uro Wilson Pokoati, Mayan Sang. Ele parirua Maori Ward, ito a whaolo tau wahai, mole no foe tasi, mai tangata o lo i le lola palo ta Maori, o Raniera Daniel Albert, Raui Nia Wimene, Cheste Huia, Makaili Wihapi, Neolo Suipule Nuu, i le taimi nei.
E to oluani ta mai ta Sāmoa sa malanga ile atunu o take fa atino yo la ta otonga o manava e fa ititele tino puputa pe tai wale sa ili tonu lava le Pasifika e pe yo New Zealand ma Australia ni tonga fitinga e fa se fulu kilo kalama wa ave ese mai le mamafo le tino Sarah Bennett talu na fayona tonga fitinga ya November lua afe lua fa e pe ona yaili po tele PMN au le ifayalo na ta otonga sa tele fa afita uli o le soifua maloloina na fea ngai mai e au fia le tau mole pe au o ina moe ma walunga le toto fa pia ma le lata ina maue le maisuka peita ai oia vaenga uma ua sui atoa ina ua whaialona ta otonga ua wha maonia lana fo mailele ayo se toto ma walunga le toi mo umia le masini e wha maana vai le toi va aia le fo maifatu o Bennett e au maui koini selani mai lua se fululu a fetala e whaile ta otonga i au se talia o le tamaitai o le mau timo e au maui au kilani maana ia ta ua safia ngai pia ma whaafita uli i le mamafolo na tino talo mai lona la ititi ina yaso talo na mai alona ta otonga ai ua se fulu 5 kilo kalama ua pa u e se mai lona mamafa ma ua ia langona mai lua fo ile whaalilea o lana manava na whaalia Dr. Thomasin Taylor o le University au kilani o le fitu tolu pasene o tangata Pasifika e whaatalitali mo ta otonga i New Zealand e toi wha maamulu e le iwhaia ta otonga tu salava peanga waa whaatusa i le tolu iwa pasene o tangata papalangi New Zealand mo le itu paoli i Pasifika e tu samale valu fitu pasene e toi wha maamulu lava a o whaatalitali. Ua whaatumulia se whaala patupatonga fisosani masetone i tangata o loo sa ili ngā luenga e mana na o ini tula e ngā lulu e fuai ina ia mawhaiona whaatau maua i pele maua o lātou benefiti mo tangata sa ili ngā luenga peitai ua le talia nisi ona ua le ngā whatia le to tele o atu. O tuutuunga le mālo e tatau i tangata benefiti ona whaatino ni ngā luenga fisosani ona o se tasi leo haya inga e ave ese le benefiti su e ngā luenga o le job seeker benefit pe a leo sita ia. E whaatautaia le Wairarapa Resource Centre se au nango se whale o loa e o foina ato ini awanoa mō tangata e to o luas fululima mai lea taimi i lea taimi e sa ilieni to mai whaafai ngā luenga e fsosoni ia mawhaiona mawaini ala to ngā luenga i le lomanai. Pe taina whaalia le pule Trudy Jones o vai so umalava la tau te le talia ina ini se tangata benefiti sa ili ngā luenga e talo sa ngā tumoni i tū lata i tolu se fulu e ngā lulu e ai e au no mani tuto e to o se fululima tangata e tu uawanoa i aile au nanga mo e mo umiani tu la ngā lulu e fuai ina ia mawhai o na maua i pea la tau benefiti su e ngā luenga. Ele o toi mamawa e whaoa i a tatau wa iwi po o tangata Māori i whainga mawhaatinonga i tala whātai o te ahapa. I se sifo Hamiltone, au whina waile malo i a tau nuua na fuafuanga e toi sui ele to la fono o ngā tai whale, po le takutai moana, o le suinga le to la fono, o le a toi whaalea o ngā ina ini whai unga talwa i nei al wha amsinonga mawalunga. E tu inatu le pule po le a i a tatau whaalea ngā nuu o ngā tai whale i iwi, o le masino no ve mai le lua whelua whaa, na talia ili whaamasinonga lea ia te tau maasani whaaleanga no ua iwi, o ngāti te wehi ma ngāti whakamarurangi i ngā tai whale. Ma puipui a aia lato wa ia te tau ia vaenga o le si o manga. Pei tai o le asuia ia whai ungal whaamasinonga pe a whai e sui le mālo le tu la fono. O le New Zealand First leo lo una ia lea suinga e ua folofole le ngāti te wehi o le a whaawau peo na whinau i lea mata upo. Na umale olau se tamaitai e manu atinga ina se tau lea ina ua tawhana e leo i se whale o le ka inga ora i kalai estete i le vaveawa na leila. Petu sa ole sfulta silpo ana po na longo ina i leo inga i se tau lea wha au upenga ina i se anga ese o ia wha mata uina ia lava wha pia malona to lua. Na tau no uatu leo i se taimi mulimuli ane aewa ai aile momo e ane i whafo male whale o le tamaitai. Mulimuli atu i ai male tau lea male anga ese e to sai ma se pepo wha matalanga leo. Na ta ue Tony Hill o le taitai leo whaitu malo Canterbury. Na whana leo le tau lea o na sa iailo lātou tali tonunga i le lamatia o leo lalo tamaitai. Peitai, na pike le tamaitai le anga ese ma wha amata uina i loa leo. Na wala awa tu ia leo ina ia tuu i lalo le au upenga. Peitai, na anga ia tu lava i leo ma whana ina i loa. Na whaalia i hio na wawe atu elif so soani. Peitai, na maliu isa taimi mulimuli ane le tamaitai. Olo ol whale mai le tau lea na manua ai olo o wha ngā solo nei su enga.
Ua wala au le PNP Farms New Zealand Limited ina ia toi whaafo i atu so sisinga o si mai povi o le Anchors o na e le masalonga lo mawini fasiti o ata i tutonu. Ulo ofi e so sisi o le Pure Anchors Beef a le PNP Farms Butchery o lo i le Best Before Date o le aso se fulu fitu o au kusolua felua lima na whaatawina i le PNP Farms Butchery i le Valufa High Street i rangi ora ma le PNP Farms Butchery Bush Inn i le lua se fulu wai Mairi Road i Kalai Estete. E le tatau na tau mawhaina i so sisi sa iseli boti o se tangata na manua maa whaina ai. O lo iei le fautuanga mo so tangata na whaongaina le tau mafa ina ia wa ai se fo mai pe a whai o iei se popo le ngai lona soifua maloloina pe o na whaalia le matanga luenga mo Primary Industries. Wa fautua ina tangata whaatawina ia whaafo ia so sisi i fale o loa na whaatawina tuwai. Ua sauni tau si soifua e toi whaawau la lātou te te mua soilua na whaalia la lātou uni e to o tolu sifulua no awhi o lātou sui. Ua pālo tai whaatau no ole te te pe e to ua lātou ngāluenga mole umi e whaase fulu valu i tō la ama tātou i lea solua o se tema. Na whaalia le whaala potopoto ngā tau si soifua a New Zealand e le o mawhaia le soifua maloloina New Zealand o na tali a tungalunga e winga ilele lava o le awhai ngā luenga ma usili atu ile malo le whaititi o tupe whaalo na iloma na onga o tangata ngase ngase. Olo o whaatala noa pia e tau si soifua la lātou kone karate pito lata mai ma le soifua maloloina New Zealand mai le i maua lava se whai unga e tasi i ai tu e lua talo mai la lātou te elea na whaia. E le lua vai aso taluai. E lua sfulfai tūlana te vai tau si soifua. I le lua vai aso taluai mai a lātou ngā luenga. Na whaalia le soifua maloloina New Zealand. E tu samale wha fe tolu se lau. Leo wha ingo tonga fitinga na fuafuaina. Wha pe masiaki fo mai wha apitoa uoto e tolo. Pe sui taimi maso e wha atau no uina ai. O le solulol vai aso fo le asolo tite e ai whaia onga o onga maululunga e pei o kolisi o na ele o whaamalia ina la lātou tālo sanga le si itanga o tutongi uofu atu ele malo. E tasile pasene uofu ina atu ele malo i si iti ai tutongi o whaia onga. E tali ai ile tālo sanga tu whaatasi a whaia onga na whaalia le asosi a le PPTA o se ofu pito sili leo na mawalalo e si iai tutongi o whaia onga ini au ngā tupulanga ai ua tupu fo ile taimi o loo whianga iei whaia onga ma le tele o suwinga i tutonoa o onga. Na sauno le presidente o le asosi e le maamaya te ilatou le whai unga e whai ele te e peitai sa matua i o ina e sui o lo i tutonu o le PPTA e ala i se pālota. Na tā ufo i Chris Abercrombie a whai lawa i le se anga inga i lumone i whaatala noanga o la o lātou whaatulanga ina lo le polokalamea o ngai tamai te mai o lātou a inga a le whai afu ini vasenga nisi o tausanga ini aso le a whaatulanga ina a matatu i le aso se fulu lima o se tema. E mo umia le si itia o tutongi ina ia whaatau sina mata au fie whai a onga a mai se lawa i taimi o lea ua whai suinga i le NCEA. Na whaalia le komisina o onanga le malo, Sir Brian Roach, leo lo wa aia whaatala noanga, wa te ena le uni se si itanga e tolu pasene i tutono tausanga e tolu, whaopopo i si itanga whaale tausanga o tutongi le paha o le whaate si male lima, ma le fitu te si male lima pasene, o le vai sofo le a mata ini fono tanga te tele mai uni, whaapei maisi whaala potopotonga e peo pule a onga, o au whai ngaluenga lango lango, e fili po le ale isila asanga o le a whaia. Ua tolo poi loilonga whaalawa i tele o le COVID se fuluiva le vai asolo na lua. Ona ole ale a waiatu nisi sa minister e au fiele sa ave ampalemia Dame Jacinda Ardern, whaapea Chris Hipkins, McCrance Robertson, e mai seo Aisha Verrill. O ilato umai sa whaatala noa taito atasi, masafi na we whaapea. O le toi whaia whaalua o lato tali, i se loilonga po se suenga whaalawa i tele, o le ape o se whaalinga, a ele o le fia mau o whaamatala sao. Na whaalia le komisi, o le whaiunga ua whaia whaataatia e se ailo ilonga whaalawa i tele, i le vai asofou. E le tasi se mafua anga, ona olea umatua tele whaamatalanga umawhai ona maua maia i lātou sa minister, whaapea masui o matanga luenga, i taimina whaatala noa taito atasi ai, whaatasi ai malitulanga mo umia o le whaititia o tupe whaalu, ma le whaatuai ei foi o iloilonga po o le suesu enga. Tala whauia ma le si ufonga le lau mua, mo le nei au auli.
Sāmoa ina ia pulea e matai. Aua olo na sua whaua vae mo iai. Tauna na fua le te tea, ae manino lava o matai le mai. Olo na winga ia le toi ai ni matai. Savali ile ala mana tua le teina tau salaroi mata e malingi fia vaia oile suiti Sao savali ile ala mana tua le teina tau salaroi mata e malingi fia vaia oile suiti tu ole langi ia e pena ta feo ai inei mauta la ua pisa a o ai na ua ta lima ai e mama ile la lo langi o anga sala e filo ai masata ni le fa selena se upu e paumai I lo fofonga e le ngalo o i ma fau fau ma ai moli ma fetu o le langi ia e apena ta feo ai I nei mauta la ua pisa a o ai na ua o ta lima ai e mama I le lalo langi Sala e filo ai masata ni le fa selena ai moli ma fetu o le langi pia e apena ta feo ai mauta la ua pisa a o ai na ua o ta lima ai e mama ile la lo langi o masala e filo ai sata ni le fa selena Sonena susulumai ma o mana tuai la usamo lo u o tofo ai te fa apete na halo tu o ele ma ai Samo o le penina o tivia fia ai o sonena Susulumai ma o mana tuai la usamo lo u o tofo ai te fa apete
Nangalo tu oele maai Sāmoa o le penina o te fia fia iai Ani mai se tangi e mamali atu ai Alo fai la Sāmoa matalasi Ani mai se tangi e mamali atu ai Alo fai la Sāmoa matalasi Wow nene solo solo la foia non ha paolo le sani I ila le surugia e le vasina pe pa a pe fea na ngalo tu oea ita Sāmoa o le penina o le vasa pacifica o ao le lea ma solo solo la foia lona paolo le sami I ila le surugia e le vasina me pa a pe fea na ngalo tu oea ita Sāmoa o le penina o le vasa pacifica Angi mai se tangi e mamoli atu ai Alo fai la Sāmoa matalasi Angi mai se tangi e mamoli atu ai Alo fai la Sāmoa matalasi Le siwhanga male o e teru I a malana pēsalina Angi maia se matangi malu sa I momoli atu a yelo whaanga. Ia a ilunga lava o peau mga lungalo le ea ma matangi whenga soloai ilunga la wala leo tasi ono te si matasi whamo o lo whapena ona tautua ma taitolo ina lau sunga ta mama tina malpa ia le atu no e tautua whaua o le si whanga lava le lau mua mai porua nei ma lo lava le tawatai ma lo le ngā lulue le mamalu te lo Sāmoa so o se tafa, so o se whalwhainga luenga o lo e ngā lue mai ai ma lo e tautua mai ai Tono tātou a inga ma lo le ngā lulue iai lātou o lo o tausia nei o tātou mātua whaaftai Tono whale a onga I whai a onga o whea lawal potu a onga so o se whale a onga ma lo mo le o oina o tama whana o le atunu le au tau se soifua I tono so o se maota ngase whaafetai lo ngā luenga anangata a whai ele o atu le mātou whaafetai o lo pisi oe ia te talo I le atua whaamole mole a watu le whaafetai ia te oe malau ngā luenga Ai whatalo whātu ia papali isina leo ia whaafetai lava le mafuta mai tasi lea a tausala pa angala le tio tasi lea ana mata whaioi o le tausi o sion tina matua whaafetai papali ia mai lato umalava o lo whapena ona iai ia fo I whaivalo filima Wa mai atu te whaasalawina o tātou talafo mai tutono New Zealand nei ia matala mai Sāmoa. Si tala lea whaamoiloto fo I le nau mai, le pēsi ai o whaamai, ia o lea fo I wai ai lesi vairusi fo lea o whanawhanau mai I isi fo I vairusi pe o lea o nau mai talafo mai Sāmoa. Sisi fo I whaamai, lea fo I wa o mai, le ta ua o le so tama whai wha leo atu nei te iwa se ona e le oa au se fō mai. E wha pia mai le whai talafo o le meningitis. Unga le wha umi atula wa fōri nei virusi ia e taitutusa ma le meningitis. Ai le hailai lo le nā pia ona o mai. E wha pia la o aunga o le puai tulou o le fiva ia male tinga le ua talo whai
o mātu le whaamai o le olo pipisi nei, le alo pipisi, ia le fōua puna manu fō mai fō ia o le whautuanga lava ma le tutu ati au tafa, ia se i tautuana na i along whanau. Talo i le atua, wa lava ia whaamai, wa lava. Nisi foi o talana au mai. Ia o whainga palo tale la alo tunei. Valu sfulma le fitu pasene o le tau whainga o Sāmoa. Le wa mai o na ristala ma ua whaamaonia. Le au whai o tangata le stala ua whaamaonia ma ua whapenao na lolomi na i tutonu o le lola palota. Se la umaltasi afe iwa se la valu sfulma tasi. A fuala ia I si taimi po le ana na tu atu ile avanoa mo le mamalo le atunu ua i le stala. O ka le tau pati o le atunu. O ka le leo le atunu sia taimi po nei masina ia na tu atu. Le na tau fai pisi ai ia le o tau mai le au fai. Palu sfo fitu pasene le wa mai. O se pasene mawalunga te le malo whaftai. Whaftai fo I le ofisa le whatun sile ma le ofisa o le au whainga palota. I la o tau ngā luenga. I upu ai ngutu ai le tele o teimi. Ia ai whaftai tele lava mo le ngā luenga. Whaftai fo le atunu. Ia ai malo fo le tāpua ai mo tātou ia lo ai tau malele atu I whafo. Tātou mafuta pēa se ia tā le tasi, ia ona whaamai a lea o le tautua le si ufonga le lau moa mo le nei fo ia stofi. Ia ai whaafonga mai pēa tātou musika, lewa iei tātou le teimi lewa te lua ono minuti tāli tula e tasi. O le lewa iei le teimi o tātou suanga, teimi le lunch o brunch, tono tātou ahinga ia naua pisi lava ia tamama tina e whapaola na tuimola na naifi ia e le tausaminga le haole ia po na fo iwa uman tausami le fo ina mai telefo ia na miso tui whamana tuatu piwa alan te tele le tele whamai ono le tele o le processed food tele o me aitu aisa me ai whapena le ngataina o tatou whanau fo alom whanau ua tele ina oso toa ia back and save, oso atu le supermarketi, whaatau mai mea ai fo ina e lua tu apa, le whaaisa, na mai atu I tono le ulo whaavivela, whawhanga I lota meiti, o aso ia, e kongi ale ka pisi, ma le kukama, sa eu whaatasi, whai le supo, mai le moa, whanga whanau, le nta uane e tatou talafo. Toi fo I manai toi fo I tamo pikaki ia maleoka kukama ia mal tamo tayo tayo na seki ya tayo
Le tautua whaua o le sifonga lau mua, mai lona ofisa o tū I pororua nei, lo whapea ona taito aloa ina, lau whafonganga Sāmoa I le nei fo ia stofi, ma ua savale vale mai le tātou Jamie, o lea ua toi lua sifulu ma le loa me I nute I e totoe, I ona tālo leo le tasi, tā fo le tasi I ona whamai a leo le tautua. Ai, I le nei fo I lava lao le unanga a le tātou pulkalame. Ia ele whangaloina lava ia le mamalo le atunu. Mai se lau tāpua inga, ia pō mai le whala maula le ula. Ai, ua langona fo'i le leo I rama, ma ua fo'i le whalongo, ia le awhea o nisi o tātou tau a inga. Ia mai se fo'i le lau mua nei Wellington, ia e ala le wala au pa ia le atua, ia o nisi o tau a inga ua maua, ia e lo iloa atu le lau tele. O le nei lava o langa tātou tene nofo mau I le lalolangi nei. Ai e le taimi e wala au mai ai le matai sili le langi. Ulu fale maia ia ua mai ona ia saunia le nofoanga. E no nofo o mai tātou I le olai whaavavau. E o tātou tangata au mau. Ia le taimi e iai le wala upa ia le atua. Pēla ona maua, langona fo'i ma le loto file mō, ma le loto whaaftai. Watu ai wha mai senga, ona o le wala upa ia le atua, e se tasi o lupe whaalele, a le nei lava lau moa. O lau lupe na whaalele, I matanga luenga a onga, I lana tautua a mata mai lava I Aukilani, se I tau lava I la loa le motu I saute, ia ua I loa ma lau loa I le tautua, a le nei lupe whaalele a le lau moa. Wha mai senga ona o le tuua le malo, ia ma le uwhiti ai o le aupongi sa, I se tasi o tātou tau ainga, ia ona o le tuua le malo I le fionga, ia le au tuli I langi, tautua, malaita whaasapisapi sauvau. O se tasi o tina, whaletua, a grandmother, a mother, a sister, a friend. Ia ua tuua le malo, te le tausanga o ngalue, ia ele tau whaalaulo I nātu a sila fia oma. Ia iai le whaamaisenga a le atua, I a inga whaanoa noa, I nai whanau, ia mai se fo isi ana e kale si ai pele ia te ia. E manatua fo I ma le loto file mo, se tasi fo iopa anga ale nei lava le tio. E wha fonga mamao mai lava I le ayo fo launga I Aukilani. O se tamalii, o le whailaunga o le tala le lei, o le whailaunga malolo, manu malo, I o whapefo na wala au I le atua. Le tofa, le tamamatua, ia whetaya I malii, teofilo, e whaafonga mai lava I Aukilani, ia mai tutonu o le matanga luenga a Greylin, I Aukilani, le snoti tele I Aukilani I matu, ia o wala au fo iai, le atua e ala I lana wala au pa ia. Wha mai senga I le tina o le ainga, wha pele no fua halo, ia ai mai se o lana matanga luenga I pele ia te ia Greylin, Aukilani, ia e mafuta mai lava I le tautua a le siufonga o le lau moa. Ia ona whapea ila se tala o le ata atu, le vi inga le o le atua mai le kolisi whaafaife au, le lau moa I malua, ia e momoli atu ai wha mai senga, mōna I o tātou a inga, matau a inga uma, oi o iei le wala au pa ia wa ufitia le au pangisa, iei wha mai senga, le anganga wha maa whana o le atua. Le vi inga o le atua, ma le kolisi wha awhaife au I malua.
Foto atasi ile malu o le tau fiafi Fau na fa solo salama oe hani Au pa I malu mai pea o le sau o le matangi O le mawhai e o na tatali loi mata o le tangi E wau te patu I o fōlinga La fuia mai lo nata I le sama Uala le leitasi lava oe Hani wana o oe lava O le mawhai e uku le o la mana whaamatala Uala le leitasi lava oe Hani wana o oe lava Le mawhai e uku le o la mana whaamatala Na tua oe taimi oe mai langa Au male poe le maua se malunu Ai le alufana whaanga lea ia o e sunga Na le mawai o se toa i o mawhawhanga Tau toi le mawhana whana o tō whanga Sala le manongi o le rosa e fua matala Uala Le leitasi lava oe Hani wana o oe lava Wa le mawhai e uku le o la mana whaamatala Uala Le leitasi lava oe Hani wana o oe lava Wa le mawhai e uku le o la mana whaamatala leitasi lava oe Hani wana o oe lava Wa le mawhai e uku le o la mana whaamatala Uala le leitasi lava oe Hani wana o oe lava Wa le mawhai e uku le o la mana whaamatala
Ioe, ia, Sāmoa e, o le tautua le nā, a le siufonga le lau mua. Toi 5 minute ona tāle o le tāsi ona tā wha vaila ia lea a. Ai le tu orno foa ia o te whatalofa, whamalo, mawhaftai atu, ai le sunga ia Amelia whamoana, whaftai le mafuta mai, ia a whaiwa whamalia ina o le musika, whaftai te le lawa. A le pesele whatoa o mātu nei, o se tasile o favorite o musika o na e tālo le pesele. E tau malingi au lo I mata. Ia lea lau o whaamawai atu ai, I le tātou au nanga sa whaito o tele le nei la vaso, aso tofi a mata mai lava le tai au, ia sa ia pa ia le taim nei, ia le sunga ia tasi, le sunga ia mari, ia whapea foi lau whaitalafo, le sunga ia tā sesa, ia whapea le sunga ia savelina. Ai o te lei whaamawai la, ma tātou whaamawai, ma tu ua le no fua. O te whia whaia se upulea e taualunga I wholene I aso. Ua vivili whaamanua tangi. Vivili whaamanua tangi. Ia o mea whaingata. Futua I mai le ne aso I lau sunga ma tātou uma. Ia aua lawani I o tātou fo'i se mea whaingata. Tātou sawa vali ai te tono whawhita auli. Ma whaingata. Ia wau nai whanau mai ai le si a swing a fo. Mai foi le manu. E ti ngā le malo si o lea wha. Ai lele lava le manu lea a ngā I le mea lai sau ai lea wha. Ia le lai whamei tui ina. Ua vivili wha manu a tangi. Sāmoa e malau whaafong angari nei aso. Whaafitai te le lava le mafutsa mai. Ai, o hafo ini se ma se ngangana ua le tauta malii I le au nanga au tama whanau. Whaamole mole ufiufi a manu ngase ai matua atu ina le tātou ngā luenga. Ia manuta le ina whaiwalo filima o tatoi o le nei aso, manuia ngā luenga I la tau lo whianga I mga luenga. A pole alo faleli e au lia le aso a tai au. I ona tātou toi mafuta fo I lea I le tau le fitu. Ai mo le taiminei, mai le si ufonga le langamoa, soifua mai e manuia Sāmoa.
mawhai O te ono sa I pea Male lota tau mawhai Se tinga le te leo tala atangata Ai le I mawhai talu loa lofa Na o le atua na te si La fia mea uma Aluia o I toi aso le anga O se umalo le tau Tai o le vasa A tonu lava E toi ai se si whainga Nau na watu male alofa Ona ono unei vai vai Fia mafuta fatasi Ole atu ana te foa I mai Se tinga le te leo tala atangata Ai le I mawhai talu loa lofa Na o le atua na te si La fia mea uma Aluia o I toi aso le anga O se umalo le tau Tai o le vasa A tonu lava E toi ai se si whainga Tele awala a le fili Whaamalepe ti ai Lo walo fafa maoni Male lota tau mawhai Se tinga le te leo tala atangata Ai le I mawhai talu loa lofa Na o le atua na te si La fia mea uma Aluia o I toi aso le anga O se umalo le tau Tai o le vasa A tonu lava E toi ai se si whainga tala atangata ai le I mawhai talu loa lofa na ole atua na te si la fia o mea uma aluia
aso le anga ua se umalo le tau tai o le basa a tonu lava e toi ai se si fainga la la Musika le auli so le faa e se foi la ngona ia o mai tu inga musika fa peni fa mai na se e wia na tinga a ai e fa longo pe la vele mele te e tu te fautu mai ai fa ma lol tatu tu no si o tatu a inga pele de nei foi fa o pongo tu tu le se mai Sāmoa e lona officer le wase a e malanga mai Sāmoa afe mai e si le foi ma si el tato office nei le si fonga lo mo sa momento o le tele o tato o nanga nei ni si foi o tato paanga ia tu no e fafo e meta le tio ma fa sa lo fa pene dungo penta fa langi o le Sāmoa Capital Radio por si fonga lo mo na mo malai e le au mainga o le iso na la lai Sāmoa e o peso mautulu no la nei Sāmoa e nei I lano vaia o lorua e leitio lea I totonu I fafo atu le tātou tanu e o yeso na la nei Sāmoa mautu foi e mo whaasara launga e wha awawai whelafo e mal tātou ofisa o tū e Borilua New Zealand na Wellingtone ia mai o te fia fo e toi whata lofa ma whawhero ia tu so tātou a inga whai ona mau le hawa noa tātou te mawhatai ia e lunga o penga te whailangi ia o nanga e lunga tātou YouTube whapena fo I le Facebook ia tātou te watu fo tala atu ma watu nei update e se mai a tātou telefo ia pe whalau telefo I vaenga SS whai on tātou mau ni aso ia por nei fo I vai aso pe on tātou whero ai wha vai le aso nga fu le vai aso ma vai ia le tu lai fa ia le fata tu te aso lulu aso lua aso fu aso lua aso lulu e le tatu te felo ila se tofi ia o le tala tu nei Sāmoa o ia le I fa awina le fa awina le tautu mo mo fa fta ia tu ia le tatu o finga ruenga ia le tatu ofisa au tu I polua ia sa tautu ina no tatu tino o lo e nei ai Sāmoa ia le fa tonu le o tātou poklame ia le sunga atu fue ia o lo asiasi me fue ainga ma le tina fo ia mese nei fo fonga fa le ainga ia o lo ia ilu tātou tunu le temine le mo ma wina le telo me ia mo repoti atu ia mese lava ia ne tūlanga suisu ia ingo le tau mo tātou pa ua le me whaftai le tua o le tūlanga fo le evevela timunga ai reia se a wha nei se mafue ia o langa ia ai lo tātou tinu le nei teimi ia ma o lo lango malu foi ia le tūlanga o whainga whaalawi loa ia tātou vainga whaapo whai a wa o le a umare vai yaso le to tasi vai yaso e more vai yaso le ia aru lo le vai yaso yo na tuatu e aso lulula ia wa amata ia le pre-polling ia po le panota mua ia le wasilia ma le afe I latou e palo tai e le tele la ia ona so olola ia le male palo ta tele la so lus formally o le asola na le tu ia tato tino ia o ai se fainga malo fidi mai le tua I o leva nei silfia ia no fuia le isi pa e nga lima tau sanga ia a wase fatu tengo so tato tino e fola waile si o manga le rangi mo na swinga te tele
le o tātou vai e le ngata o le tau o soifuanga. Ia e whapena fo i lui tau mai i vaenga o a fianga fo i o ngonga. O le tau le o tātou vai atu nei fo i le si o mangarero lagi so se tuli manu intia mai tala mai intia mo ele solo o i soli. Tupu afa ia mo meo malafa le nātu rei vaenga SS o le atu no ia pani la tau i tsunami Rusia pa solo nei isi atu no eleva elfa teleina lo tātou o leva na fai taua ia vao atu no ia o tātou mai tau atu no a isa le o matua fa te teleina ma a mata o na fa ono e lava le marusi anga o malo losi fo ia le lagi pe o Korea i matu i o Amerika, Rusia, o Saina, o atunu te telefa pena. Ia, e foli ale masole, atunu ia e tua ea whainga whaari ngā tino, fo e vai atu whafunga mai, o sa iri ai Mr. Universal laulang, e tua e ale le president, ba e tai e whaari nia maso, whapeni, ia whapeni, wa whai po, ia, se i ane le pomu lea e whamai wai wa ai mai la o pomu lea na usa e whamai des te afu la o pomu lea e wha pēnā e lava mea tau niu ki lia wa wha alala na lea la tātou te vai a tātou atu nua winti ta mai atu nua winti ta mai atu nua le Pacific le la a fia tu e mea la wari ia o nei mea la ia a tātou te wha whetai le tua ia i le fide muma le maru pui o tātua te nuu i lana tausinga ia le whaftai mavi ia le tua ia o loo solonga le lei ia alua nei se tala fo ile le wha malo ia a featu le wha malo ma le wha atalofa mai Sāmoa nei e se mai le wha atalofa le whinga ringa le tae o na leila ia i ta mamatina mātutua ia o i lana tau o loo maua le awa noa e tātou te mafuta i pia lava ia e mai se foi ia ia nei tātou sunga i whawhengainga so se whata whaitaulanga o whawhengainga o auna le tua marolo malo ia o lo tāpo ia le whaiwa so e le ngato Sāmoa o le si whonga laumua ia au so se ala leo ma au nanga i Sāmoa whapena fo il taita inga o lo tātou tunu umarwhainga pārota o lo tālo sia e o tau whaftai tele la o tau te talo ia e talo ai ia tau mawhainga mawhaiva i o sio tātou atinu iso o se tuli manu i Sāmoa nei whapena fo ia i lātou o lo o whaata o to lia i ngase o le tino tātou tā ua lor melea ia e watu le mātou te talo le o nanga le siufunga lau mua ia mo o tau umalava o lo whaata o to lia i ngase ina ia alofangia le atua le ni aso a whaafo i atu se malosi ia matoe maua le malolo lei ia a wale whao wina peo le maftanga o tātou tala noi mea nei o ngase ia o Sāmoa le wale pose ditu se temi tātou tala noi iai ia o le fōua whao no mai leisi ma i leo sau ma le tālo sia ia awane i whaate te rea tu foi e whao popo aktu i le tenki fiva le foi ua o le ua whai te tele ana ia nā mio wālua sia na ia mārasia ma whaasa olo solo li tātua tunu e maa fia e wā le o to ono nei alo ma whāna wa mariri wai ia o le mele ia tātou e whaftai atua ia te utou ma ia a ielanga le reo le atua le ni aso ia tātou le mafuta mai runga ala tere vave o te loa o le ave mwhaafuata tāwa o le musika autou o lo te loa o le musika autou e pe tu lei manai ai le aru le o le sa foi le malo lo sa ia ai fa mo au ni se tia la wa sa vidia ma malu le me watu ma le musika ia o ave ese lo ma fo fautu lo ia malau si le foi le le tele tau suanale le sa ngone mu fai le tala ne te o ngalo ia te le fai una vez so le safarili ia asfarili o le sorry la so fu le so malo lo tama samano lo le so sautama o i le pesenga ia le pi onga le i pesenga watu nei a pia vai moso o wala papa tau roi molina nei le pesenga e anga vale lo te alu iuta i lo topa sa o tuapi onga ifo le latu pi onga mua o le pi onga muli la le sa o tu le sa o alu o le malaita alo malisia
le ia le fale o lo makesi na le tu o le pi onga lana o le fiafi o te alfitu alu watu wale ta avale to sal ta avale lo le van nei matu te va mato ta avale lua o le van na le pito tu luma o watu haies sa wale ta avale mato o falo ngoi na le sa o le ta avale le sa mai lai o to pa le sa onga sa mai o yuta sole pata tu wale venilia ma fuli le van ta vale le van so silfia al mena le to tasi ale o nan sa ta vale le to tasi o nan sa ta vale le mai al de venila le ye o le tinasa ye fa foin ia vai an ma la na fa nau to fitu la to se tono le van la veve o matua le anga falling o le van ya o te all right off ta vale ele te lese mel ta vale le na fa ta mana ale o na le anga al tinala le ya tu lo wal fa fo mai su ta to stand to wine o motu le lima fo ile le lona au ni ma wa le ta vale ta te lo no lo ye la lo ma tu fa fo mai le te no ma su ta to wine e a se tasio alo la titi masalo po se meole se fulu rota usanga se me pena tini titi mantuara ve uma mai in medio lona uru foi le tuma e fai la tala e oso mai fa fole avita vale onale ai ata e oso mai fa foi ata foi le e ata pere popole le mere tu pere e ese la lo te lola na pai mea lea o manga vai moso e ta mai tau feturi mata me ai mai e ata fa mo alo male fasinga fa mo le ya le pingi wa pingi al watu la le ala vai le autu nei tala tu vai atu fa funga mai o te tala i mendol fa te malalta o le isi tangata ai a fi hai isi innocent to e le ai se mena la ki dia mana le ma fo pingi o tu le autu le nga o ina o laki la le o le me fa le fa tai e tau watu le ia fa na po alo si tinale na watu e o laki o le o tau nu le mal va engol tine mu fa le lodi fa ma malu ngol le tele le me u fa le ina o le mea fa ina le watu le o alo o le tinale o limo le ula le ale me fa le fa ia tuai o le fsi sole la ai ata foi e toi ata fa tu lo o ye te asa le ko ti o le pe fe otti le ni sol passes so le tati o fo me la le o fa mantana ina le mele male nganga fo le e te fa fangu la fa manatu fa mole ni yasu e lisi temi e te reo fata mala o lo o matua sao ma okay alo ma fau le aveino fa foino le tava ai la le tangata le fata mala o ina la le tatu te talo le puipuinga le tua matata si el tatu si fonga lo mua malantu tua ia puipuia ma umia le tua lo tau sei fua ma so fo i ola pe aru runga le awal a wa o la tatu te malanga ma le oti te miuma o le nei e malanga a le fa pe nei atua mato satan e tamo fai ave e sealo so i fuma tanto wola ia e fa lango a me uma ile atua malana feso swani e tanto i le temi ma le temi sa o ia val tala fa fine le na fai il medo le o le oti va vetele wana wa ele le si fa fine o mai dai le tu le sa fata tu lo fo ile tu malo wow ele me wait tai no fam tan so la no va vale wait e so lu male no al one alta mai matai fa tino ma so na tu i matapongia matapongia wa tu le ia tau le ai mata mitolai ai so wa pe fa le tonu le a mai dol fa mai ati di mai im to tu ol ta na so sa ye le yo mai ia luna anko e asi e mai la usa fa ia tu la auto e
sek fo le manai ona tu i manai fila ai tele ele tele nai filo fo ele le lona e lon fo fonga fo ele a nai na me la sa fa yatu me wa mai oi mai se kone ali oti fa ya o le se kone ali oti ma pene a o le mela le tu fuanga le tatu te ola o le se kone ali oti a tatu te le lo le tatu te alua ia ai le fa pe ata tu le okay ia le o le sa wali si le lam lama e fa e o mai fa fita le tatu ale okay tatu menna fa na tu per tatu saung le mu e lungo al te tele e mai se so se ngā ruenga o vai fo i masin te tele fa tino i ngā ruenga o e sasi loa pa ua maasani al fa ngā masini o le alu o le anga ese fo ele pole tamai polo fo ele pole neifi i e mo le kuka a me ua maasani tato maasani fo le tipino le kāpisi o la ua tumua e a teine fo ele le fale ia le pe pata tu o le lau papa fo ele le tipi fa ni ingo o le kāpisi la poto fo sa ya ala wala vea tu ma le awa ya o tulum kāpisi e le la tu ma le palpala o ia me lai o le fatamala ala tatu sina música ia fa awo fa no fo le ne auli na tatu te mi le wa los fumatol wa tos fumatol minute te le tu na duole nei fo ia auli
E mama e te vatu tātou musika lea ai mōle si fia tātou te no e whaatei atu i le Taste of Sāmoa i nai melepone ia ai mese fo i le Pacific Cut ia le whale whaafunga au ia le se leni nā lātou wha meana whaina ia le o lātou wina i le ofitino o le tautua le Sāmoa mai Sāmoa le nei fo i aso whaatei atu le sunga le pule i le sunga le whai o e po le whaiwhiau ia lofa ma le whalitua ia man au whainga ruenga le tātou whainga ia leo lang sua foi ia mai al so swani ala ile nei aso male tautua atu le tātou tunu te tere ue man i lo te la tulu eta tala lo mo ofu foua even ia bo wai malo ofu fo fa te tere lava le sunga lofa ia male faltua ia le anga le fa o tātou musika Toi se fulman val minuti o na talo le tu lai tolu nei fo ya fiafi nei musika mole manawa ngā luenga mesel fa ma e no tiute a ferne il Taste of Sāmoa me le pone mo se tau mafa le fiafi ia sa ide fo ia se fa mama avenga
ia mai le au whenga luenga ma le sunga le whaiwhi au ia ma le tātou e kālesia. Ia a o musika le nei, ia whaaftei tele lava ia mō le ona sae ma le whaatau te o ngā luenga li aso tautua nāna saonga le mū. Musika mai no for tu mau le Sāmoa College.
A talfata e la tole maftamai a lueva a foa fa pena fo i sina leo o papadi i sina leo ma weli tolo vaa ia fa pena fa ngafo si Lulu Shane o Arsina o Alan fa pena fo i fatu o Seka ia fa Lili fa pena fo i tangwai o si Nava fa pena fo ingan mana o Lucy fa pena fo i Seungali o Taz fa pena fo i Malai vaenga Ti Ressa ia maniso i la tole mafutamai ia malo la vale o sa i le fo iaso i tutua ia o le musika mo le afiafi. Sāmoa loto malo Leitu o tane o la ufa ato ese Ele lava ona esola ese Tu ulo ulau ele se ia tu male pelepe Wa eilo lele olona pinangalo Walai ona fa tele ngese Ole alofa itangata Ina ia sosola ese Na ona ofa anoa Ile malawa Sāmoa Lea fia pongai mainano O sabai I ole ato O mea fa atofo O ualata ona salamo Sāmoa loto malo Tuli mai lea I tu male sau ai ama wai ai Tato sosola ia na le usau le lo o matua Whapea male toia I ngai fulu alona papatua Tuli mai lea I tu male sau ai ama wai ai Tato sosola ia na le usau le lo o matua Whapea male toia I ngai fulu alona papatua Awe Awe lo to uale noe Na olo fia wa ai kunga ya oe Na olo fia vai to fia malua I tai nu ese Awe lo to uale noe Na olo fia wa ai kunga ya oe Na olo fia vai to fia malua I tai nu ese So se 4 minuto in tala le tu lai tolu musika mo le afiafi o le nei astofi. Tala foi leota peni leota le mafta mai mal fatua ia me se foi ia ilato uma mai au sitalia le moli mai alfa Le sunga ia lua fale paunga mal fatua ia Katerina ia paanga masani al tatu o nanga ale si fonga le laumua Fatala fatu le mo le avano ma fatu mai ai. Fatala fatu foi si friend le o fafuina Daniel le ma fatu mai fa tele le ma fatu mai Otara. Ya mai sel tanto fale ingala na le Taste of Sāmoa mo Pacific Cut ya nga ina ina melpone ya lo yela na lang mo le tutua mo tanto na ngai Sāmoa por tutua mai Sāmoa ya stofi ma ne foi stofi Oriana
le siu fongo si mato ai o sorry o Sarah au Sarah Jane au va I Sarah Jane au va le musika manaya ia sawi o le tausala le fai tulangi ia musika le nea uli fai maria le ula to ia to titi avatu ia tato ia to inga kuka ese le tapena le tato fai inga na le taste of Sāmoa Melpone ia inai fefo le me 20 Morris Street, Melton, South Melton. Ia nga ia nei ai. Ia fi sina kuko la fiafi. A musika mo tato nei auri a faida mai monga. Ia nga ia tulunga le mafa le nei a fiafi. So we ole tasala. Bepele ilo wanganga. Jamaya Somanati Petero Famoliate Yoma Fafana Tiane Wamaoluma Uswile Nasta Kafasia Okula Tala fate a whamanunu ma whatamai nei vaenga le whiawhi a o le tātu temi ua te ale tulai tolu. Talo whaisi o langa peita se polonga. A nei a le tau lau a ta moa. I le whea ngai ngā sa o sia ma sia o pele. Talo lau ainga I le tangi a fuana tapele ele ai sonaila Ai a whai po e o I tanga tapata fua A ia e mana tua ele a seniu e whanala fua Talo whai
musia maa musia ina ita eta nata Auluta ainga po ise imawa ise mapusanga Ole ponga yona mea umatalo nau ainga Ile itangi aku ala tapele ele aisa naila Ae awhai po ai oni tanga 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 fua Aia e mana tua ele se niu e palala fua Talo whai le tau ata sio sio uolanga E aina se isi e whaalua ina le maputanga Ai o tawa pawolo wolanga e le tau tala A ua le sa e o se vai whai mai o ita e pia tangata Talo whai le tau ata sio sio uolanga E aina se isi e whaalua ina le maputanga Ai ona wa pawolo wolanga e le tau tala A ua le sa e o se vai whai mai o ita e pia tangata A ua le sa e o se vai whai mai o ita e pia tangata Hamalol tātou te no le ona sae ma lewa fo ele nei musika ia le nei fo ia o le aso tofi tautu nā fo ia le ngase senga o nei tau mafa le ni aso ia o pesi alfa apa ele tātou te no le mo tere ana le pāleni le tau mafa se temi tātou whaasoa ia le vaenga le o le pepesi alfa ama i Sāmoa o le dengue fever ia ai whaawau nei musika o le fiafi e whaasao e ma vese fo i nei meu mamafa le aso Wala fo i me o tinga ai e wha e valor musika a. O me afu, o tangata mama i fi le mu. Ai o toshima i toshima le wha maoni. Ai leo lo wha a maupo o lei toshima i ai leo sokofo Aranga lau mai i le fiaola O lua ua lua sosola Oka e makua i o walong le lofa Elefo i a singa E o mai i leo sa E leo mai malama Ai o mai onana E telefano na manu Aua se manuia Ai ua e te tale wha amuta i alona ola Tamaita avale e whaalawelawe i luma o le whane E whiwho i skula ki e whaamano i sao si taini E whai a longo maa Whai e malofi e kama Le ai e malo o le maa i le ki o aka
Ta'alingo-lingo ale po Via ta'otova ai atu ya oe moi Isa peso le aso tofi ua le ai foi lama se me ai e toi faia Lita pelo le moli Se tofa oe lau hani Fa solo uma faufaunga Pe au le toe ala mai I le tai au Pe ngalo e a uia te oe Ma e mana tua ita Pe a e moe Ale o mai o tai au A o folinga ia le mamau Tau mawhai I a soalu A bea nga o malu Na o I lo nei fatu Wa ato nei tino o le tama Whaapewhea una o melea Le alofo ua tino nei le lea Taula le waa nei I te whea Le ale o mai o tai au Toe fo I mai I o ulima Avatu umalo ualu fasana tia ina Lo uloto wa fa amalie ina Ufie tutupu yo utino ilo ulalele salilo Tautino atu lo loto atoa Ua o mautinoa ua leto e motu le asoa E ao ona whaeloa Loa lofa ua mautinoa E ai se isi avanoa Ale o mai o tae au A o folinga ia le mamau Tau mawhai I a soalu A bea umau malu Na o I lo nei fatu Wa ato nei tino o le tama Whapewhea una o melea Le alofa ua tino nei le lea Taula le waa nei e ta whea Le ale o mai o tai au Tau tino atu ia te oe O folinga ma te momoe Pea leo o mai o tai au Sa o ai loa whawhowina Al pesea nei pūlolo li af mal pofi mai Ui moe Ia wa moe mole mo ia Ia whamalo ate a Katerina Ia I le tofina a Katerina Lau mawhata mai Ia na o pese whamoe pepe Lue Ai moe fo o moe whamoe pepe Ala le pepe Toi ala I fonga Ala ua le pepe Ia le toi me ta alo Ma ia mole lana pepe me ta alo Mama ua matua ngasi ale moe Ua le ise me ai so se whamole RSA Sa mai la pesa siva Sāmoa Wow tuma uanga wow tuma Ei loa ai
Yo. Sāmoa pele nei anganga. O tuma uanga o tuma ua. E loa ai o le Sāmoa lava. Tau sile lei ae awa le pātamala. O tuma uanga o tuma ua. E loa ai o le Sāmoa lava. Tau sile lei ae awa le pātamala. Apa isi pasela manga, esa siko isa upa amatalanga. Marie apinoa ia lakoa nei pongava. Ma ai si o tapa avai, ina ia e teo patuilo wanganga. Sa api apinga na ole Sāmoa moni lava. Ata maila, lue maila. Oso i lunga matuli ususumaru a poi lomu wa ulu. Ata maila, siva maila. Oso i lunga matuli ususumaru a poi lomu wa ulu. O tuma Sāmoa lava, tau sile nei ae awa le pātamala. O tuma ua, e loa ai o le Sāmoa lava, tau sile nei ae awa le pātamala. This is the final call for Polynesian Airlines plane 737-800 non-stop service to Auckland, New Zealand. Please order confirmed passengers should be on the board in this time. Thank you. Mo i lantou sao ni malanga ia musika nei mo o tau whaamawai ai atua wale toi foi mai lava fefe. Time for today, so sit back and enjoy the ride. Thank you. All my bags are packed, I'm ready to go. I'm standing here outside your door. I hate to wake you up to say goodbye. While the dawn is breaking, it's early morning. The taxi's waiting, it's blowing his horn. Already I'm so lonesome, I could cry. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. I'm leaving on the jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go. I hate to go. Wherever don't break my heart. It's not the end, it's a brand new start. When we're apart, don't break my heart, girl. It's not the end, it's a brand new start. There's so many times I let you down. So many times we play around. Now you know the meaning of this thing. Everywhere I go, I think of you. Every song I sing for you. When I come back, I wear your wedding ring. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. I'm leaving on the jet plane. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I
the time has come to leave here. One more time to let me kiss you. Hold me now until the end of time. Think about the days to come. I will have to leave alone. All the things I don't have to say. So kiss me and smile for me. Tell me that you wait for me. Hold me like you never let me go. I'm leaving all the champagne. Don't know when I'll be back again. Oh babe, I hate to go. I hate to see you go. O la vai mai i fo il tato musiko le nei fo ia uli fa ma lo il tato tunu leva ia male on sai fo inga wenga na tau fa mai a mi se fo i a fa pena sanga ele va ai le fo mai le ni yaso ia o tato wa ia le vaenga le o le onu sfuluanga e lunga ia ele o tu sa le manos ia ton fai fa le talia le mafo fo le o tu sa le manos e fai apa tau ti ngā vaenga o le tino maso ia o wau atu lou ia o so onga o tuli ngonga o tuli po o lima o ao foi le e fai ala masiri pe a fai ma va aise fai se siaki fa ale so fo mano loina e ro le ale fo po fele me anga ia ia le tau singa foi le mal to fa fo ina mai o le malosi o wa vai o fure ana nafi anafi o tu al fata no ya luia eveni o va o fiu au tiro se se o finga luenga o la pisi melisi tu ai la le tama ta e luma tu o le tu fa sanga mai fo le fata le fa sanga le pike malo i fa tanga fo le ya o fa lo fa pe wa lu nei o le tala na matu tu unga maltina lai e mateo lai e tu le fa taulo o fo le se ia sau mateo au ne walu na wa e na ru na tama se fo le o lo fa la piki o fo mato ta ma voi na le lunga fa pe ni ta tala le o le ia e o mal fa na ta si ale menofi na sa ol piki o isi me ele ai ma se menofi to tu di lo tina me la na fa to mo so vale mo o to mai de ro fo mo fingo me la na fa to e o sa o poli to yo atu lo le ven o le si tu al fa to lo pikingo o fo fi well ti lo fa to le si ta ile malia si tanga fa emele e kola lo to lo oftino e kola lo ofre polare sa sleye avato la ti lo maiale to mai fa mo mole a maliro loko fe au si ki me kola lo ko ofre polare sa sle ya o to lo pikel to mai ta le tang me no ai fa me la ta o me lo male sa o to sa ta o me lo male sa sofa I I'm sorry I'm from Fiji. O la le o te o te talan fai atu anai loa o te fai atu e pe fai se a inga po wai li roa ane fatu ata mai ia malanga mai fiti o nei vaenga ia o na malanga mai le fono foi le a fontanga o tupulanga televo sui o televo mai atu no o Pasifika le sa sui mai nei Sāmoa foi le sa iri fofo fa fitau le tupu la to no foi le fitau ma tu fa te si ai se pepa tu ina tu fontanga te ta e malo le Pasifika la suia ia ai o tu langa na o ka le firi mo meu la e ma nei fa me ano fa e pe mana ngai fa mo si fila te si me se ola ta o da ofu o isi la ofu fo maltela ofu la ia ia te fitus fu limata la fa se fu la val sai so la pe fa pe na fu ve pe te si di po le ale tau la fo le mo tu no fa lo o le i faitanga mana ia mo le i faitanga fast food limata la
Ia tamalanga le fai mo le tanga foi le pe fai se tanga i tafali sai pocket foi le o le I fai tanga. Ia tamala le pe ma manu foi le mo me o te bo ma manu mo po se ele. E fai tanga tamala na fitus fulima ta la e pe fitu ono le tauna ai. Ia foi ela o fa tanga foi pe malanga mai Sāmoa. E sai di se ofu mo tamala ainga politina lai. Ia po ona ia lo foi fa na pe ato te liu. Ai ole fa ma sa ma to ni fa ma ia na leila sa ma to nga fa ma ia na leila ma lum to man to ina na yo ma to oi so le fa ti ti so ola so tumu ia walu wa to ma po walu a to ma po walu te tala lus full fight tu la halu ma po fo le ile to teleo la to la tunu au to va to mai se la vanai fanau mai se la vanai fanau ole ma losio le fiva la to io nei fanau ie a fia vai pe fo se fanau ie le to luole na down le fiva le dengue fever e wa matan to recover ma lie mai lava al fingal tato tamale la wis o le ia me al fa na tu man tu fa tato ma fo fa tato le fia mai le fo le ele tu al tato matai ya man tola o le il tato so tanga na ile si o manga o me al fo fanga fa ile tu o la au o me ola manu felelei o I o le samile tato te fa lango ia o le ea o me umalava o swa vai o le fa lango e ia lo na so tanga ia tato vai le la wis o le matua ia nga te le sole e va vetele la le o matua tele matou ne o fa mauni va vetele le tamale o le la wisi mata foi le fresh leaves ale mai lunga tau me ale fati mai le la wisi foi le ona fa ni i le fulu ma fa ni tu le tonu le blender ia na sa lo le mal so le new man to la le new e pe ia o le tamale o le IV sa lo tonu le blender foi le vidi do la ia mo le taste le wa ona ni mo la wisi ia na vai mamale o le vavela o le tamana a sauni no manga o le spudi foi le spudi tau ma le fa ngai tau ma fai a sauni no manga se fa mai le mena e va mettere na to e fo I me ma no si e la ve ia lo fa na e le lo foi la le si fa mai le po le la wesi ale af le la wesi ale af e oi a wai wa tele mo fa mai wa ngai mai au te talo foi le mania o le meni pe fa pe o le la fa ile so malo lo mo le fa mama ina a to le tunu fa mai na to le tunu e matua le se me no fu ile nam o le te talo la te le o mai lo le po le por kalame le malo le ai o la li tu ai nga una ina e mauti no ai e mafai ona fai mai ainga usta ia mai ainga o Sāmoa ile aso tas a wale mere e fa mai si lau fanua ia au isi tua o ile fa mai o la tu mole na muina la tu moi pe fa mala tanto fanua pe fanga foi pe fa pe fa no mai le so fo malo lo ina e fanga e fa asu foi le vai la e to o mai na mulai o le situa o wale o fa mama le tua oi o nei mela na ma naia e peto tau ma fo ma nei pe anga lu fa tasi ma pule anga nu ma fio anga e na ia le me nei na ia ta male ia fa ma tasi ala la solana o le ainga la le fa la to fa ma fanua sala la le ainga na ba la to la na le la fa sau o la tau tu fu ai nam breed it nam o ma fo se me fa pena fo ia na ia ma tino ma to ati nei ale e o ta sau ne tu lo afo sau ne ma mo tin fo le fanga fa o ka le pepe le namu fa fo mai o le ma to via fa le pepe le namu vo le tele e lua po le se nam ai o le si tano io pe fa pena ta la ta ma e lua ne vo le nam le nam pa pe e o mai la tu pe i le mo tin e to mai ana mo mal to o to to su e tenki fiva mai i le to ai me fa pena o nei vai nga ta tu va vai fo le pe amalang me Sāmoa
ai le leia la pe a fa a to o matui pe a fa to o matui pui foi le o fa now e malu pui e fa malu sia la o la to immune system o le si me mai tau ina pe ona moni mau mai fo mai o aso ala le tatu te ilo o ma tatu mato o aso la tau mafa le o ka o le tele o le o ka kukama na le sawa le pirikaki ia mantua la le o ka kukama e umane na e o te mea soi o tele le sua vai fo le mai le kukama le halu tipi e mele fa ni ele ani ani ia peruru sinta mai pepa foi pe amor are ai foi ele ia watu le mal pirikaki nuti ni o le tamana sa pingia ia mal fa mal saka misilu ke le fa di fu foi so le o le la sa matua soi fo malo loina te mina to tele o nga tu pulanga ne le por mena umia soi fu e umia soi fu e hau le valu se fu viva se fu tau sang o le tu nga tae tele na o laila soi fu la to le venta to va ai mta to e anta to mori mawina venta to sa wei ta to ne lo ya me se la to le limas fu tau sanga nga ia tulung le sa mori mawina la ta to nga ku kamale ya ai nga isa la eru ai le sia mo ta male ole fai o se tu pe le fa ta le ma mo ya so uma ala atemina ne o le pa le ni ya o tele tu tau ma fai mo me ai tu apa tau mafa tu aisa me sa me fa foi lo I would pe we eseram tamane pe o tau esel men mole o tau we esel mele o mo vechis o tau mafaina ia mo o vechis ai pe we es ai tau mafa tele tato le meat ai tau mafa fela se vechi we sta mai portion foi le vechi tau mafa ia a le tele la tato pe supo pe falai ia pe o le ngao le ngao e fai o lolo tau mafa o le ngao la mo meo o le foi le mai le sua vai le so ese e o le mena le wa pe wa tele le mau fa mai wa vai e fita i o le tino le immune system o tangata e una ile e una ia la fenei ia le te atu i mo meo fa mai e o fi mai e po ia i tatu bantuala o le anga ia tatu le manai ma fa te tele le mau fa mai pepesi ua fa vai la tatu e tau mafa ia veggies mo fruits ma nei a tatu ma o mape na pes e ta taua o na toi fa a fo i tatu le ta a mai se tatu fana o lo fa masa ni McDonald DMC o le fish and chips ia vinga ia e mo e fai nei fale ai nga ia mo meo fale ai nga fai e le fa peta te fale ang fai le ai e siri atu le tau mafa e kukar fale e le nga te fa tau ngo fil tau mafa a ia fai ia le leima mafo le tele le veggies pe pa isa la edu ia la aso o pi umi foi sa iai pi pupu me sa tatu tele tatu marketi foi le sa isa valalu ta te va ai na le tele ia sa le soko le mau keni mau veggies sa iai pe pa tamato ia nei te wa taunga ta ia mane au sia lo tipiro la tamana ai fa taula na le mele le foi le na le meat ia au pe fa ngana pe afford le lava ia le to ale e ma fa ento to tomato ia tasia le pe rua isa la elu ia fiu taule isa la elu a to le lau pele lua lau pele a ola le e fiu tau ma fa le lau pele na lua ola mela na la fa wo fa mama o mo le to ha foi le e me ta to le cho ala fa lo tonga lau pele la to lau pele wa sa ola lau pele la to la ta to lau pele na tamala na la popole o tama numero tasina le vitamin A yo na mena ta to fa manat o le te tau te fa malo sia tamiti fa ma santamiti aile asikulimi aile perka ai me fa ma sani foi fai mo meu supo me fa ma sani to mo fa la titi wa ela ele malo e o ai ne o ta mafa e o ta mite e vinga vai tu lo ai men tami o me le anga le meno le vai to mite ai men per capo le so si foi le yen tu lem ti are u ku kama foi e lem fai la ai ku kama wa ai mene le per ka yo e mo ia la ele te me e ta mafa yo ai
e tau mawhare mera o maasai wa tele a te mira la ititi le kukama ma le kāloti ia po le apu ma le moli ia me whapena ia nei tatu toi whaasoa te isi la vai nei vaenga ia pesa o leo o umi aso i fua o mātua o tau ia ta mamtina mātua le whaafonga mai ma le lo leo tatu i lofo le o via o tau ia wa ulia le o nas futau sa olo tele nasa tau sanga so i fua ia wa le fain tamanan sa wa e mo ila e o atu le fitse fu wa whapene wa tinga ia so ongo o a tuli ma tapu vai tu lo a ona wa tatu to e fuli fo tatu tama ia le feta tal nota ite e to va ai nga me tu pu temine e to e mati era nga i du mole o le tatu so e fu ma tatu wola i tele mo lu tan fa mai wa mai ia sin tatu musika fa wa ia mol ma na vo nga venga male nei fo temi se meta tu temi da wa tos fu ma 5 minute tele tu da tolo musika mole nei aso tofi Tasi ai la si au nei wo mana fili lo to nei I o mau falu alu o ai na nai tu se si au oi lo wa e te famoni oi sole he mi vai se tonu po fe Talita Sofia lei ai li lo tu oni ma sei oi lo wa so se me pule oi Fili sau tau mawhana whiawhi na I tātou I na mele pone ia whiane le Taste of Sāmoa e fili mai na I tau mawhana au ngā fwoi mo tātou I ni Sāmoa ia wawai pola ale tau mawhana le te leile mamana ia ia whare mau keni anai whare mau keni oi sole he mi vai se tonu po fe Talita Sofia lei ai li lo tu oni ma sei oi lo wow so se me pule oi Si au nei wo mana fili lo to nei o mau falu alu o ai nai tu sei si au oi no wa pe te famani oi sole he mi fai se tonu po fe Talita Sofia lei ai li lo tu oni ma sei oi lo wa so se me pule oi What's up, feel? Let's all
te mana tuaina le tama saninga na o si ata matala e pei lava e le ngata ai fa atauva lo manatu i le ala o fa atu fa mai ngalu o le vasa pe ana fai o sa umiti tale toi fiala i lo te musu e ala ai ua o ita wa loa o na tama futa ma le fa'a te singa tali tonu mai o whainga tauna whaamuta ai wali mai a o mai le unga la upele o na paulava ele ai se winga ai malia maia o mai le una la upele o na paulava ele ai se winga ua te tau ona o alu ua tu talo wa tanga i mai wa ai atu ma teo pea i manatu o langona umai la ta ua wa ua whainga ta ona tēna ai whaato wha mai whaso i whatu o te le tau fia loi mata o tawhe wa sili ai lava lea i le whatu o tae whai mai a e alo whai sa tasi tu e whai lona manao ai atoe fo i mai lau mea tō tino ai malia mai a o mai le unga la upele o na paulava ele ai se winga ai malia mai a o mai le unga upele o na paulava ele ai se winga ai malia mai a o mai le unga la upele o na paulava ele ai se winga So se full mal 5 minuti ona tale le tu live fa musika mo le mana vanga renga mal fa wina fo tute ma fe awala ni fo yeso tofi. Daddy Giovanni, un sicurity,
Musika whaalolo e foi a au i o le fiafi whaisina whaamalo stino a. Malo atu le sunga le wa o ia lofa le mafta mai ana faali ia malo lofa le sai lo sunga fa feng mo potire por che dare cotranzi gore ikuri kuri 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 sardi kuri samore gore mo potire por che dare cotranzi gore Sardi kuri samore mo potere fuori che dare con le razzi gore kuri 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 hey Ane sesi kuli ama kuli ane sesi inale tato ia tato ain Sāmoa ina Melpone yanga iane whatau sin tau mawhana inale tato whalainga nale 20 Morris Street Melton South Melpone ia mole fiafi Kaimi oi lau Sāmoa po e mo e pea ke leo whalongo lava telo mai le ea Nai musika mo le mana va ngaluenga me fa wino le nea su tofi fa sina fa mal Steve Sāmoa, wa mau mai rota so isi
ingo le fio anga le uso ya tasi. Mai ava ia ine fia pia lua. Susuaile sama ina ea Ole ala ita fea Mane urua I avia Alo sina foia Mane muli pola Ai mase ofa atoa fetula I maina sa asaa Tele o sara irua Fifio mai ai nasa asaa Seki ai uri atu Pau masama lea waruma Maka uale o lelea I au siwata a Sāmoa Wambau waruma I rota So isi au whaatau sala Ai rota so isi au whaatau sala Te mana tua fo ia sola Sa e mua I malae I le paoa E tofu lawa o le pitonu Umalea fiele Ti se mo aina Ona minuti ona tale li tu lai fa. Ole malae va alele Le mau fale oloa ese A eva ai e peiwa e oi peretani a tele Lo ulu tele o sara irua Fifio mai e nasa asaa Seki ai uri atu Bao basama lea waruma Oka uale o lelea I au siwata a Sāmoa Wambau waruma I rota So isi au whaatau sala Wambau waruma I rota So isi au whaatau sala Lea onga sa pausia iyo ulima Una olo umana o lava Ia I uleleila utama Una ole tofa mamao Awa whana umota eao Enei ua ai ia utama whana uanga nulu e mai Tele o sara irua Fifio mai ai nasa asaa Seki ai uri atu Pau masama lea waruma Oka uale o lelea I au siwata a Sāmoa Wambau waruma I rota So isi au whaatau sala Waruma I rota So isi au whaatau sala Ya malo lava non sa fai madi e o sa le ne fia fa pe le te lunga le ana tele ia se eu foi le kuka ya Wilson sa eu foi fo ar musica sa eu madi e uma ne o le ai mani mitos o le kuka o le tulanga le leila na musica le fia Kawaka dei loa Nga amaka mai lava moka o mia o iai ko kongole mangava Le wako ulu o so mai malo ungo unte ile luava Vai fune mapiukio me ai lea o nga ale ai pisa ile ai nga
Oi nga ai fa kalo male fa ali fufi mampe sili pea ilo kama Mama kuma se wala vai fa uma nga pisa ama kama iluma lege wasu egi ole uka kau fonga ke ingwine le mame onga lenga re aka pe makanga lele lava ole kau mafa ai o ke fa sa o inga le koea inga imea nga ua fula fula mama ese lo le anga foma ile sikama ai le fai le vai o si o kama e ko anua ka ko ingisingia anga kukuka avalefa male fai ya onga o le ngeika ke ngo foi fulu fangula ka ngumela ye ma ancora iki ke fai nga luenga ile ofisa le pale mia e kere kupe ile kanga ai afai o mongo kanga di piola ma se fa ukala mama kuma se wala vai fa uma wa kauleanga e ma fau faunga kalu ai le lua pisa mai lu uma kau fonga i fai ma me silio nga onga e maka ngale kau fa ofa o maka maka mai o kangaka ele wangi lava makapena lau ako lava lava te abuso ikua ole la ya usangi fo ole lava enga ao mai su kupe o mapusa ma moe kalulea lo fa mama ya oi ola kala o musai ko ikiki e mai malo fa moe moe mase soia e ke abuso ya su fai wo kinga kaninga kala fai mai wa no fo ilo ka mama sanga ipumea ai pa ko e fo mai ai Vai mai ke anu so o ma e kuai mai ai le o solo i le vai e kinga o lo ko lo kinga inga ai la lau o e o le so ai Daddy ha o i ka ngai pe e valea vai mai ke alo fa pea ai pe ke ngau i se ka ko me e a vai o le ha au e ke po le pe ke a ka kia mai ka mai ki ko le a se ikilia foi le kala o le a Ua ofa alongo lea ole a e ngofo ai Lo uma ako kari kango e keke e onga e ai le mea ole a kupu mai Mea e se te e ile makua kala kusi lo lima i mea e fai Ai hoki ai o lau ka mai kua ole o muku kai fai ngei ma ai sua vai Mama kuma se wala vai e fa uma E fai kaua maua o iunga A ole ngei lawe kau fa Ula kau fonga E amore fanga au me sola E makangare va ai mai o ira O kau fanga la u vai Ai o mai lo le kala de kamalo ala fomea nga i leva saloloa O papa wai Sāmoa mama ya o kero ale o kisu e Amerika akoa Le kako ai nga ele ua ma pisa ngo umo e ma o leiloa Male manga ku ole asu e a ua so ia ai wala vai le kou fa soa Mama kuma alo lo fai e fa uma Kakau malua kasi makukusa E folo aku ai na kou Uma Kau fonga Kakau o nga fusi ai le alofa Malua loko lava ya mama Na siku eli leo mea uma Io e mama Ele se lava la ukala E sili lava si o ukama Nai lole ke le ole faiava Lua minute te leitu live fa manatu ia nei foi fiafi o le afa muta mai I se tautua ma se onanga ia le sifon la mo mai lona office polon la nai I Sāmoa nei le vaya ia ai moli le nga fa afte tele ile pa ia se tanto ainga Sāmoa le avano tanto te mafutai fa afte foi ia ile Taste of Sāmoa le Pacific Cuts ia ma le sunga le fai au ne sunga ia lofa ma le faltua ia la long sua foi le mo wai fo ia so swani ia tatu tautua mai Sāmoa ia a o le ne fia fifa marulu fo ele pa ia lo tatu ainga fai fo I se ngana po se famtlanga wa
wa la vale le whaafonga ia mārua vi whale ia whaamangalo foi se au nanga le tautama foi ia le atali ia bro tuangane foi le neaso. Ai tautai le tue fo whanga o tutoe anga ia tu le pōliuli wa anga i mai maufti e foi le tātou nisi vaenga o le tātou atu nuu po le langi o alalam papa awai mai se le tausinga anga leifa awo pea le tu le soifua ma le ola o nai o tātou mātua ia mai se le au tausi matua ma lo le tau o nanga malenga aluenga whai whapea foi au nā le tue sos whata whaitau langa ia mau le awanota o lo te talo i pēm tālo sia le mātou foi tau mwhai ia mai se lo si o tātou ainga i so o se tuli manu o lo mafuta mai e le langi ia whai ul pesele ia tātou te mawa e lea fiafi ia ma whātua whātuai mo i tātou umalava whātai tele le mafuta mai tātou toi whera i foi le aso mafua o le vai aso fau ai whauina tātou telefau i le aso atai au. Po o ai atalia uma fatia